тӀаьхьа тӀераш техкана. Эрзони баннашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони баннашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша хӀаллина, цаьршинни эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь бина, халонех бохамех курра чекхбина. Мокхазала нанас даш хилла лаларах, дахарехь Ӏийсанехь яхь оха далур яц. Бос хьаьжа малахка молханах делхара, эшаси бехкана, олетта делхара. Бос хьаьжа малахка молханах делхара, эшаси бехкана, олетта делхара. Боккха а цхьанненна арделла сарца дац, Ӏожалла ямаршо шиннех ца яккхур ю. Йижарша тха чернаш эшашна ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша хинашна гӀиттадо. Матталла хьовзадахь, орамаш дуур ду, хьогалла кхеш хьарздахь, бецат и мира ду. Буьйсанна борзехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана махкана Далла амина ду. Буьйсанна борзехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана махкана Далла амина ду. Гром, хойш вуй? Хойш ву, Булат. Нохчех ши куьг, правый, левый, муха олу хаьий? Аьтту, аьрру ца олу? Оцу дешнаш хӀун боху маьӀнаш цкъа ойла йиний ахь? Делахь ца йина. АьррУ, оцу юкъа дуьллуш цхьа буква, Т доцург, аьтту юкъа догӀуш дац. ХӀинца бӀаьрг буй, бӀаьрг муха Ӏамадина хьуна лардешах хилча, цунна приёмник, кхин муха эр дара, дӀагина долу, дӀагуш долу хӀума, цкъа хьалха дӀа а гой, дӀаюха дӀагина долу хӀума юхадаладеш, иштта ю цуьнан свойство, или сразу дӀагуш лаьтташехь ду цуьнан. А, сразу дац. А сетчатка юй, куьзга санна, иштта кад буй хӀинца, иштта кӀорга, как вот первое блюдо ду болу, кӀорга кад буй, и санна иштта сетчатка ю вай, куьзга санна. В первую очередь, любой объект отражается изображением вот на этой сетчатке, вот с куьзган тӀехь. Так, вот это отражение, оно раздражает рецепторы сетчатки, которые вот клеткаш юй, колбочки, палочки, колбочки за цветное зрение отвечают, палочки за чёрно-белое. И вот шай-шай шайна оцу изображениех кхаьчча долу дакъа в электрический импульс переформатировать йой по зрительному нерву. А зрительный центр в головном мозгу, цига передать йо-кх цо информацию. Там уже обратный процесс происходит. Разворачивается это изображение из электрического импульса и визуализируется опять. Иштта ю-кх болх бар. Ну, это так вот, пошагово, если объяснять. На самом деле этот процесс очень быстро происходит. Молниеносно, можно сказать. И вот отсюда возникают заболевания глаз. Если сетчатка портится, куьзга дуй, а галдаьлча. бӀаьрса телхаш ду нехан, но и импульс передать еш йолу зрительный нерв дийна хуьлу церан, в головном мозгу зрительный центр дийна хуьлу церан, а вот сетчатка не работает, и человек не видит. Или бывает так, зрительный нерв атрофия хуьлу. Это когда сетчатка у тебя нормальная вроде бы, иштта бӀаьрг исследовать беш, чу хьожуш, сетчатки тӀехь цхьа а хӀума ца хуьлу, а вот зрительный нерв якъаелла хуьлу. Не передаёт импульс. Опять слепота. Бывает вследствие травм головного мозга, когда в аварию человек попадает или по затылку бьют, вот как раз затылочной части расположенный зрительный центр. Вот цигахь травма йина хилча, если поврежден зрительный центр, тут получается у тебя глаза, зрительный нерв шайга дийна хуьлу, но из-за повреждения зрительного центра головного мозга опять бӀаьрса ца хуьлу. То есть разные факторы являются причиной того, что человек не видит. Хьажал, бӀаь аьр, аьр, аьр бохург, ну, наружу. БӀаьрг. Он наружу дӀагучудолуш долу хӀума, чулоцуш долу га ду бӀаьрг. А лерг, он только приёмник, да? Нийса дуй дош дохуш лерг? Только приёмник. А царна шинна юкъахь йолу разница иштта хуьлий бӀаьргна, лергна? Ну, вообще они оба являются приёмниками. Глаз визуальную картину принимает, а ухо принимает вот изменения, ну, звуковые колебания. Ши приёмник ю ши. Ю, кхета со приёмник, но бӀаьрга цкъа хьалха аьр, он видит, ара долу хӀума он видит, и тӀаккха то, что он видит, он уже принимает. У него двойное свойство применения хуьлу бӀаьргана. Он сперва видит, так то, что видит, он принимает. А ухо не видит, ухо только принимает. Кхетий ас дуьйцучуьнга? Аьр дац лергана, аьр дац. Только чу, лер ду, лер ду, аьр дац. А бӀаьргана аьра ду, а само ба — это чувство. Уже чувство принимает. Шин агӀор Дала ду дешо бӀаьрге долуш долу хӀума. А лерге долуш долу хӀума только в приёмный, чу догӀуш, цхьана агӀор. Вообще, я думаю, знаешь, лерг боху, да, цхьа дешо юкъа делахь, и луьрг боху санна иштта измениться дина с протяжением времени, иштта измениться дина теша, луьрг боху, иштта хезаш, луьйш верг хезаш хиларе терра иштта название хилий теша цуьнан бохуш ойла йина ас цунна. А, и дош хеца лур дац. Лерг, лерг, эрг. Ша ма да ду. ТӀаккха ас левый, правый хӀунда элира, аьрру, аьтту бохург, аьр бохург, хӀинца аьр долу хӀума дуй, хӀинца наружный долу хӀуманна тӀехь лелош долу куьг аьр бохург, ну, наружный. А аьтту он взвешиваемый, более хӀинца как ц бохург, как взвешивать деш долу хӀума, цхьа бакъон, нийсон лелош долу хӀуманна тӀехь. Дешо иштта хьан гучудоккху, шинне агӀор лелош долу куьг абба. Муха объяснить дийр дара те? Аьрру. ХӀинца кхечу матташкахь муха олу хаьий хьуна, левый куьг, хӀинца Бутос и харцхьара куьг хьожа йогӀий, хӀара дуй, важа дуй бохуш, ойла еш мур со, хӀунда олу. И левый куьг кхечу, вот, бусулбаш болчу агӀор, догӀуш долчу агӀор олучохь цара Куьйр, куьйр олу цара. Куьйр бохург грязь бохург ду. Левый куьг, куьйр алий дош даладо цара куьйган билгало ялош. Грязная рука бохург санна, иштта даладо цара церан матташкахь. Лезгинаш, иранаш, муьлш а оцу исламах кхетта лелош болчу маттахь болу берш буй. Цара куьйр бохург церан грязь бохург санна иштта ду. Аса вай пен тӀе хьокху паппар ца олу, цунах цара куьйр олу, грязь олу. Оцу агӀор. А вай и грязь олучохь, грязь ца олу, вай кур олучохь даже вай цхьа кур лелаш ву бохург, вай цхьа пайда боцуш ма лела бохург санна далош ду вайна. А вай дерзадеш, дерзадеш цхьа готтара, цхьа кур ваьлла лелаш волу хӀума вай цхьа хаза деш даладош ма дац и. Дукха кур ву хьо бохург, вай цхьа дукха ца товш лела хьо, буьйха лела хьо бохург санна, иштта намёк еш олуш хӀума ду и. Дешнашкахь. Вай аьтту, аьрру бохучохь, оцу агӀор дерзадой хуьлу вай, делахь вай взвешиваемая и невзвешиваемая олий, перевод дича иштта хуьлу-кх оцу куьйгаш. Правый куьйган аьтто, аьтто, аьтт, аьтт, аьтт бохург взвешиваемая рука, качество взвешиваемая рука. Терза, терза, ша мел долу нийсо еш долу хӀуманна тӀехь т нисло, то. Ойла йина вацара хӀунда со цу хӀуманна. Мотт юха бо, тӀаккха бо, суна бакъдолуш и объяснить. И сайна цхьа къасто, ас сайна цхьа къастош долу хӀума, сайн дагахь хьекъалахь, иштта цхьа къастадо ас, ну, и дӀаала цхьа объяснение, иштта хаза кхачам болуш цхьа, Тесла цхьа хӀума объяснять деш, подробностца иштта цхьа объяснять доккхий цо хаза кхачам болуш. Оцу хӀуманна тӀехь болх бан беза ас. Суна хаьа ас дуьйцуш долу хӀума цхьа, къаьсттина цхьа, со совбе ца кхеташ санна, дӀанислой, ара там ладугӀучун тӀаьхьакхиа хала и далахь а, ас дуьйцуш долу хӀума нийса объяснение луш ца хилча, цунна и цхьа абсолютно дикий хуьлу, цхьа несвойственный. Ас далош долу хӀума просто хьажа хьойша, тӀаккха юха оцу дешан маьӀнаш, билгалонаш, мичара догӀуш ду, цуьнца догӀуш долу дешнашца юкъахь цхьаьна далош долу хӀуманан корень хьойша, хӀуман ду. Оцу ба бохуш долу, оцу азан. Дукха дешнаш, муьлхха агӀор дешнашка хьаьжча, вай лелош долу шира дешнашца хьаьжча, на чувство, чувство долу хӀуманна тӀе нисло дукха хьолахь. Оцу вай маттахь дукха дешнаш и тӀаьхьара г догӀуш ду-кх вай. Вай хьалхалера заманчохь, скорее всего, оцу дитташ царна чӀогӀа уьйр-марзо хиллачух тера ду хьуна вай мотт кхоллучу хенахь. Потому что хӀинца куьйга, кога, лега, иштта и тӀехь г долуш, как ответвление от тела, и обозначить деш санна, иштта хетало-кх и. Г, хӀинца Г муха нисло хаьий хьуна, Ром, хӀинца хьажал, хӀинца по-медицински хьоьга объяснять дича. ХӀинца хӀора болезнь ши направлениеш ю, стоматологи цхьа направление ю, хьан белхан цхьа направление ю, вукхун важа направление ю. ТӀаккха оцу направленехь хьуна тӀе нислуш долу хӀума дуй, муьлхха хилийла, церг хилийла и оцу направленехь, и оцу Г тӀехь долу, нислуш долу хӀуманах Г олу. Оцу Г тӀера ду боху цхьана. ХӀинца тӀулг хӀунда аьлла аьлла хета хьуна, тӀулг. Простой хӀума ду тӀулг. Нислуш ду цигахь Г. Ша дешо хӀун боху тӀулг аьлла ойла йича? Делла цхьа ойла ца йина ас. ТӀа хьанах олу хаьий хьуна, тӀа? А, дийца. ТӀуно, аш бохуш долу хӀума дуй, хи бохуш долу хӀума дуй, дош дуй, хица дала, хица бахьана, хица билгало йолу хӀума. Оцу массо а дешнашкахь и аз тӀа бохуш долу аз, и аз леладо, и ду вай. ТӀа, тӀулг бохуш долу дош тӀаккха муха нисло? Оцу хица новкъахь, оцу хица новкъа у, оцу хин унахь, оцу хин унах долу г бохург. Нислой? Да, логично. Нисло. Иштта оцу матталш билгалдоккху оцу дешнаш. Маттахь долу дешнашца билгалдолу дуьйцуш долу хӀума. Ну, то, что люди в древние времена, иштта оцу дитташ тӀехь укрываться дина цара от хищников, и оцу дитташах иштта и хьадевлла санна ду и дешнаш. Ах, суна ойла хета иштта, и древний мотт вай хилар подтверждение хета суна цуьнан. И то, что вот позиционирует человек себя с ветками и так далее, иштта хӀинца куьйга. Цу хенахь дуьйна дӀа хьадуьйцуш санна хетало-кх. Ду, вай ду, вай ду, кхечеран дац, хӀинца дитт ду, дитт, долчохь дитца, гашца, ушца, массо а хӀуманца дитца, хьан род, хьан га, говр бохург и ма дуй, оцу ганах, оцу ган оврах ву хьо бохург дуй. Говр бохург, это не значит лошадь. Говр бохург, это оцу ган оврах ву, оврах бохург дуй. Гар ца олура цунах? И цхьаъ ду. И цхьаъ ду, гар бохург, го оврах бохург. Говра, говра, гара цхьаъ ду боху. Направлениеш хийцало, а ша оцу азца догӀуш долу дешно, определять деш долу хӀума цхьаъ ду. Ов бохуш долу хӀума, ов бохуш долу дош, связь бохуш долу хӀума ду. Ар бохуш долу хӀума, ар, то же самое, ар оцу связехь догӀуш долу хӀума. Вайн бӀаьрга, бӀаьрга а ма элира вай. Это связь. БӀаьргаций еш йолу связь ю ахь. Ар. А ов это хӀинца бӀов олу вай, бӀов яло-кх вай, ала дешан, он сигнальный связь еш долу башнеш ма ю, и сооруженеш ма ю уьш. Цхьана сооружени тӀера вукху сооружени тӀе связь лелош йолу, ов лелош долу. Да, сложная наука лингвистика. Оцу дешнашций иштта дӀаволавелчахь, оцу дуьненахь мел долу хӀума ша дерриге оцу цхьана нахий, вай нахий маттахь, муьлхха маттах кхечу, муьлхха матта дешнаш билгалдаха а луш, иштта ла дуй те аьлла иза. Нагахь сайх хьераволуш вац те аьлла, иштта цхьа кхерам а хӀоттало. Компьютер и хӀумаш лелае хаьа оцу тӀехь. Дуккха кхечу маттахь долу дешнаш, массо а хӀуманаш вовшах а детташ леладича, ну, хӀинца ас ма лелла, леладара, леладичи ойланашкахь ваьлча, вай буьйцу мотт санна, кӀорга орам болуш мотт карам ца бо. Вай болх бичахьана, и вай доцу дешнаш дац вай маттахь. Уьш цхьанна тайпа хала юкъадалур долуш ма дац вайга. ХӀинца и, допустим, кто-то что-то придумал, шен маттахь название елла цо. Цуьнан маттахь хьо смысловой нагрузкега хьаьжчахьана, оцу дешан, что оно означает, как он это понимает. Хьайн нохчийн маттахь и тайпа смысл вложить еш, дош юкъадаьккхичахьана ваьлла кхо. Вот пример боху ас хӀинца, диван массара лелош ю, это французское слово divan, две подушки боху дуй, перевод цуьнан. Ши гӀайбахь аьлча, иза диван ю кху нохчийн маттахь. Ю Ӏарбаша волу иштта. ГӀайба. ГӀайба бохург хӀун ду аьлла хета дош? Давай, уьш сложный хаттарш ду. Хьо санна тӀаьхьа ца кхуьу со цумашна. О, ша дош юкъара билгалонашций хьажа, ойла сих ца луш. ГӀайб бохург хӀун ду аьлла хета? Раскрыть де, Булат, что ты под этим подразумеваешь? ГӀайгӀане ваьлла, гӀайгина, гӀенгина, гӀаьнгина, ойланашка ваьлла бохуш долу хӀума догӀу гӀайгӀане? Ну да, суна цхьа иштта, цхьа бала ала гӀерташ вара со иштта цхьа таг, цхьа гнобить веш хӀума дац коьрта чохь, оцуьнца ассоциация яра сан. Ну, гӀайгӀа бохург, гӀай бохург, оцу тӀера ду-кх гӀайгӀа. ГӀай, ба аьлла тӀаьхьа телча, ба бохург хӀун хуьлу? ГӀай, понятно, чувства какие-то, чувства, вот, там, чувствашка ваьлла хьо. Там, состояние, состояние, чувства. ГӀай. Принеси бохург санна перевод ю цуьнан, я тӀеяло гӀерташ, не знаю, как объяснить. Бага, г нислуш ду цигахь, бага бохург, ба, га. Ну, позволяющий чему-то войти, наверное. В том числе, ну, пища, допустим, вход для пищи, юкъе. Чувство, бага, бага, хӀума йилча, чувствовать йокъа, бага йиллина хӀума. Чуьра ялахь, мерза ялахь, къаьхьа ялахь, хӀума билгало йоккху ахь, чувство. Ну, не всегда. Есть люди, которые не чувствуют, у которых нет вкусовых качеств с рождения. Основной долу хӀуманна вай могуш доцу хӀума дуьйцуш ма дац, вай здравый хӀума дуьйцуш ду вай. Могуш доцу хӀуманна тӀехь, могуш доцу Ӏилманна тӀехь харцонаш йолу, вай харцо йолу хӀума дуьйцуш, вай основной долу хӀума дуьйцуш ду. Основное хьагӀайча баг, именно приёмник пищи юкъе. Да, чувство хуьлу цуьнан. Вот приёмник чувства, бӀаьргаца ег, ну да, лергаца ег, багаца ег, чувство лаца езаш ма ю. БӀаьрга, лерга, бага, иш вай чувствительный йолу корта тӀехь йолу инструменташ ма ю. Приёмник чувств. Так, гӀайба, получается, приёмник гӀенаш, хьуна гуш йолу. Вот способен, да, приёмник. Да, это иштта нисло. Хьан гӀайба, гӀайба, оцу чувствашка, хьан гӀайгӀан чувствашка, хьан гӀайгӀан банехь ву хьо. Сновидение, гӀазкхи де, чувство сна, чувствах сна. Да, интересный расклад. ГӀаан аьлча, гӀаан аьлча, гӀа состояние, гӀа и уже хийцало, хьо гӀа состояниехь ву. Ан, анахь, ан состояние. Состояние разновидность яккхий ю, а шайга приводится ан состояние. Дуьнен ан, дуьнен ан, дуьнен ан, состояние неба, небесное состояние. Иштта дӀанисло и ас. Ойланаш еш дешнашца далдича. Навал оцуннах кхета ду къахьега деза. Ялсам ан. Дела реза хуьлда, Булат. Я постараюсь это переварить. Интересно хуьлу. О, сихвала, оцу тӀехь сихвала мегар дац, хӀунда аьлча там каш йоккха ю цигахь вайх чекхъяьлла, дукха импереш, дукха ша йолу каш моттанах, кашанаш йина чекхъяьлла йолу импереш. Дукха дефект йина маттахь. Делахь вай ша цӀена дешнашций, нохча матта дешнашций волавелча, иштта къастадолу юкъахь. Марша, марша бохуш долу дош, ма вай нахана маттахь малх, свет, массо а оцу агӀор дерза, а ра бохуш долу дош, то же самое, ну, от божества Ра догӀуш санна хуьлу и. ТӀаккха и шиъ чӀагӀдеш долу хӀума ша, шано чӀагӀдо и шиъ. Марша, марша бохург, тӀаккха вай лелош долу дешнашкахь хилча вай мар, доьзалахь мар, мар бохуш долу хӀума, как альфа бохург санна, шийча, доминант. Шийча, ша бохуш долу, ша бохуш долу, ша, ша от звука ша, это объединяющее. Ши хӀума вовшах объединять деш долу хӀума, ша герга деш долу хӀума, шича, герго йолу дела олуш ма ду шича. Да, ший ца хуьлу объединяющий, ша бохург, ша цхьаъ ву бохург ма ду. Ша бохург объединяющий бохург ду. Ш, ш, ша, ша, цхьа буква Ш дуй, Ш, аз. Он уже объединяющий. использовать дина, иштта билгалдолу и дешнашкахь, объединяющий, герга дешнаш. ТӀаккха хӀинца и ша новкъа а ваьлла, дӀавахана бохург, тӀаккха и муха хуьлу объединять деш? Как это можно объединить? Ша новкъа а ваьлла аьлча, нийса ма ца хьо, ша новкъа а ваьлла. Цхьаъ новкъа а ваьлла, ша цхьаъ новкъа а ваьлла, вале, иштта ма даладо. Вай олу кхин, хьаьнца вахана аьлча, ша вахана олу. Ша тоже имеет, ша цхьаъ олуш санна а ма хуьлу, ма нисло и. Да, иштта нисло. А вот ши ча, маьхча, тӀаьхьара и ча ма ду объединять деш дерг. И муха нисло? И адам бохург ду. Ча бохург? Чи, ча. А олуш хиларе терра даладо. Чи, ча аларе терра. А муьлхха хӀуманна цхьа дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь и чи, цхьа дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь муха эр ду ахь, тӀаьхье ялеш? Ши ча олучохь ча даладо. Нахчи олучохь чи даладо. Къоманца даладеш адам хилча, чи хуьлу. ТӀаккха адамца далош хилча, ча хуьлу. Адам бохург ду чи. ТӀаккха хӀинца и донна ахча ву хӀокху чохь, тӀе тоже тӀаьхьара ча ду-кх, адам ду-кх и тӀаккха, дуй? Ахча адам. Нах, вай нах маттахь, вай кӀорге Кавказ чохь лелош долу дешнашца ду ча, чи. Арахь хир ду суна кхечу нехан матташ, суна ца хаьа тӀаккха. Билгалдаккха, цхьа дош карадича, билгалдаккха волавелча, оцу дешнахь карам до билгало. ТӀаккха и чи китайский маттахь тоже энергия жизни, жизнь означает хӀинца. Цаьрца цхьа взаимодействие хилла теша вай культураш, вот откуда кто взял это, интересно? Вот интересно долу дела, хӀуманна тӀехь кхин дезаш ду. Китай цхьа бахьаш дац, дуьненан адам ма ду иза. Вайн дукха долу дешнаш, хӀинца и божествош дӀайолаелча, оцу божествош, оцу богашийн цӀерах лелош, дохуш дӀадаьлла иштта, хенаца дукха дешнаш ду, божество, хӀинца и Ра бохург санна, Ма бохург санна долу азнаш ду, иш божествоца хьадохуш лелийна, лелош дешнаш ду. Дукхо делш ший хӀуманна билгало маьӀанца даладина дешнаш ду. ХӀинца цхьа сацо гӀерташ хилча, цхьа цӀеххьана олу-кх вай, ма олий. Это, скорее всего, иштта цхьа Деле кхойкхуш санна выражение хилла хир ю-кх и тӀаккха хьалхалерчу заманчохь. А, да, и сигнальный звук ю, да. Ма бохург не относится, значит, цхьа деш дош ду аьлла. Да, вот смотри, сейчас хӀинца муха олу вай? Вай нах хӀинца муха олу? Я АллахӀ, ва устаз. И вот цу хенахь тоже, вот, скорее всего, вот, клич к Богу, да, иштта ма олуш хилча, тера ду-кх, тера доху-кх. Иштта дехарш деш, цхьа оцу хӀуманна тӀехь долу хӀуманаш ду хьуна. Божественный дешнаш далош долу звукаш. Дехарш деш, наӀалташ кхехкалеш, иштта цу формехь долчохь. Адамий, Хьава, царах ялийна цхьа уравнение хезний хьуна, мазаза дийцина аса. Ага. Адам, Хьавах адам даьлла бохуш долу хӀуманах лаьцна. И H2O бохуш долу хӀуманца ялийна уравнение. Ца хезна суна, и хьан ялийна? Ас ялийна, иштта сайгара ялийна ю, и хӀара иштта ду аьлла, утверждать деш дац. Примерно ойланаш еш, цхьа вай нохчийн матта дешнашций ялийна уравнение. Вай H2O бохург. Хьуна хаа ма хаьа, и хӀун ду? ТӀаккха да, две молекулы водорода, одна молекула кислорода. Формула воды. Да. ТӀаккха жизнь, са хи доцуш, хи доцушехь, жизнь ца хуьлий, вайна хаа ма хаьа по-научному. Хи доцуш жизнь ца хуьлий, жизнь вайна хууш долу наукица. ТӀаккха вай H, ну да, бохург нохчийн маттахь ас хьан ма-аллара тӀа олу вай. H, тӀа. ТӀаккха тӀадам, тӀадам аьлча, хин тӀадам аьлча, тӀа тӀаьхьа догӀуш адам догӀий? ТӀадам. ТӀадам, оцу тӀадамах хӀаваъ, кислород, хӀаваъ айича, цунах бактери йолу. Бактери, жизнь йолу. Окисление хилча, тӀадамах окислиться, тӀадам окислиться дича, цунах кӀа долу, кӀант. Цунах кӀа долу. Оцу кӀах кӀа бохург, кӀа, зерно. Олий вай нохчий? ХӀаъ, олу. Зерно долу. Оцу зернох ка уьйга. Адам муха къастадо вай? Ка уьйга, ка ога, ка орта. И ша долу хӀуманаш къастадо вай. Оцу долуш долу кӀах. КӀант. КӀа. Иштта уравнение волу къассо. Адам, Хьава. Оцу шина форма далош, ялор йолу жизнь. Вовшах тоьхча нохчийн маттахь. ТӀаккха оцу H2 ахь юьйцуш йолу и два, кислород один бохуш долу хӀума зударий один хуьлу, хӀаваъ один хуьлу, а божарехь два хуьлу бохуш. И кӀанто, и форма элира ас и дуьйцушехь, иштта нийса догӀун бохуш, мужской цхьа генашкахь элира цо, мо элира цо, шиъ хуьлу хьуна. Нийса ду-кх, мужской генашкахь XY шиъ хромосом ю, женский организмехь цхьаъ бен яц X хромосом. ТӀаккха и H2O бохучохь иштта билгалделира, суна и дуй ца хаьара. И хромосомаш, и хӀуманаш. Ну, ала гӀертарг со вайн мичча даьккхича и нохчийн маттахь йолу билгалонаш, чӀогӀа научный, хьалдер дара вай оцу нохчийн цхьана маттаца вай тӀаьхьа оккхул и Ӏазап, и къизаллаш вайна ца лелийнехьара, ша болу хӀара вай мотт научный хӀума билгалдоккхуш хьалелош цхьа лар ю, цхьанхьа иштта яйъина вайна хӀара импереш. Ткъос цӀа ду хьуна хьалха бохуш долу. Ткъос. Хаьий хьуна хӀун ду ткъос? Ткъес-м хаьа суна, ткъос-м ца хаьа. Цхьа форма ю. Соединение форма ю. ТӀах къо, хӀун дича долу? Шийла, девха, тӀа вовшах ийделча долуш дуй цунах къос? Да. ТӀаккха и муха хаа деза и оцу шира дош ду хьуна, и кӀорга нохчийн дош ду и. И шиъ соединение вовшах кхаьчча, и къос долуш дуй. Оцу нахана муха билгалдаккха дезаш ду цара? Надо физику изучать. ХӀуманна тӀехь наблюдение хила, наблюдениеш лело езаш ю, чтобы оцу состояние, оцу долу хӀуманах и нийса цӀе яккха цунна. Шен формашций, шен йолуш йолу билгалонашций цунна дош нийса а даладеш, тӀа даладеш, къо даладеш, и са свет ялаеш, и свет ялахь, и са далахь, и ялаеш, и дешнаш нийса, и букванаш аз нийса вовшашца дала а деш, цунна и цӀе яккха, цунна йоккха и наблюдениеш хила езаш ма ю, и дош нийса ала. Оцу дашо объяснить дан хьоьга, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун дош ду, хӀокху дашо билгалдоккхуш долу хӀума хӀун ду, наблюдениеш йоцуш бен иштта нийса далор ма дац и. ХӀинца оцу дешан орам хена хьаьжча, учёныйш хӀинца вайга объяснять деш долу хӀинца и заряд иштта йолий, хӀинца мичара и заман хьо дӀахьаьжча, в каком веке люди догадались, что вот соединение двух положительных, отрицательных облаков вовшах кхаьчча, цунах заряд йолий. А нохчийн маттахь ойла йича, цуьнан хенан ширал ойла йича, кхин хьалха долу. Оцу дашо хьалха доккху и кхин. Значит, наблюдение оцу хӀуманна тӀехь болх беш, нах хилла-кх, физикаш хилла, хӀинца тахана физик волу. Да, и дош юкъадаьккхинчо яккхий наблюдение шена ма елла. Это прям к гадалке не ходи олу-кх. Да, и наблюдение не снизу вверх удобно, а сверху вниз удобно. Лам тӀера чу хьаьжча, дика го и, и соединениеш хилча, и ткъос долча. Удобно сверху вниз посмотреть за этим реакцией, ну, чем снизу вверх. Равнинехь Ӏаш болчу нахана удобно дац и исследованиеш ян. Иштта долу хӀума. Направление ветра, массо а хӀума лам тӀера чу хьаьжча, ког кӀел дӀалелаш, хьалелаш йолу маьрхашка наблюдение Ӏатта ма ду. Чем где-то в степи, где-то на равнине будешь наверх в такую погоду делать эти наблюдения. Боцу гӀирсаца оцу хенахь. Ануннакаш муьлш бу? Ну, это люди, которые обладали, короче, даккхий догӀмаш долуш, ницкъ болуш нах хилла-кх уьш. Ан-ун бохург хӀун ду? Наки, нахи. Дуй хаьара вайн. Ун бохург-м лазар бохург ду. Ан. Ан вайша митца хьалха хьахийра кхин. Иштта, хӀун яра, соединение яра, хӀун яра? Состояние. А, да, состояние. Ун бохург не только лазар, вай ун нана олу, вай лазар наха, кхечунна долу хӀуманца лаьцна долу ун олу вай. Во ун, во ун олий. Ун это кхин билгалдоккхуш долу хӀума, направление, род бохучохь нисло у. Ун, н оцу юкъа догӀуш дац, у догӀуш ду. Н нахе юкъа догӀуш ду. И къаьстина дош ду. Ана у догӀуш ду цигахь. Ана у нах, наки. Ана у нах, наки. Анунаки. Дош нийса даьккхичи. Нийса ала мега ас, со иштта ду аьлла ца бо, ну, билгалонаш яха даьлча, вай маттахь иштта билгало яккхало-кх цунна. Цивилизаци, состояние цивилизаци ялош долу хӀуманна ойла еш. ТӀаьхьара долу наки измениться дан ду. Нахи хилла цига стопроцентно. Нахчий дац, нахчий нахех долуш ду адам, оцу нахах адам бохург бу-кх нахчий. Цхьа ма доцуш, иштта аьлла даьккхина дош ма дац. ХӀара иштта придумать дина нахчий аьлла, къом хир ду вай аьлла. Къом бохуш долу дош хаьий билгалдаьккхича? Къам. Народ яц? Ну, муха народ хуьлу, къом аьлла цӀе тилла хилча, къом аьлла йоккхуш хилча. Къо бохург хӀун ду? Къос. Вай билггал къонах хӀунда олу? Блеск, блестящий, яркий бохуш долу хӀума. То есть цхьа сирла къам ду бохург санна перевод ю-кх цуьнан? Иштта оцу могӀахь хьадогӀуш, хӀара холкъ цунна, у холкъ цунна. Нахчий, къом. Масо наха, ара нах. Масара вай къомах. Билгало доккхучохь даима ай, яркий, оцу хӀуманца даладой шайн маттахь. Иштта билгалонаш йоху вайн нахчашна. Суьйлаш. Хьалха къена суьйлаш. СовгӀане кхахьал олу вайх. Кхахьал бохург, белые, кӀай нах. КӀай нах бохург. Иштта олу вайх. ТӀаккха туьркаша аккхой бохург хӀун ду хаьий? Аккх шех, аккх, цара шаьш шайх аьлла ма дац и. Аса дукха хӀиттина цара, хӀунда олу шух аккхий, аккхий бохург хӀун ду аьлла. Аккх, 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 аккх бохург царех кӀай, яркий бохург, кӀай бохург. Империш, Иранаш. А церан маттахь, тюркский маттахь, кхи бохург, адамаш бохург-м дац тӀаккха? Суна ца хаьа хьуна церан. Суна и акха хаьа цара бохург, и кӀай бохург дуй. Акхий, аккхий бохург хилча, и кхий светлые люди, белые люди бохург санна дӀанисло кхин церан. Ду, и цу тӀе догӀуш ду ас, и ма боху, и далуш ма боху. Вай чий, ча ду адамаш, а церан кхий дуй теша? Это надо уточнить у них. Хьажа веза церан маттахь ду. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Маршалла, маршалла. Са и маситтазо иштта и ойла йинера аса. ХӀинца и до нахчий, и цхьалхо хьагӀийчи, маситта де хьалха цуьнан ойла еш Ӏаш вара. Со и цӀеранца дукха хенахь дуьйна дӀа реза вацара, и ша типа суна муха ву, хӀун ду ца хаьа суна, может, чухула шен кхечу кепара хила хир ю цунца, хӀинца и цӀе туьллуш дуьйна ойла йинера аса, цо иштта хӀун дагахь долуш тиллина те аьлла. До нахчий боху цо. И къастам дина цо олучу хенахь до нахчий. Цул тӀаьхьа шайна ойхьаза, хӀа, и гуш хир ма дай, до чеченского народа хӀунда ца яздина цо? До нахчий яздина цо, и хӀун ала гӀерташ ву цо, муха яздина и цхьа, со реза вацара цунна. Цо-м кхечу кепара цуьнан маьӀна далор ду. Аса бохучух кхеташ хир ду-кх шуна. До нахчий, цхьа иштта оцу агӀор некъа ойла йина, ца даздинера цо, и шайн Ӏиттарш еш, и забарш еш, иштта шен амал йолуш ву. Не, ахча дезаш ву дукха. Ду, ду. Ахча дукха дезаш ву, и дон бохург цуьнан, и дон ахча, это, ну, короче говоря, ахчанна тӀаьхьаваьлла лелаш накъост ву-кх. Цо иштта эрам ду цуьнан, иштта цо маьӀна далор ду цунах, шайн лаахь кхин некъ ма балой цунах, до нахчий, нохчашал хьалха. Цхьаволчунна вай хийла, вай до историш кегочу хенахь, хӀара мичахь хилла ца, хӀун хилла ца, история бух боцуш нах яра уьш шуна. ХӀинца тӀаьхьа гучубаьлла бу-кх церан мотт бохуш, цхьа хӀумаш ма дай вай дуьйцуш. Ткъа церан хир ду иштта и хӀумаш, хьанна хаьа цо и муха дагахь долуш, и аьлла, цо-м кхечу кепара далор ду и хьуна маьӀна. А вай олучехь, до нахчий алий цуьнга кхойкхучу хенахь, со реза вац цуьнан, хаьа суна, хӀоранна шайн кепара ду и. До нахчий позиционировать вам вообще цхьа а шанс яцара цуьнан. Вай чӀогӀа древний къам ду. Суьйлашна лаьа шаьш кхин къена ду ала. Уьш мичара хьабевлла, муха хьабевлла, хӀинца хьаста кегийра-кх вай. Уьш цхьана гатӀера хьабевлла нах бу уьш, индусех мел дукха хьадийлина къаьмнаш ду. Инди пачхьалкхера дӀасадаьржина, и пакистанаш уьш бу уьш, тӀаккха важа хӀу алара, курдаш царах бу хьадийцарехь, а хӀорш уьш цхьаьна-цхьаьннах бу хьадийцарехь. И шайн племеш лаьтташ, мотт а хийцалуш, хийцало шайн махкаций. Но царна цкъа а ца лаьа царна, шаьш нохчашал тӀаьхьа дисина ала. И хӀумаш долуш ду, и нехан цхьа чухула бахкабаларш, и хӀумаш долуш ду. Любой язык, который содержит слова из одной буквы, это очень древний народ. Вай масийтта ду и дош. Ӏа ду вай, КӀ ду вай, С ду вай. Масийтта дац. 11 ду. У нас из цхьана букваца долуш долу дешца далош ду муьлхха дош, муьлхха деш юкъахь, каждая буква — это слово. В слове каждый звук — это слово. Ну, со оццул кӀоргера яц в этом познании, что это вообще къаьхьа ма дай тӀаккха. Даже в обиходе дерш хӀинца Ӏа аьлча, зима, кхечу маттахь, гӀазкхи маттахь диъ буква ду и. Французский маттахь пхиъ ду моьтту суна цига буква. Пхиъ ду я ялх ду. Ну, кхечу матташкахь ваьжча, Шортта букваш ду, а тут одна буква означает сезон года. А наблюденеш муха хилла хьажа церан, Булат. Вот зимой хьан багара Ӏа йолу, Ӏа — это зима, багара Ӏа, Ӏа йолу хьан. ТӀаккха хьуьлла хи кхехкачу хенахь тоже цу тӀера хьан багара йолуш йолу, Ӏа санна йолуш ю, и пар ю. И то же самое, вот, массанхьа и Ӏа название елла-кх цара. Мел наблюдательный хилла уьш. Ӏа, Ӏа и пар, пар боху. Пар, пар хӀунда олу? И Ӏа, Ӏа бохуш долу хӀума нис мел луш долчохь, сжатость бохуш долу хӀума билгал долчохь массахь Ӏа нисло. Ӏад, Ӏа, Ӏад, муьлхха Ӏа, Ӏа бохуш йолу звук нислучохь, хӀума цхьа сжатость, нохчий кхин муха эр ду, Ӏа бе алийла. Ӏаддина, Ӏаддина. Ӏазап. Муьлхха Ӏа бохуш йолу звук долчохь сжатость нисло. А это уже пар. Сжатость нисло, цхьа хало нисло. Нисло, и вот зимой же тяжело, и выживать тяжело, и охотиться тяжело, и шадерг хала ду-кх Ӏа. Ӏаба, Ӏаба, сжатое чувство, Ӏаба. Булат, тӀаккха хӀинца и ша муха нисло тӀаккха хӀинца? Лёд, ша, цу юккъехь цхьа а сжатость не наблюдается, вот эта буква. Хотя это мы знаем, что из физики мы знаем, что это... Ши берег соединять деш буй шано. ХӀума чӀагӀдеш дуй шано, гергадеш дуй шано. Шиъ аьлча, два олу, два олучохь шиъ, шиъ олу. Шиъ, шиъ. Цхьаъ. Ӏанашкахь. Йошот. Шичи. Шича. Шовго. Шов. Шов. ГӀазкхаша лелош дош ду дуй, шов. По шву олуш цхьа шов, шов. А дан нохчийн маттахь шов. Шайн массо а маьӀнашца, билгалонашца нохчийн маттахь догӀу. Ш-ов еш, ш-ов еш. Ов соединение. Ш-ов еш, шов. Нохчийн шайн ширалца, орамца долу дош дукха сиха билгал долу ша, цхьа кхечу матташца ийна и далахь, дацахь, шайн билгалонашца, оцу аз билгалонашца ладоьгӀча, хьаьжча, оха къаьсттина билгал долу, хӀума билгал доккхуш долу дош. Ала, дош ала, ала мичара догӀуш ду аьлча, ала, метта тӀе дале дош алахь кхоллуш ду. Ала хӀун ду аьлча, хьекъал ала. Ала — это мозг, ум. Оцу чохь создаться деш ду и ала. Алале, дош алале, ала чохь кхоллуш ду. Хьекъал бохург ду, хье, хье — это щит. Под щитом ала. Оцу бахьанца нохчийн дуй эрна пустословеш ца хилар билгало ю. Дуй ца баар, пустословеш ца хилар, дош дош кхочушхилар, массо а и билгалонаш ала тӀера долуш. Ал, эл. Эл — это уже высшее сознание. Эл. Высший разум. Дешарехь муха хуьлу, хӀинца ала дешан шу муха хуьлу? Врач, тӀаккха цул цхьа лекхара хьал, лекхара цхьа научный, цхьа доценташ, цхьа муха хуьлу, цхьа уггар лекхара волу. Эле ваьлча, уггар лекхарниг, оцу шу болу хьекъалахь. Элчий, элчий бохург, ну, уггар лекхара хьекъал долу адам бохург, чий, элчий, Дела, къом, эла, къамел, къом, эла, тӀай бохуш долу дош. Хи тӀехула, ай. Поверхность. Вай интимный лоруш долу хӀуманаш адамех изаш тӀаца догӀуш долу дешнаш ойла йича, цхьа буьйха ца хӀутту и, ша ма-дарра обозначать деш, ша ма-дарра билгалдоккхуш дешнаш ду. Ну, делахь вай муьлхха хьалха иштта лела ца до и. Цуьнан шен билгалонаш цхьа а стрёмный доцуш, ша ма-дарра билгалдоккхуш и хилахь а. Хица долу хӀума, жидкость долу хӀума, аш бохуш долу хӀуманца долу хӀума, алий, кхидӀа цуьнан маьӀна билгало хӀуманца тӀаьхьа дала деш леладо тӀа. Дера бу мотт, Ӏамабан беза мотт. ЧӀогӀа беза мотт бу и. Беза мотт а, цхьа шийца цхьа кхачам боцуш и мотт и балахьара. Вай къомо иштта тӀе мел хӀоьтту долу вайна хӀуманна тӀехь. И талха ца беш, и кхобур бацара. Вай санна мел жима талха бина и балахь, делахь вай санна и мотт кхаьбна, шайн мотт кхаьбна цхьа а цхьа къом дац. Суна цкъа ша гучум ца даьлла суна. Ша дерш импереш. Шайна ма-луъу талхадеш, шайна ма-хетта леладина, шайн кӀел гора иш хьийжина дела. Тахана вай мотт Ӏеш бац боху цхьаболчара. Ӏарбой мотт бу боху, ялсаманехь буьйцур болу мотт. Ӏарбой мотт Ӏама беза боху. Ӏарбой Ӏедал тӀелаца деза боху, шен Ӏедал дӀатаьттина. Иштта телхина нах, иштта талхабеш нах бу вайна юкъахь гучубуьйлуш. Цхьанна хӀуманна ойла еш бац. Ойла еш болу ялсаман хӀун ду те, хӀара ойла еш долу ялсаман хӀун ду те аьлла дӀахьаьжча, вай неной, вай наной, вай йижарий, вай иштта хьатте дӀабахийта безаш хуьлу, царна цхьа а цхьа ялсаман кхочуш яц, ялсаманехь царна церан долу кхачам бац цхьанна меттахь дуьйцуш. Цара лелош долу, цара тӀелаьцна долчу динахь. уьш боцуш вай дан а дац. Вай кога ирхӀиттош, вай кога ирхӀоттадаллалц и набарх боле, и къахьоьгуш, и лазарш, и мел долу шайн дахар охьадуьллуш берш, уггар хьалха къахьоьгуш шайн бер тӀехь наной бу. Ай, цаьрий мах ма бе боху вайга. И Ӏедал хьадахьаш долу, и вайх долу и гӀиллакх, и оьзда долу, ша йолу хӀума луш долу дай ма лара боху вайга. Вайна цхьа Абу-Бакарш, цхьа и акха нах гуттара герга бу боху вайна. Эхь ду. Эхь. Жимма шайн коьртахь само йолуш, шен къоман мах хууш, шен дайхала деза а дезаш, ларам беш волчу стаго оцу динахь шайга и къамел дечунна и юьхь тӀе шаташ еттар ма яра. Бехам бохуш. Мичара Ӏемма хьуна, мичара тӀелаьцна, хьаьнга тардеш ду ахь? Хьаьнга тарбеш бу ахь хьан яра мотт? Хьаьнца хуьйцуш ду ахь хьайн дайх хьадогӀуш долу хӀума бохуш? Царал баккхий мостагӀий хир буй къоман? МостагӀий лоьхуш ду вай. МостагӀий буьйцуш ду вай. Оцу моллилла, оцу тӀехӀиттина и Ӏарбой дин дуьйцуш болу моллилла кхераме мостагӀа вац-кх вай къоман цхьаъ. Цхьа мостагӀа вац-кх вайн. И дин вайх дуьйлуш доцуш оцу моллилла а воккха. Шайн хӀу дайна бисарш. ХӀара сан гергара ма ву, хӀара тхан юьртахь кхиъна дика вевзаш ма ву, хӀокхунна лелар-болар товш ма ду бохуш. Царах теша а теш, цаьргара тиллам хьа а оьцуш. Аса догӀу канал чохь дуьйцуш долу хӀума мила ву ца хууш волу, хӀокху хьо дуьйцург тӀе хӀунда лоцуш ду ас? ХӀара сайна вевзаш волу, хӀара хӀокху сайн юьртара, хӀокху молло дуьйцург хӀунда тӀе ца лоцу ас бохуш, иштта ла тиладала бу. Шайга дӀадуьйцуш долу хӀума хьаммо и дуьйцуш далахь, хӀара харц ду, хӀара бакъ ду аьлла. Цунах и масе дала дан, цунах масал дан, цунах терза даккха хьекъал доцуш. Иштта талха деш дукха бер, жима долуш дуьйна и коьрта чу дуттуш. АллахӀ жоьжахатех, АллахӀ жоьжахатех бохуш. ХӀун ду, мила ду дӀахьаьжча, эхь ду. Кхин хӀума дац. Вай нахана эхь ду. Кхечарна дац хир ду и эхь. Кхечаре шайн дахар дохийна, царна гола а бахана, шайн мотт боцуш, шайн Ӏедал доцуш. Цара Ӏедалахь бу. И инцест боху хӀума цхьа а эхь дац царна, церан Ӏедалахь ду и цара тӀе а лаьцна лелош. Кхин заманахь и хилла дацахь, ша долу эхь мел долу хӀума ду. Цаьрца гергарло лелайо. цаьрца ахий алий, цхьана уьне а хӀуьттий, изза лайш хуьлу. Цара шайга хӀуъа дийцча, дуьхьал ала хӀума а доцуш. Изза ма ву хьо, изза лай ма ву хьо, изза ахий ву хьо цунна, тӀаккха цо шена магадо хьуна хӀуъа дӀадийца. Хьо кхин сов воцу дела. Дуьйцур дацара хьуна цара ахий бохуш оцу лайш. Вай дайшка. Вай дайша эр дацара хьуна оцу лайшка цӀа-цӀа ваша ву хьо аьлла. Ма доккха эхь ду и. Лай шайн ваша ву алар. Иштта сурт Дала дина-кх. Ахис дӀагуш лаьтташ ду-кх вайн. Ахи ваша а вина, шен вешех мостагӀа веш, шен вежарий бойуш. Хьо мушрик ю, хьо жахьили ю, хьо важа ю, важа ю бохуш. И лай шайн вежарий бина шайн вежаршех. Церан маттахь боьха цӀераш йохуш, вовшийн бойа а бойуш, цӀераш яхбечу хӀума дийр дара, вовшийн цӀий Ӏанадеш. ЦӀа дахар хир доцу шайн оьмарахь, шайн доьзална цхьа дахар хир доцу нах. И доьзал хир ду церан гена мел дала даим оцу юьхьӀаьржонахь. Нахана хьалха хир бу уьш лай. Шайн нахана хьалха хир бу уьш ямартхой. Машалла, массаьрга Ӏедика хайр. Тишина ма удачи. Маршо, Руслан. А я музыкальный пауза, я это нормальный. Он с каждым веком несравнимо краше. Там за ущельем сказочной дали орлы танцуют на макушках пашен. Там, где рассвет встречается с зарёй, припали к рекам каменные народы. Могильник древний жалобно зовёт на свой ночлег седого леопарда. Могильник древний жалобно зовёт на свой ночлег седого леопарда. Там горный дух, там Там серый снег по-своему лежит, там даже время по-другому мчится. Там ночь бессильна возвести свой храм. Там даже сердце правды не боится. Там места нет размеренным ветрам. Там не гнездятся суетные птицы. Там места нет размеренным ветрам. Там неспокоен трепетный архар, там камнепад сродни биению сердца. Там лютый холод, беглый Зелимхан, душой мятежной мог один согреться. Там не стенают, если нет еды. Там не поют, когда взыграла сырость. Там будут рядом, если ты один. А если надо, то заменят сына. Там будут рядом, если ты один. А если надо, то заменят сына. Хаза шуьйса. Хаза шуьйса. Баркалла, Руслан. Марша догӀа. Дика веача чу, дика хезача чу, дика веача чу. Йойта. ДӀайогӀийта аса. ДӀайогӀийта чу. Дика веача чу. Аьтту бела. ВадугӀа. Руслан, аьтту бела. Это жимма, это хӀоттачу хенахь жимма гена вара, как раз и цхьа эшар доькъуш. Цхьа набарх, цхьа гӀан-гуш самаваьлла со. Окхул хьалха ахь цхьа еха до конца лакхийтина цхьа йиш яцара. Музыкальный пауза е ас вистхуьлуш саг ца хилча, Зам, зам юьтуш ярий? Зам юьтуш ярий? Дика хир яра, иштта дагах кхеташ, наб кхетта волуш, цо самаваьккхина со. Хьажал, аз начало вату. Оцу тӀера юха яхийта. Баркалла. Изи. Йо, йо. Законный йиш ю-кх. Дера хой. Аш телефон летталаса. Наушникаш дӀаяхна, дӀавижина сон. СагӀийна хеш. Я сан хенах, аз ма ца хӀух дац маша. Суна юхахьа уьш телефон чу хеш хила суна, ну гуш гӀан ду суна. Иштта самаваьлла со, аса ши бӀаьрг хьабоьлча юха как раз кху вистхилча. Иштта стаг ца хилча музыкальный пауза е ас аьлла. Иштта хьайгӀоллакх хеш. Ас самаваьлла со, юха хьалагӀаьттина, дальше дӀаваха. Наушник белла чу йина ма ду. Ну, иштта по словам дуй, цхьа йила е. Цхьа хӀума кеш дагадогӀу, да, иштта цу дӀа ватинера. Ас иштта эшар шига бела, цу ма ца дугӀу, цхьа вай шира эшар шела, цхьа готтар шира, цхьа маьӀна долуш. Цхьа иштта натуральный инструмент яц, пондари, воти, дечиг пондари, иштта цхьаьна тоьхна, гӀулча синтезаторш, цхьа тешаш боганаш вовшах еш, цхьа тамашийна аьзмаш, искусственный голосаш йолуш, и цхьа вайнехан эшарш ю бохуш цхьа. Цхьа смысловой хила еза, яла. Цхьа хьесап доцуш, это фуфло, я вообще не слушаю. Жима волчу хенахь чӀогӀа жимиг меломан олу, меломан хилла ву со чохь. Профессиональный японский техник, советский яла, японский яла техник хилла со. Студийный, вуьшта домашний ладугӀуш. Вай, запись еш. Вайгахь ю-кх хьуна, и шайн Ӏамал юьйцург, звукозапись хилла. Или просто диски дӀаделла, флешки дӀаелла. Да, всё, не надо, пришло, да, цифровое, да. Ризван Исмаилов ву-кх. Шарпудин Ризван. А Куьйталла же вайнех духар долуш. Да, да, да. Царах цхьа вуьту аьлла, тӀаккха. Да, дика ю. А где-то 2007-2008 году воккха ваша. Къонахий, цхьа эшар даьккхина, цхьа результат известный велира ши, оказывается, ши юьртахь вевзаш, шайн дечиг-бандар локхуш, дика корматалла долуш хилла и ши ваша. Оцу воккхачо Шарпудис и лакха даьккхина. И хетта, цунах хетта хилла. Хьуна мила ца хаьа, цу хенахь эшар сразу скачать дина диск тӀе. И хешла ца мегар со до того, цу дог чу кхеча. Мича ду хьан, хӀума, кура дийца хӀума, цхьа тӀам бохуш, цхьа дешнаш хӀинца даг ца догӀуш. Къонах волуш, цхьа йиш ю-кх цунна. Исмаил, цхьа цеплять деш хилча, хаза хета. Дешнаш цхьа хӀума чё-то цеплять ду, ну. И цун кхаьлла, цун кхаьллинчу санара ву ши. Йох уже современная эстрада, на эстраду вышли, Кадыров, да, цара заметить вина. Начали выступать. Юха, кхин юха цуьнан жима ваша, кхин диттанаш яра и цхьа эшар. Я вообще. Вот, цу тӀехь цуьнан шолгӀа волу ваша, иштта, шо звездой стал. И шиъ лакхийта аьтту буй хьан, Руслан? И шиъ название хьан ала, планшет йолуш ю, Америкал. Диттанаш яра моьтту суна. ХӀинца хьалха еза. Ризванс доккхуш ерг диттанаш ю. А Шарпудис доккхуш ерг къонахий ю. ХӀинца хьажа хьуна. Так, диттанаш. Хьажа. Йи. Йо, йо. Бахцалах бӀаьрг санна хьайн маттах, куьйгах адамийн сий лардеш хилалахь хьайн. Мел чӀогӀа ларса хьо къонах, Хьалбакъам дӀадаларх и кара догӀу, ягӀнехьа могушалла дарбано нисйо. Сийхалуш дац хьуна дахарехь дахьбе, и карош дац хьуна тоххуш я оьцо. Сийхалуш дац хьуна дахарехь дахьбе, и карош дац хьуна тоххуш я оьцо. Духаро гӀалаташ хьулдеш дац хьуна. Шовдано стаг къинойх цӀанвеш вац хьуна. Эшна бехке мартло хьоьгара эшна. Мел зама яларх йихлуш яц хьуна. Нена мотт бицбинарг къонах вац хьуна, даймахкахь доцург дахар дац хьуна. Ойланаш самайохуш, шен нана доцург мел девне декара хилла дац хьуна. Ойланаш самайохуш, шен нана доцург мел девне декара хилла дац хьуна. Их законный. Хаза шерий дуки. А то связь во йогӀу. Ну, чё, каш, дика ю связь. Ну, и VPN. А вот и это вообще хьацалос VPN. Ага, глушить можно. Уже да, амин. Со всей водуки я уже вот на днях через неделю ещё дал на диализе. А чу бот был всегда дякон сезон. Если то, когда мы да. Дала массо а, Дала зил хьалваккхуьниг. Дела реза хуьлда. Сеган ладийгӀира ас. Къамел гром вар ма. Къамел декар. Гром. ЛадийгӀира, ладийгӀира. И цхьа вкусовые добавки хуьлу, дун буй. Жима кусок хьайоккхуш, не жевать его, а глотать деш, дика дан. Ходить дер дуй, Делла цул дика хӀума дан. Я с коляски стал. Шо коми хавар со. Коляски вар со, так. Краснодар везли мне. Цига по этажам бегать, ходить, короче говоря, комет вверх. Хьайн целый дӀаваха веш, дер положение. Потихоньку, потихоньку, короче. И коляска дӀа а яьккхина, лела волавара. Дела, ох, чо, ох, дюрзалина ас. Наха некъа вала комплексоваться дой, хеташ хотя бы метталамаш толу, хьалима вахьай муни Вай, со хӀума айхьа ма дуьйцура хӀинцалц. А дийнахь цхьа мукъане Ӏаш прогулки, дагна дика дан, дика долуш, по даим хӀума хьехарш хилла волу хӀинца. Хьайга хӀума дича цхьа хӀума деш ма вац хьо, меттара гӀоттуш ма вац хьо бохуш, масийттара. Комплексовать ду ахь, мекха ву хьо, да, нельзя это. Наоборот, хьайн ваха безам балахь, да. Не хочу, да, даьккхина, хьажа веза. Иштта де хӀума хир дац. Хетарий, нахана хетарий, иза, короче, в сторону даьккхи. Хьайн лела везий, лела, луча везий, луча. Хьайн здоровье дика хир йолуш хӀума де. Душоки, хьал еза доки. Ди долуш мусо Дала. Дела, а цхьа хӀума эр ду, иштта дукха хӀума дайна суна, по больницам везде, короче. И лазараши, и дукха, короче, садиться, короче. Уже устал я садиться. Просто душоки, цунах чекхваьлла дукха меттиг ю ала волу со. Делла йоккха закон. Хьайн моге, ца моге, хьайн де дезар ахь дой. Валлахьи, меттан вогӀур ву хьан моментом. Не сразу, но потихоньку. Хьайн ган а гуш. Лела везий, лела. Выйди пораньше, когда не ходят люди, а комплексовать дай. Дийцина ву, ходи, ходить надо. Хьайн бу и такой сок. Жимма дини дӀачокхос. Цо низлу бан. Соси вара. И дум бӀаьрг бечу, короче, замыкание холос. Ну, потихоньку, да, хууш царний, цунна ца хууш царний. Мелкий, мелкий, да, есть. Дум хьайн бу вай, дум ба. Макрон вермац, он вистхил марш вогӀу Макрон. Бертхи до вай да. Машалла. Хьал дохуьйга. Состояние мугӀи. Уя, тиджарца деш. Чо дика васа, да, се хьовелла иштта жим, со сан за жим хотя бы. Со бодиг аьлча цхьа иштта. Цхьа чонгуш хилира аьлча цхьа. Я знаю, всё равно валар, ша вай цхьа валар гӀер вац, цхьа лийр вар аьлча цхьа, вогӀа ваьгӀни. Цхьа и хӀумаш, суна ца хуьлу и хӀумаш. Со сих хьалагӀатта гӀерта. Дела да, валар со гаттеш, вац со бахдеш. Просто цхьа нютӀан чӀогӀа гӀелвел дуй. Мекъал я, мекъал, мекъал я. И да я кхай, душок, бой елиги, цхьа хӀума де. Нормально, да. Вала любой, вала веза, но дуьнен дог дила мегар дац. Да, да, абсолютно, да. Сарез ваӀдус. Душок хьале. Туда успеем в любое время, там ворота открыты. Не спросят, хочешь туда или нет. Да, да, да. Макрон, говорю, масийтта шарахь и куьйгачу бала болуш лела, лела, и меттиг, говорю. Невозможно, возможно, хала. Ша дуьненан ялсаманин, дегӀа меже а яйча, хьуна оццул, хьуна цхьа чу са а догӀуш, хир ду моьтту, сан вацара и санна долу хӀума. 30 шарахь балахь хьаьгна, раз аьлла, цхьа вообще кхечу дуьненан тӀехь, вообще цхьа перерождение хилла-кх суна, вообще кхин адам хилла-кх суна. Иштта, иштта хӀума. Просто не надо сдаваться никогда. Тайнца пхаьнаш бахьанца куьг дӀадаьккхина, и, короче, чуботтало. Давай, подумал, подумал, шек дӀабаттал. Я себя настроил, короче. Нормально работал. Просто и боль ещё, и фантом. И дӀаяьлча, шек дӀавалча, дӀахочо. От фантомной боли, короче, мозг подаёт на руки 80%, 13 на ноги, а остальное на тело. Иштта боху цара. Фантом больше. Сами по себе, что интересно, в принципе. Гог дӀабаьхна, цхьа ши бутт, кхо бутт хир бу, шай дӀабаьхна. ХӀинца мача дӀаяккха гӀерташ, оцу проволоках цхьа бомба, и гола цхьа, гола лазаеш санна, атлеташ санна динчу санна хета. А когда уже чевнна тӀе куьг ма хьаькхна, тӀаккха хьуна и боций. А уьш тӀехь болуш санна бу-кх сан иза, как бы, коьрта чохь тӀехь болуш санна, и лелош боцу иза, как бы, но тӀехь ца хилар доцург. Цхьа санаторий, цхьа больница, цхьа метте хьо ваха ца воьду, или они тебе не предлагают этот? Ай, дӀавала, кхузахь дац, я хьадуьту, нича, кто тут чё предлагает. И козёл, короче, ну, операции, инфекции, там началось, вот, пришёл, и сюда тигин хьаястан, выдавить дина, короче, юха ножевую зашить дина, вытащить дира сан. Та хӀун хир ду ма ду? И хӀума дац, дукха ма вац, Францехь ма вац. Со Францехь ву. Францехь. Ну, хас хьуна. Это понятно. Хас хьуна. Кхузахь дац, и цигахь дерг кхузахь. Да, да, а иштта цхьа ас чӀогӀа бала ма хьаьгга, Ӏуьйре цхьа лечение вогӀучу ванах хӀун яра, цхьа лечение, цхьа кехат лоху цара, цхьа бесплатно йора, цхьа лечение. Квота яра иза, а? А, ю. Вай квота, квота яхана, лечение воьду Питере, а, да. Вай квота кечо деза, хьуна дӀакхоьхьуьйту цхьа 150 тысяч, и къанале же. ТӀаккха хьуна иза, и чекхваьлла и квота. Дан и ахча дӀа а делла, и анализаш дӀаелча хьо цига хьайна квота ло ца ло ца хаьа хьуна, главное, да. Цхьа иштта цхьа лотерейный билеташ дара оцу цӀахь лелаш. Суна бакъдерг. Ай, дӀавала дош дац, кхузахь цхьа жимма возможность ерг дӀавода, ара дӀавода. Со цхьана шарахь Краснодаре хилла со. Кхузахь цӀа. ХӀинца бакъдерг аьлча, я заметил, молодые уже, хьалха цига бала до конца жизни бари. ХӀинца молодёжь ю цигахь, хирурги лоруш бан. Ну, цаьрга кара хӀума дац. И ду шадерг. Просто фантом болиш ю, короче, хьайн кирг долуш санна хета, хьан доккха хӀума ду, хьале интересный хӀума ду. Культя бен яц, а тебе кажется, что рука горит там. КӀелг балахь, любой цхьа. Обычно же мы же на правую ногу, цхьа постоянно на правую, хьалагӀатта бохуш, и на правую ногу, да, привык вставать постоянно с кровати. Так. И на правую, сайн боций хууш, я закрыл правую сторону, левую открытую оставил себе. Майга тӀера выход яц, больница, майгнаш, шен тайпа майгнаш ду кхузахь. Постоянно на левую ногу хьалагӀатта, и сайн правую болуш санна, шагнуть долу вовре мордой вперёд, просто пхьаьрс чохь гӀора хилар бахьана долуш, иштта пхьаьрс тӀе на отжимание санна, иштта охьавужу. А так стабильно, через день, через два дня стабильно охьавужу каждое утро. Ну и импульсы же, мозг даёт импульсы, как обычно. Да, да, да. Ну, тӀехь болуш санна бу-кх иза, цхьа ма бан, дӀа куьг хьуна тӀехь ду, бу. Хьекъалц хьуна тӀехь ду иза, хьаьжа тӀехь дац иза, как бы. Ну, на руки больше, на руки 80% ю хьуна, да, йоккха ма ю. Агар хьадуьйцург доккха ду, шара дӀа ца йолу боху. Ну, ничего, мы не сдаёмся. ХӀинца кхузахь боли вообще, хьуна операция йича, у человека боли не бывает, хӀунда аьлча шайн цхьа молланаш царний болаш дӀайохуш ю. Ну, вай цӀахь санна, цхьа травмаш, лирик санна, цхьа, вот, цхьа наркотический санна молланаш дац кхера, ну, коьртана как бы хьо гал ца волу, а болаш дӀайохуш молланаш ду кхера. И шух суна тилар. А так, аха, и шух суна язйина. Психотропный. А вуьшта хар, после операции, со цхьа шина баттахь морфий тӀера вообще даже меттавайтина вац. ТӀе тесна ю и морфий стабильно, аппарат царний, боль жима дегӀаца йолу, боль меттах йолуш. Она сама контролирует, сколько тебе дозу надо дать. Цхьа дегӀа тӀе тиссина, цхьа датчикаш царний тӀе тиссина, соединённый яр кхин морфий постоянно. ДӀавала, агӀар морфий мича вер ю, водица, голова лелаг яц агӀар морфий. Короче, хьа ганго ца вийца. Пенталгино йорзо единственно гӀо цигахь иза, кхин молха вай дан а ма дацара, Пенталгин Н дара кхин самое, гӀо деш долу молха. Баттахь ши пачка ю суна выписывать деш. Ас суна и лазарш доладеш, дийнахь ца тоьара, в любом случае. Ялх молха дезаш хилар, да, слабый ма дуй уьш, и чтобы боль дӀаяккха, шиш молуш мала дезаш хилар цаьрга. И на две недели ты мог, то есть на месяц ты мог две пачки купить. И то вай седьмой аптеке 350 доьхура цунах, Хасавюртахь под прилавкой духуш долу, 80 рублей дара те, я 90 рублей дара те, кхин деза доьхура цунах, да. Валлахи, дукха лазарш тӀехь, даже анальгин а суна хьахетара, уже анальгин йоццуш аьлла, дӀаяьккхина ма цунах вай церан. Иштта. Йо, йо. Так. Хьан волуш бехк ма баккхуьйту хьайн йистхила. Я сейчас пару слов вставлю, Макрон. Особенно тебе говорю. Да вообще всем говорю. Иза гортан. Меня слышно? Нормально всё? Хорошо, хорошо. И, короче, Делера маршалла. Маршалла массаьрга ду, короче, задорта, короче, он идёт ко мне. Ну, и цхьа движение йолуш ма, я не знаю, помните или не помните, подъезд дӀакъовлуш ма. На засов. Ассаламу алейкум, де дика хуьлда, шу деш ду? Сан девлла шу? Макрон. Пацан. Хьо деш ву бах? Воли вуй? Ахь боху дина Ӏалим хир вацара со бах, дика вара. Макрон, хьо юха Росси хьаваха цӀе хӀун туьллур ю хьан? А хӀунда цхьа хийца езаш ю, Макрон, хийца, цхьа кхерам бу суна, буй? Кхерам бара, Франци дӀаволуш Макрон тиллина дера бара. Ӏийса. Сайн хилла йолу цӀе юй? И юха-м туьллур яц ас. ХӀуъа цӀе тиллахь, и стопроцентно ду. Макрон, ты Воду ду, Макрон цӀе тиллича воду. Макрон, да, Макрон, бехк ма билла, я перебью всех, я говорил, меня звонок оборвал. Со вистхилниг, Хьадийца, Макрон, леррина Макрон, аьлла, мел дийца яц, чуьра, Макрон вист, шо. Не лично Макрону, Ӏийса чу веана, Ӏийса, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. И вот за два дня там рухнул, он, и цхьа неӀарш тӀе чӀогӀа. Если, я не знаю, помните или нет, и двери закрывались в подъезде, вот такое положение у нас началось. ГӀазкхий первый тӀом болуш хенахь боху, гӀазкхий боху царна хенахь. ШолгӀаниг болабелча ду ас дуьйцург. Да, шайн цӀенош лелойтанаш хенахь дерг ду со дуьйцург. Россия, ты говоришь. Да, да, да. Короче, за два всю жизнь тут гулял, я тоже с ним гулял, это не столь важно. Да, это верно. Он ночевал, я был один. Со Ӏаш вара. И он ко мне заходит и ночует. И в эту ночь он решил почему-то, не знаю почему, но у него что-то в голову моча ударила. Я не знаю, что. Ша чу выдал, и он уходит. А все же подъезды закрыты. И он решил полезть. Кегий долчу хенахь, да, мы этим занимались там, лезли. И он лез, лез между вторым и третьим этажом, и за дечка сорваться, да, он падает. Буп! Так, я слышу этот звук даже, не находясь там. И Вадин оха, мы на машине не могли его отвезти. Вордан тӀе а хаийна, дӀавигира нах со оха. Сейчас надо вспомнить, к чему я это рассказывал. Макрон. А, и тухай, вож тухай, вот я с этого и пляшу. Он, я с ним знаком всю жизнь, с детства, да. Больница кхаьчча, у него интересы возникли. И он уговаривает нас, что Ца хеза юха. Короче, охьа а ваьжна, больнице дӀавигна оха. По-моему, он даже на машине не могли его возить, мы его на тачке отвезли. Там метров 200, 300, может, 400, не больше. ТӀаккха цига дӀавигча, и самое тяжёлое божа снять де цара, мах тоьхна цунна. ХӀокхунна и мах бойуш ма бу, он прекрасно это знает, как это действует. И он начал нас доставать. Кхин цхьа шиъ, кхин цхьа шиъ бу шен. Короче, с медсестрой договорились, кхин цхьа шиъ чу догӀуш бу. Дела, да, гина велира шуна просто. Он лежит и говорит, на одну булочку и на вторую показывает. ХӀо метте шиъ, хӀо метте шиъ тоха шен бара цо. А ему-то чисто воду гоняли тогда. Вай, шен хи чу дахаеш, как он возмущался. И, по-моему, зависит, деш ма ду цига бес. Пацан, я чё хочу сказать, Шикаев лучше, тогда он прекрасно знает всё это, больница, не больница. Там всё прекрасно знает. Ой, шен ши мах ца тухар, шен чу тоьхна ши мах. Шен лугӀа боций хезна. Вон там такие возмущения были Макрона. Ну, Макрон, машина ву цигахь Франция президент. Ну. Айза, хватит уже, кхана цигахь хи хир ву, кхин хир ву. Ну, назвал я тоже иштта. Айза. Хотел Макрону сказать. Аса цигахь президент мила вац, цо клико хӀуъа тиллина, это не столь важно. Важно, какой человек с тобой разговаривает. Ӏийса, ас хьуна хӀун боху, вон боху бина, чтоб ты мне такое плохое желал. Цхьа вон боху бина, цхьанна хӀуманна тӀехь цхьа гучу ца ваьлла хьуна со. Макрон, ам цхьа вон боху ца бинера. Хьо просто соьга хьан вон ца доккху цхьа оза. Кхечарга вон. Сайн дегахь доккхур дац, сайн да харцонаш, харцонаш тӀехь вац со. Хьо хӀинца дӀавахана волуш ву, цаьргахь хӀунда ваьлла цец вуьйлуш, ладугӀуш вац вай. Цхьа сиха раз, раз цаьргахь ваьлла. Муьлш бу хьан буьйцурш, цаьргахь ваьлла боху ахь со, муьлш бу уьш цаьргахь берш? Всё, всё. ХӀара-м дӀа а вахана, цаьргахь ваьллера, вай хьаьнгахьара ду, объясни мне свою позицию. Цаьргахь ваьлла, объясни дайта цуьнга, цо дуьйцуш долу хӀуманна, цхьаьнгахьара и суна, муьлш бу хаьара, лаьара суна, со ваьллаш. Со дегӀ ваьллаш. Просто и Халиф, и цхьа яростный, иш бац противник. Цаьргахь вон доккху. Суна Халиф къонах кӀант ма хета, сиха стаг хета суна иза, единственное, просто ши эмоцеш цигахь саца ца ло цуьнгахь. Единственное, и минус эр ду ас цунна, цо дуьйцуш долу цхьана хӀуманна сан ало ма дац, цунна тӀе аьлча Ӏийса, цо ша дуьйцург, шен хьадис, шен бух царна, на, шен багара цо дуьйцуш хӀума дац ша. Просто он, то, что он выговорил, он даёт тебе повторить человеку, который уговаривает. Цхьа цунна ала хӀума дац. Дала Ӏалашвойла эр дара ас, Дала ларвойла эр дара ас иза. Кхин цунна ала хӀума дац, Халиф, хьо бакъдерг ала. Макрон, это вопрос сейчас не в нём. Вопрос идёт в другом. Айса, дело, да, по-моему, мне задаёт, такой вопрос задаёт, и я своё мнение ему объясняю, какое моё мнение. Со не за кого, а со за себя. Айса, дело, да, я, по-моему, под другим ником тебя слышал, что, по-моему, даже мы с тобой разговаривали. Аса вай, иштта вай агӀор, церан агӀо аьлла, цхьа хӀума эр, и вайнаш муьлш бу, иштта понятие ю я? Со-м хӀо чу ваьлча, соьгахь цхьа а вон вуй те олий, виса вегге тӀевоьрзу. Со хьан брат ву, Айса. Ну, только некоторые вещи нам надо уточнить. Ай, цаьрца къовсалахь, вай шиъ хилча ларалур вац, ахь цхьа резко раз-раз олий ца дуьйцу ахь, цхьа текхна дуьйцу ахь. Йовхам яц цигахь? Айса, со а вон хьоьга хьо ларвеш. Маршалла ду массаьрга. Раз, раз аьлла, ала дезаш ду, чохь вуьш цара вистхула ца вуьту хьуна, хьо санна, ахь текхна, хьо дийцина аьлла валий, цхьа собар дан, собар дан, ас сацор ву. Маршалла хуьлда. Со, когда мне было 18 лет, со арми дӀавуьгуш вара, Айса. ТӀаккха аса вешин накъостий, что проводить меня приехали. Я помню его базар иштта. ХӀун кӀалдаш ийзина бара цо соьга. В то время я вот никаких, я творог вообще не употреблял в то время. Но я иштта дукха сан хӀун дийла вай цунна, дан хӀума дац, Айса. У меня такой голос. Вообще, по этому поводу цепляться не надо. Ду олий, тӀе ца оьцу, цундела хьоьгахь хила ца лаьа суна. Хьуна хьайн дезаш доцург нахана, иза ша долу вониг нахана хилла, оцу юкъахь долу диканиг хьайна хилийта лууш ву хьо тӀаккха. Хьо кхераме воккха, лам воккха хилча, тӀаьхьа кхуьур йолу тӀаьхьенна, хьехамна, хьоьгара хьаэца цхьа а дика болх хир болуш стаг вац хьо воккха хилча. Хьо спокойно а ву хьо, нерваш дика ю хьан. Хьо, хӀинца сан хьекъалца, ас хьалха а элира хьоьга, хӀинца а боху, хьо цхьа законный оперативник ву хьо. Просто охьахиъна нах хьехош выявляешь сидишь и нахана ямартло еш Ӏаш ву аьлла хеташ ву со хьуна. ХӀунда аьлча, хьан деш долу хьан къамелаца, ас хьо ву аьлла ца боху хьуна, сайна хетарг боху хьуна ас. Я с ним разговаривал раньше, иштта вон стаг вац шуна. Ну, иштта, шен сомнения хир ю, я не скажу, что он оперативник, может он быть, может он, да, на самом деле есть оперативник. Иштта, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн мотт бывает, бывает, ментовка хьо керахь хьо, если цара буйнахь хьо хиллехь, хӀума ду, цхьаъ хуьлу хьуна ток еш. ТӀаккха цул атта ду хьуна вынести дан коьрта хӀума еттар. ТӀаккха коьрта хӀума етташ важа хуьлу хьуна, тӀаккха оцу уггар юккъехь волу цхьаъ цхьа добрый а волуш волу хьуна, сиха хӀара хьайна тӀелаца, хӀара тӀелаьцча хӀара сиха дӀадоьрзур ма ду, хӀара хӀума ма дац, хӀара бала тӀебеана баьлла хьуна бохуш, цхьа хьо хьеста хьоьжуш, боьхар юккъе вулуш волу веш гиний хьуна цхьа вот. Вот из таких мне он, вот, кажется, из таких. Я со хӀуманна кӀезиг ошибаться дина, ну, со, суна, иза ошибаться до аьлла ца хета суна, сайн предчувствие ю цара царна. Ну, суна хета иштта. ХӀокху чохь ладугӀучара, ладоьгӀучара тӀаккха кхетар хир бу-кх нах аса дуьйцу. Дела воцчунна хуур дац, Ӏийса, ну, по-моему, я как-то с ним разговаривал. Ӏийса варит я, у него другой ник был. Кто что из себя представляет? Со вацар ву. Ӏийса, ты вообще нормально? Нормально адам ду. Хьо цхьа нохчи волуш, кху чохь берш, просто надо понять, кху чохь берш нохчи бу. Как бы проблем не возникает. Раз, раз, олий, цхьа дехьа ма беллачу ойла хийцалуш церан, и ду сан догӀа. Франци вон, Макрон, иза президент хийцалуш ю, ник хуьйцур ю цо. Ӏийса. Зовхарена дан, там, Иштта, цхьанне дена гӀоттуш сан баха, это было, я это слышал. Какая-то корреспондентка его спрашивала, что, да, мала доцчун хӀун дийр ду вай аьлча. Джохар Дудаев сказал, да, ма цӀена. Это его диалект был, ма цӀена аьлла йолуш йолу бара цо. Иштта, не надо тут воспринимать, цхьа дош раз аьллера, иштта аьллера аьлла. Хьуна Дала лорур бу, хӀара нах хьуна, если чё, накъосталла эшахь, накъосталла дийр долуш, никогда в жизни кхин нах ма ца гина суна. Я узбекаш ца гина, я азербайджанцаш ца гина. Я служил в армии, суна дукха нах гина, но вот нохчичул хьуна накъосталла дийр долуш стаг ма вац. Цхьа и картинех тӀаьхьа деза вай, это надо восстановить. Кхечу къомах берш сайн накъостий бен лелаш ма вац со. Ӏийса, Аллала, цхьана хӀума жоп ло. Схаттам. ХӀинца Никка Ӏийса аьлла тилна. Ӏийса вайн ма хаъара жуьгтийца ю, церан пайхамар ву. Ткъа и нехан хӀума ахьа ма ду тӀелаьцна угӀуре хьалха. Ткъа Макрониг и аьллица, хьайниг хийца а хийца, нохчий цӀе а тиллина, чу а вийш ма вара аьлла ца хета хьуна? Сайниг со дуьнен чу ма ваьлча тиллина ма ю. Ӏийса бусалба. Им Ӏа цӀе яцара, им вовшах дара. Всё равно, хӀу юара, жуьгтий цӀе ю аьлла, кхеташ вуй хьо Ӏийса бохург? А мичара яьлла иза? Нохчий хилла ма яц иштта цӀе. Бусул пайхамар цӀе яра. Бусул мучу ву иза? Жуьгти ву, дукха. И ду дин мостагӀчо дуьйцуш ду хӀума. Иисус бохург ца хезна хьуна цкъа а вуьйцуш? Иисус Христос бохуш вара. Цуьнан цӀе ма ю иза? Хаза, цара Иисус Христос ала, цара ала. Жуьгти ву. Кхин вдогонку жуьгти ву ала. Ва, хӀара уьш безаш вац, церан цӀе а лаьцна. ХӀу юара, о, чу а веана, порядка шен гӀерташ боху, наха цӀераш хӀунда техкина аша бохуш. Цкъа хьо хьайга а хьажий, тӀаккха дийца нахе. Иза дукха пайхамарш бийцина мотт нохчийн мотт буй хаьий шуна тӀаккха? ВаллахӀи, тӀаьхьара 30 шарахь бийцинарг дуьйцуш хир ду ахь. 30 шарахь Ӏад тӀина белира уьш бан аьлла. Ӏийсал воккха артист гина вац хьуна. Точно он там, оцу Макронс ма аллара. И ток еччана, ас аьлла цунна и дала. ТӀетухуший, лагӀ йоккхуший цига сидел там. ХӀумма дац, прикидывается, шланг веником прикидывается. Ещё мозги компостирует. Жуки, скажу пару слов. ХӀара Ӏийсан дика даг хила тарло, у него такие, там, такая позиция, такая идея. Но мы этого не знаем, каждый по отдельности, мы, я не обобщаю нас, у каждого своя позиция. Адма, желать беш ма ца хета. Дика позиция, адми, у него хорошие позиции. Как может быть, если он, адман вон боху бе, диканиг хан ара боху, сан хӀума дац цунна. Дика позиция муха хуьлу цунна. Ну, дӀавахана со, цӀе тиллина, примерно, бац, хилтан, цӀе хийцина хилтан. ТӀаккха и санна долу хӀума оццул делахь ша муха оцу яхьан. Ойла еш вац иза тӀаккха. Я, делахь, хӀунда ван, хӀун ду те цхьа бала яц, цо ван хир ву иза аьлла. Ну, постоянно сан проблема оцу чохь хууш ю тӀаккха, и дац цунна. Значит, он что-то, он выжидает что-то, ждёт, ши буьйхал просто. Он хӀинца высохнет, ца йина, 2 секунды землю терер цунна, цо ши шайла буьйхал охьамилла яр цо. Цхьана отдельно тхо ши канал чохь вахара. Ӏийса, связи вала? Цунна, о, цунна. Макрон, да, да. Макрон, хазяин. По-моему, месяца три назад я Макрон телефон. Я тоже хотел тебе задать вопрос. Потом я решил, са хӀун бала бу цу хӀуъа цӀе тиллина, это же Ники, они цунна цӀе ма яц, видите? А ты сам. ХӀун дара ас иза примерно, цӀе тиллина хуьлу ас иза, раз, яъни, даже туьллу ас иза цӀе. Ну, и тилча хӀун ду цигахь, цхьа а суна тӀедогӀуш, эхь яра тхай. Ва собар де, собар де, тилан хьо принять вина, хьажа, Макрон, хьо принять вина, хьо цигахь цхьа де даьккхина дац, болх бина а вац, церан гӀуллакх эцна лелла а вац. Хьо хьавеана волу тӀелаьцна, больнице а виллина, 500 долларов в день, 500 евро в день оплачивать еш, шаьш шайн киснара. ВорхӀ-бархӀ операци йина хьан ког дийна бисийта хеташ, хьуна тӀехь бисийта хеташ, дӀа ца баккха гӀерташ. ВорхӀ-бархӀ операци йина хьуна, хьан дуьйцуш ма ду и дерг а. Хьо ахьа а виллина, хьоьга хьожуш, хьуна хӀума оьший бохуш, чу а бохуш, хьоьга метте хьо, со ялсамане кхаьччина санна бохуш, хьоьга цӀера матрас яц аьлла, простынаш яц боху хьоьга, лоьрашна ахча хьо метте яра ахча ло, яра медикаменташ яц боху. Самый еза медикаменташ хӀума а етташ хьуна ас метте 20 литров крови тебе закачали. Макрон, собар де, со дийцинарг дийцина. Макронс дуьйцург, Макронс и хӀоттийча, цу къамо тӀелаьцна. Шайн саг волуш санна, цу саге хьовсуш бу уьш. ХӀинца яга операци шек яьлла гӀуллакх хир дац, хьо цӀе ца йоккхург дӀаяккха, болезнь дӀаяккха гур яц, и ког дӀабаккха безаш бу аьлла, дӀа а баьккхина. ХӀинца цунна протез 39 тысяч евро доьхуш долу цхьа протез йина. ХӀинца испытание еш ма вуй, кхин цхьа протез, 12 тысяч евро делла, кхин цхьа протез йина цунна. И Ӏавеш волу цхьа протез, и кхо протез эцна кхо йина. Цигахь волуш ма вуй. Аса хӀоттийта цо вай деллахь шена гӀуллакх дина аьлла, Макрон хӀоттийта, хьуна цӀахь хьан дийр дарий цигахь, дийр ма дацара. Давно уже кешнаш дӀа а ваьхна, дӀавоьллина хир вара цӀахь вахара. Ца хаьа, я Ӏийса, хӀун аьлла веш хӀума ца хаьа суна. Макрон цӀе тилла. Дела да. ХӀун вуьлла цигахь? Ӏийса бах аса, лоьху, иза французаш юкъахь хиъна, данное время компания, уса жим просто жим юхаваьлла со, ну так, цхьаьна Ӏаш ду тхо, кхин мотт ца хаьа суна хаьа. Через общение, ну, телефон чухула общаться до, аса кхара царна вистхуьлу шайна. Дела да лоьху, цхьана хӀуманна тӀехь. Сайн со цӀахь варх, сайн хьайн накъост юкъахь хир варх аьлла, хьуна цхьа хила ца деза, цигаьрка ву шу, цигаьрка ву, кхолчу хӀуманна тӀехь хуьлу иза. Цхьа шайн гӀовшан юкъахь долу хӀума дӀавоьду, цхьаммо цхьаъ хьайоуьйту, вукхо важа хьайоуьйту, вукхо важа заказ йо. Цхьа вай цӀахь долчунна дуьйцу европейцы, цхьа шаьш шегара дӀавоьду гӀовшан, цхьа хьарий, важий бохуш, цхьа гӀиллакх даций бохуш, долу хӀумаш дац. Дела да лоьху, шадерг къамел дуй ма хиъна суна со кхузахь. Суна ца хаьа, цо арахь хӀун хир ду. Ну, данное время сайна хьагуш долу картина, со волу, сайн общество юй со Ӏаш волу. ХӀокху общество юкъахь ма дац и хӀумаш. Ма хаза гӀиллакхаш ду хӀокхеран. Ду хӀокхеран цхьа шай хӀумаш ду хӀокхеран, цхьа дохарца, шай цхьа свободно леларца, цхьа шай хӀума ду, вистхиларца, конечно, шай ду. Но, однако, сан бала бац кхеран дохарца, суна ерзана елахь а, какое моё дело, цо шена паргӀатонна, шена мох кхетийта, шена малхана. Цхьана хӀуманна юха хир ю цо и тӀе. Цунна дерза дехха хилира аьлла, суна обязательно цхьа боьха дерг лартӀахь доцург дагадаа дезаш ду. Я цхьа подход хила езаш ю сайн. Иштта хӀума ду. Адам ша-шен боьхалле хьаьжжина ма дуй, адам, значит, боьха ма ю иза, цунна кхераме ду иза, иштта шен тайпа ларло хир ву боьха. Макрон, хьо адамаш юкъахь ву. Шен йоцуш, адамалла йолуш нах бу-кх уьш, делла бу-кх. Вай тӀелаьцна цигахь дукха мах ма бу Францехь Ӏаш. Делла тӀемех бой дӀабахана. Цигахь Ӏаш тӀелаьцна квартира яла ца еза, света ахча дала ца, газа ахча дала ца деза. Вай цӀахь Ӏийса, хьан а боху, хьан чохь даже свет, газ шуьйган яц, хьан а боху, хӀоккхул яла езаш налог ю а бохуш лелаш ма бу цигахь. Оцу цигахь хӀунда бац, адамалла ма дац, цу нахе долу адамалла ма дац. Вай нах хӀун дина, болх бина бара цигахь уьш? Болх бина бац, хӀума дина бац, бераш садикехь ду, страховка ю, больница там бесплатно ю хьуна, хьоьга вогӀу лела везаш вац со цхьана метте, хӀо метте, хӀокхунна ялий, хӀокхунна ялий, лоьран тӀе воьдуш. Хьайна вообще хьан веана саг, хӀан, со хьан веана хьакхаьчна аьлча, хьан тӀелаьцна больнице а виллина, шайн военныйнаш Ӏохкуш бу, раненые, иштта кхин берг военные, там, ветераны, Ӏохкуш бу, хаза больнице а виллина, лелаш ма вуй саг. Кхинаш ма лелабо иштта так же. Цига дӀаваханарг, хьо ялсамане кхаьчначу санна хеташ бу-кх цигахь. Будет нормально, цу адамашца, цу адамал дукха вайчул чӀогӀа йоккха адамал йолуш бу-кх и нах. Макрон хӀунда вац, хӀула сигахь ерий, важий, цхьа хӀума хӀун дуьйцуш санна ша вахар ведий. Цхьа арабский Аллах шена Дела а вина лелаш валаре там, ты какого-то, хьайнга хӀун ала гӀерташ ву? Хьайн цӀа хӀун ду, хууш, пустыня бегать деш, и тӀулгаш хьоькхуш хила лелла волу цхьана саго цхьа аьллера бохуш, хӀинца доладелла лелаш ду шу. ДӀадийча кхета ца кхета. Леха, ты тоже слишком расходишься. Из телефон да, Мохаммед, вало вайши. Золотаревая, да, на пляже посидим, посмотрим, да. Суна, ну, да, ну, раз там люди так ходят, мне интересно даже. Ну, я хожу, что там, ходить, маски сварщика сходить, что ли, лето есть, наступило, пошёл ты на пляж. Сон пляже вагӀарш вообще, Мухаммад, поддержаться, да, сахаяться, я. Жена не отпустит. Положение что он, это большая проблема даже вот международная. Суна цӀа проблема ца хета, кхин догӀу чӀагӀлуш верг вац, цхьаъ варе чӀагӀвелла цу дин тӀехь, цу Ӏалаш къинчу меттехь. Хьо цигахь берзина буй кху меттехь вета, кху меттехь вета, ну, поехали там, машина дӀадахана. Цигахь масса меттехь бу, лето, жара там, масса меттехь бу. Оцу меттехь эри йош, ас бо тӀаккха очкеш, каро Ӏаьржа очкеш дайра сон гар. Ас кӀордавелла. ХӀунда боху цо гарта? Ма хьуна хьайн хӀума га а ца гуш, хьан дӀа а ван, хьан дӀасаьрца ца хьоьжуш, хьо а ван, хьан лийча вийний, хьан лийча, лийча, ну иди загорай, нормально всё. А нет, хьан очкеш, а следующий раз воху шан гарца, хьан тёмный очкеш виса ду, хӀума ца гуш дерг сварщика. Иштта и доьгӀна дӀа воху шан ваьлла цига. Корта чохь нормально хилча, у тебя мозги, если нормальные, ты не будешь там обращать внимание, там, хьо цхьа вукху, ну, иди искупайся, давай. Цхьа хӀума дац цигахь тут. Ер долу чӀагӀ волуш, ер мегар ма дац и цигахь. Ер, иза меттехь гичи, хьаьжчи, мажа. Хьоьга хьежа бохуш, мозги у тебя есть? Есть. Ма хьежа, валу хьайн хи чу вала, лийчи, лийчи цхьа. Да, я не знаю. Ты гӀош вуцу, ларта, он вообще, у него с мозгами как, да, ца гӀош, ну, вайру. Нийса боху берсерс. Маршалла ду массаьрга. Ду массаьрга. ЛегӀар, хьо дийца вац, а хӀун дуьйцу? Ой, дӀа ца хьожу, тӀемани ца хьожу, мо ир ва, хӀун дуьйцу, берстаг, а дуьйцург хӀун ду, дам хьуна? Кийра долуш берстаг дац. У вас в мозгах всё срабатывает. Ах, дага ца доьлуш, а тӀайш тӀаккха. Най, кому ца вуьйцург, вуьйцуш вуй. Лоьхург, и очкиш дуьхкар цига хьийза чулум, ши бӀаьрг Ӏоьтта, ши бӀаьрг, ши бӀаьрг Ӏоьттана, бӀаьрг баккхар волий ма ду. Ром, вот, къонах къамел ду дешниг, вот, молодец. Очкеш доьгӀна, очкеш доьгӀна, куьйга тӀе хьала. Маршалла. Хи чу валийтан, хи чу лийча, лийча, ну, да, веза, очкеш тӀе долуш, и палочка, цан, и палочка еш, да, веза. Маршалла ду массаьрга. Шен проблема чалахь чохь, шен эцу ванна чу Ӏиллачарна волу шух. ТуьгӀа, туьгӀа эцан, туьгӀа доькан бо, а да. Просто соль эцан, ца ши кийла чу доькан, цу чу и даша дин, цу чу вижа веза. Абак, Делера маршалла хила, ну, Дела да, хьо хӀинца там ванну сел, и там всё сделал, это ты не прав, хӀуна шалшера ма хаьа хьуна, харц луш ву. Ничего, вот, иш Дала Саг иштта цхьа чӀогӀа хӀуманаш даг чу дайча, кхин хӀун даг дуьхьа хьуна? Цо дийца ма боху, вай цига вахча проблема яла, цо лийча боху, цига вах проблема хӀунда хуьлуш ю, Смотришь, кого-то снимешь. Цига наоборот, хаза Мерсел. Хаза, хаза натурально, хаза солёное море, дегӀан малх хӀума, даьӀахкаш йохе, воьдуш ма ву саг цхьа. Шен сакъера воьдучу, эцу барри цигахь дӀасаваьлча, я ма ю. Дера юх, молодец. Мерсел, ты действительно цига море тӀе ваха проблема йолуш дуьйцу ду ахьа. Ну, а хӀуманаш, если коьрта чу долуш, эцциге ма вахийти, цига вахийти бохуш, тӀаккха ши ванна чу лоьхург цу ма бохура, туьха тесна. На соль попробовал и залез, и лежи там, хьайн эцу хьалха пенашка а веш. Лоьхург. Вот в любом направлении выйду, я выйду на море. Тут этой проблемы нету. Лоьхург. Проблема. ХӀокхуза тхуна юххехь цхьа юрт ю, цу юьртара цхьа накъост вахана хилла, накъосташца Краснодарский край, море тӀе. ДӀавоьдуш шайн новкъахь тӀекхосса буьйлабелла уьш, оцу море тӀе дӀакхачале самукъаваьлла. ТӀаккха цигахь кхин метта ца вогӀуш, тӀекхуьйсуш, тӀекхуьйсуш, цигара хьа цӀа веана-кх, лийча а ца луьйчуш. Накъосташа аьлла-кх иштта: Дела, ма тамашийна стаг ву хьо иштта. Лийча а ца лийча хьо оццул гена, хӀу, цига кхаччалц лийча меттиг йоцуш вахана вара со, боху бара-кх цо. Ему надо ночью ходить туда. Ва ассаляму алейкум, саляту. Вы слышали, вот в России разрабатывают вакцину от рака бесплатно, да, если бахы, Энтеромикс. Да, да, да. Да, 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 разработали. Уже разработали. Вот получается, хӀинца и рак проблема, да, единственная причина смертности хӀинца уггар дукха яьржинарг, это сердечные заболевания. Бесплатно муха лур ю цара? Это же невыгодно государству. Мелла нах бахийта. И рак заболевание дӀаяьллачул тӀаьхьа, и раком латтабар дӀадаьккхича, нормально дӀанисло шаьш. Единственная проблема в мире — это война. Других проблем нету. Единственная проблема — ненормальных людей выбирают. Не так страшен рак, как людей, они устраивают войны. Ала, ала, Санчо. Не так страшен рак, как страшно... Ой, блин, короче, дӀайккхи. Положение раком. Положение раком, да. ДӀавала, ТӀе, гӀуллакх доцург дуьйцуш ву. Не, погодите, это прорыв в медицине, вот, сан дуьйцуш ма ду, и вот, и разработки ещё. Это же лекарство, которое, вакцина, которая повышает иммунитет. Зарубежье а ма ду иштта. Окхара бесплатно лур ду ба, и чё-то странно. Обещать не значит жениться, боху ду ведь. Сейчас они разработали, сейчас испытают, и потом ты не найдёшь. Деньги нужно освоить, эксперимент. Избежать. Тальна до йийр ю бакъ, меланом йолчу дарий? Шек ма вала, и ты этому веришь, да? Разработки, на это деньги сейчас выделят, ахча дӀасакхуссуш боху. Никому никто бесплатно ничего не даст. Не, я к тому, Санчо, и нах мелла бахар выгодно ма дац государству, ему нужно ещё пенсии платить этому человеку, который выздоровел до самой его смерти. Всё это бесплатно, будут раздавать вакцину от рака. Ас вайга ба иза боху, шайна ахча выделить до, я разработки. Я ма езий цунна, да, миллиарды, миллиарды на это дело. Да, гӀуллакх ца хилла аьлча, через 10 лет Разработали, бах, цара, уже разработали, бах, будут экспериментировать меланомери, из рака, из йолчарна, да. Иногда я вас слушаю, критическое мышление высоко, хьалаин доступ. Вот это критическое мышление у вас чисто в религиозном плане. Кхечу агӀор, как будто бы вы не думаете. Почему в религиозном, Берсер? Ох, ох, а сейчас Санчо сказал, бабки сидят, и всё нормально. Кхечу агӀор шу хьовса ца хьовсу. И боху, и мы думаем, поддержали, что аж наш дербан денег там, кхин хӀума дац. Разработали, вот мы уже, одна нога уже там, боху, хабарш дуьйцу. Орешник, орешник, орешник сделали, на ракету, новую ракету сделали, отпилили среднюю часть и там старые ракеты. Деньги, а деньги большие там, и волчуна дербанули, и этого разработчика ша йина баьхнарг вац, его уже расстреляли. Максимум цхьа болгарки, цхьа ши тӀулг эцна бина болх бу буй лелар. Да, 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 бабки там хорошие, они разбомбили. Ну, чё-то во всех пабликах это пишут. Я в какой канал не зайду, там про это новость. Энтеромикс, вакцина. Там нужно перед мировым сообществом, ага, мы тут, россияне, разработали всех раков, разный ма ду и рак, разный ма ду и желудка. У них логан то, что это бесплатно, везде пишется, бесплатно. Да не, ну это, ага, это пишет для Запада, вот, разработать, тхо дикнаш ду, тхо хазнаш ду, Тхо хӀинца обратно юкъа хьаэцахьара бохуш, G7 дахийтийша тхо бохуш, хьуна к этому ведут тебе, дӀаяхьа тхуна тӀера санкцеш бохуш. Лоьхург делла да, если ты так просмотришь, ну, нобелевские лауреаты всех этих хренососов рассмотришь, в основном кхузара дӀабахнарш бу уьш. Это надо признать. Да ладно, ты не рассказывай, кхузара дӀабахнарш бу бохуш. Попов с радио изобрести йина цара, да, из лакарина, важа лакарина там, ну, это сказки, да, вот для бычков, да. Кхузара дӀабахна дукха нах бу. Хьан кера йолу телефон и Россия йина юй яц. Никогда не додумались бы сделать даже. И додуматься дича, и додуматься дина гуй цара ван а веана вуьйр вара. Йина ялли. Сан телефон нохчий изобретательс изобрести йина, сан нохчий телефон ю, в чём у тебя проблема? Йоккха хьаьжкӀа юй цу тӀехь иштта, лакхахь цхьа микрофон и вукхана, вожий там, я представляю, нохчичо йина. Нохчаша мийла яра, Ӏадбича йийр яра нохча. Телефонаш яра. Лёха, телефон цигахь микросхемаш еза, яккхий заводаш еза цигахь. Вообще вариант яцара вай. Я посмеялся, который нохчий аьлча, как он посмеялся, тӀаккха аш нохчий бохуш, къамел ма деш. Бас бохк йийр яра боху вай Ӏаддича, вай нохчий Ӏаддитахьара. И схемаш йийр яра, кег йийр яра боху вай нохчий йийр яра Ӏаддитахьара вай, вай Ӏаддича ма дац. Хьажа, и акрой, ну, 1400 лет назад акрой буй, пустыне бегать деш, тӀулгашца три раза потираться де деза бохуш. Цу хенахь вай хьалаветтина бӀаьнаш ю, и вай иза восли вай лаьмнашкахь йина замкаш ю. Цхьа раствор ю, шина ца лаьтташ йолуш. Они там бегали ещё, ши хьошта яккха еза ца хиъна болу нах бац цара аьлларг хьалайдина лелаш вай дуккха тӀаьхьа дуьйла. Церан кху олуш там бацахь, ша дерг даллийла, но вопрос не в этом, хӀинца ас нохчий хьахийча вара. Какой-то тут крендель ба. Не, Берсер, ас хӀунда бахьан, телефонаш я цигахь микросхемаш еза. Уьш я вай вообще, вай къам тӀехь кремний, тоьар дуй, моьттуш вац со, кремний дара, йоккхий заводаш еза, вообще вариант хир яц вай. Транзисторш, резисторш, конденсаторш, микросхемаш. Братан, извини меня. Например, хьал синкбот, тайп-тайпа синкбот, да, переговорш яра хьалха. Уже вай придумать дина. Ну, это на пальцах, это... Ва ал дукха везаш волу СМ гуш ву суна, СМ Марш ву. Вала, вицхар вич, маршал ду шега, масса мила ву, микросхема ялур яц бохуш, дера ялур ю-кх. ХӀунда ялур ю? Гайта суна, цхьа нохчий изобретатель. Вел тян вела, вел тян вела. О, вел дера, ялур ю боху куду. ХӀинца и заводаш, и микросхемаш мичахь еш ю, хьажийна шу для начала, где это всё делается? Кто это всё? А патент хьаэцна я ца мега, патент эцна. Радиозавод, рабочий всесоюзное значение радиозавод яра кху Грозном. Цунна хилла ца хилла ца хаьа иза, дац иза, цундела йоьлуш хӀума дац, хетий, хи-хи-хи, эша ца йий. Да не, нормально всё. Цхьа проблема яц, йийр яра уьш, кхин запчасть, цигара и микросхема, йийр радиозавод. Я елли хьарик уже йийна хир яра, я елли хьарик уже йийна хир яра. Тахана яц, тахана Ӏедал дац, тахана вай завод яц, еш только маьждигаш ду даш. Цундела ца я. А в чём это вина, Айтол? Хьенан бехк бу и вай ца хилар? А верза, а сам дуьйцу. Ӏедалли бу. Вайн масийтта завод хӀун а дина, радиозавод. Вай ислам аьлла, шариат аьлла, и вайнаш дӀа а бахана цига Дагестане, юха цигахь Шамил Абасрахца а дина, хьа а веана, и шадерг вай къаман тӀе а дожош, вай и тӀе а лаьцна, юха хьенан бехк бу, а? Нийса вай заводаш яц вай. Ра, Шамил цигахь Абасрахца ца дина, цара хӀо де шайна, делха а биллина, Россияс подстроить йинера ега конфликт. Организовали там Карамахи, Чабанмахи, хӀунда ца хаьа. Цигара юха раци чу связи буьйлуш, гӀо дахьара шайна. Дойуш ду шаьш, зударий, бераш арадахка, коридор ца ло, баккхий нахе арабаха, больных арабаха, коридор ца ло. ГӀо дахьара бохуш, билха а билхина цхьана шина-кхаа дийнахь. Бахана бу-кх боьлхуш шайн цу метте гӀо дан, баха-бахана уьш ара боху, хьабаьхкина уьш. Хьо хӀун аьлла, шу нира яьллера, ца яьллера, дӀа ца яьллера, хӀума ца яьллера, бас. Бас, ког боцуш, на минное поле, и метте шайн хьалха, хьалийцина болу пленнаш ца боху, ша ван хьалха ваьлла ког баьккхина ву, ког баьккхинчу хенахь тӀом бина ву. Ма дийцийша, цигана тӀекхосса ма гӀертийша, цхьа доцург тӀекхосса цигана. Мило, Лёг, и Вафель вац, и Вафель, и цхьа а хууш вац, цхьа провокатор ву, цхьа палвиш, хӀумма хууш яц, завод хилла цхьа, кхин цхьа хӀума хилла цхьа, хӀокху чу цхьа брошь еш дац. Цхьа шен хуьйцу ца хаьа вообще. В Грозном хилла радиозавод всесоюзного значения яра, один из лучших продуктов выпускал Грозненский радиозавод. Так, помимо радио, цо еш хилла, этот завод был двойного назначения. Там собирались военные платы для С-300 комплекса, царна платаш собирать еш яра и завод. Помимо этого, сай цхьа пример яло, в прошлом году «Газель» яра сан. Оцу «Газель» тӀера компьютер галъяьллера сан, олу сварка ечу хенахь аккумулятор отключить ца йина, короче, умер «Газель», хьал ца леташ дуьхьал яьлла. И компьютер ягина хир ю аьлла. Ойтрахь ву кхин цхьа кӀант, и компьютерш таеш ву чохь иштта. Нах хир бу разные, вовшаш хир ву, вуьйцуш хезна хир ву и. Оцу кӀанта полный вовшахъяьккхина, распайкаш йина, цунна шайга тайина, хьаена тӀеийна, дӀахьовзуш хьалалетарх сан машен. Оццул корта болуш кӀентий бу-кх вай. ХӀокхунна ца хаьа, хӀокхунна завод хиллий ца хаьа, фабрика хиллий ца хаьа, дац массо а ца хаьа кхана, иза шайн хабар йийцчарна тоьуш бу. ХӀунда ца ялуш ю, дера ялур ю-кх. Йоккха меттиг оьшуш яц, кхин яц, хьекъал долуш нах бу, кхин дерг ду. Нахана условиш еза кху хӀуманна, тӀаккха ялур ю шайга. Чемизовс ша телефон йина аьлла, китайский сборка йина, получается, хьан гайта-гайта, кучу денег разворовали. Хьаллечаш яцара иза, хьаллечаш гайташ яцара, бая иза. Разворовали кучу денег там, распилили. Путин а гайтан, да, я Чубайса, я для детей, для школ, я дохуэри, давай, ноутбук сан цхьа хӀума яц, из йина ша, еш ду ша, йина ша, ахча разворовал, улетел, ушёл потихоньку. Вайга хӀумма ялур яц. ХӀума деш бац, распиливать. Да, да, вайга хӀума ялур яц. Ахча хьаделла делар вай чара, давно йина хир яра уьш. Мичара, мичара йина, Интересно, хӀун ду хаьий шуна, цара келлинарг пробовать деш, Путин хилла, и обязательно машеннег неӀ хьа ца елла ши, хьал ца летта ши, доккха хӀума ду-кх, цхьаъ цунна гойта езаш ерг, харка а белла, проверить йина а даже ца хӀоттош, цигахь а хьан гучудала-кх церан дерг дуй. Дела ду. Вай кӀентий чӀогӀа толковый бу шуна, я щас вот точно не помню, Мартан тӀехь ву бара, я не знаю я, короче, точно где локация, цхьа кӀант ву боху оцу БМВ-шах кхеташ. Германехь масийтта официальный сервисный центр чу йигна йолу БМВ, оцу мотор чохь цхьа лишний шум йолуш, оцунна тӀаьхьа ца кхиънера уьш. Цхьа хороший стук наружу вылезет аьлла, гӀазкхаша ма-аллара, Ӏад йитинера цара, тӀаьхьа ца кхуьу шаьш аьлла. Кхуза цӀа веана волу, и кӀант шен хьажа хӀотта цӀа веана волу, иштта вийцина и накъост, оцунна хуур ду хьуна тӀейига аьлча, тӀейигина цо, дац, делкъана хьаялае шен, хӀинца богӀу бу, вечером заберёшь аьлла, нисйинера цо цуьнан. 5 секунд добрался. То есть у нас Я не говорю о том, что вай специалист бац, шадерг дац, вай хир бу уьш. Но и ша оборудование, завод, я дорогостоящий процесс. Специалист бу, просто вай метте дин чу къийсина, долу дин хууш ду вай, пачхьалкх а яц, я хӀума яц, йина хир яра, вай отдельно пачхьалкх Ӏадитинехьара вай, пачхьалкх вай хир яра. Вай чохь компьютер йолчу хенахь, да, Россия компьютер яц вообще. Это, Нохчийчохь компьютер массо а йолчу хенахь. Это. Цигахь вай цӀахь заводшна цхьаъ дӀахӀотто аьлча, первый 2000-м столетии вай исламский шариат дӀахӀотто аьлча, хӀун некъ хаьржинера вай тӀехь? Вала, Дела. Ва хьажа, и Уна метте, хьажнир ва, да. Хьажа, и метте вай ледина, ва дуьйцуш ма ду хьоьга. Ещё раз посмотри этот Милуис. Дугин вац, изи, ца. Я смотрел всё это, ледина, хасун, стравили ваххабитов и этих. Когда они, собардин, когда они вот эту программу начали создавать, хьажа, и исламское движение бохуш, 87-й год уже болабелла боху, ещё Советский Союз, он, конгресс йина, монгресс йина, хьагулбелла, Дугин, Шевченко вон цига, и Дугин вон цига, вай цӀенаш боху, и захватывать динарш, шу дерш захватывать динарш бац, тоже там участвовали в этой шабаше, да, Москва хьагулбелла. С Украины были, и шайн религиозной почве, шайн готовить, я ж кхоьру долча, готовить программа йонис. Ещё 87-й год дон, ца шаьш дуьйцуш ма ду иза. Там цига хила ма бу уьш, массо мел варе до, азербайджанец вар бохуш бацара уьш, да, вар ца, я тоже уж, Джамаль вац, тоже участвовал в этом деле. Уьш массо участвовать дина ма ду, разработать дина программу. Эти с мусульманами, эти с христианами по Украине, на Украине работали. Шайн боху беш ма хилла уьш цу хенахь. Это ещё Советский Союз, ЮАЗИОН ещё там представить, да? Они уже собирали людей, готовили там, выделяли деньги на эти дела. Гучдаьлча хотя бы почитайте, поузнавайте, мода, мода, ша де гучдаьлча хӀинца Европе ваха, и закай бо, пхьагали, шайга вот. Почему нельзя абстрагироваться от этих религиозных, философских течений, ца, къам да дӀахӀотта. Но они же вывозят на популизме в Европе. Открываем глаза. Хьажа, в Европе находись дерш хьабуле, да, решить не вопрос, Арсений. Лёха, на днях хӀинца хьахийнера петиции создать. Вот они представляют наш народ, да. Они представляют наш народ. Вай къоман дуьйцуш ду-кх вай, хьабоьллуш, и бӀаьргаш хьабоьллуш дукха ма буй, да, зашоренный улица, но говр гине он. Вот направо, налево дӀакъовлуш, бӀаьргаш дӀакъовлу, нис хьалха бен хӀума гуш доцуш. Иштта зашоренный лаьтташ бу вай нах, вай хьабоьллуш ду-кх, бӀаьргаш хьабоьллуш ду-кх вай тӀе. Лёха, Лёха, вай даже вариант ма яц петиции создать, подпись яхкин, и шайга собрать, то, что они неправильно представляют наш народ. Возьмись, возьмись за это дело, ца, возьмись за это дело, собрать это, подпись. Не, хӀокху хьахийна шайн массо гучубер бу цхьа халхир ду ша, паспортный данные дӀаяйта оьшу хьуна. Паспортный данные дӀаяйта оьшу хьуна. Дела. Дац, вела ма вела нахе, да, къанбелла нахе, хе-хе-хе, на, дац. Уй, я. Спокойно, это давление хьалело, Валерьян. Он даст, велит объяснить, и даст, можем объяснить ему худо-мельдо. Если он не знает, расскажем. Лёха, да я скажу вам. Это можем политические партии создавать. Я всё похуй. У нас будет Дела, чо партия? Давай, иза. Аллилуйя. Наши пари бол беш умерцо там, берсери нагвасти. А нагвас, да, провокатор, Валериан. Где, кого провоцирую, СМ? А, Ичел, радио, хуяр из радиотехнический завод, дери, она вообще построена в 59-м году. После второй вообще чеченской цига, масса рабочих хилла хетам. Да, а интернет чу лиха, да, интернет чу гин со завода хилла, да. Хеш вуй? И что? Что он в 59-м году? На тот момент самый продвинутый завод дюкъе. А что мешает сейчас такой же завод построить у нас, и чтобы наши ребята работали там? А благодаря кому он был построен ещё при СССР? При чём здесь благодаря кому? Благодаря нашей нефти был он построен. Благодаря тому, что были люди, которые могли на этом заводе работать и разбирались в этом. Нохчий бара-кх цу чохь болх беш берш. Дера бара-кх, шортта, да. Таханлерчу дийнахь дац, хӀокху кегий болчу дуьйна да хьалакхуьуш болу доьзал, шиъ-кхоъ мотт хууш хьалакхуьуш болу доьзал принижать бан ма гӀертал, способность чӀогӀа ю хьуна вай къоман. Я никого не принижаю. И вообще вариант яц шайга строить. Это всё дорого. Вариант чӀогӀа ю, всё зависит от руководства. Если создадут благоприятное поле для создания такого бизнеса, инвесторы придут с удовольствием. Он законы экономики ёзу, налоговый политик выгодный, дуй? Зарплаташ кхиэг, важаг. Ну, это всё нельзя построить при диктатуре вот этого Ахмата. Ну так вот ты на это ссылайся тогда, да, иштта носки яла, да, и да, цари али, иштта хьалала, а то ты говоришь так, как будто мы не способны ни на что. Разница яц и хьамничи, да, цигахь, и англичанаш я, французаш я, американцаш я, гӀазкхаш я, разница яц цигахь, болх бийр беш, нохчий ма бай цигахь, да. Ну, чем китайцы лучше чеченцев? Американцы принесли им, европейцы принесли им свои технологии, всё, они щас поднялись, посмотри как. Построили заводы, не просто технологии, да, заводы построили. Маьждиг дечахь, да, заводаш яьккхина лер цара, дукха хьуна. И дукха вай кхуза бохуш дерг, и маьждиг 1526 маьждиг дечул, цхьа завод я, цхьа цех йиллина, хотя бы кондитерку, Краснодара кондитерку возят. Кхечу меттера яра, ну, основной возят с Краснодара. И сейчас у них, посмотри, первая экономика в мире. ХӀокхо мича дахьаш ду, ала, хӀума юха хьовзина, благодаря кому построили, да, мича хьовш ду, ала, хӀума. Благодаря нашей выкачиваемой нефти. И дахча дац, цу ахчан, и нерк из получается. Я цигахь университет, институт яра, да, дала Ӏамош. И цигахь нохчий бара дуьйцуш, ю цига деш бойтуш, цига балха бохура, иштта дарий, ю. Ой, Красный Молот завод яра, нефтеперерабатывающий завод яра, яра, кхо завод яра, нефтеперерабатывающий, кхо завод яра, на Северном Кавказе цхьанна хилла йоцу. Иштта юха вай мукъадевлча, аса дан юха дан хала ма дац. Просто тахана гӀазкхаша ца дайта аса, кхетий, царна тахана бусалба ди ду чу тоха дезаш дерг, заводаш яц. Абака, Дела да, вот не будем лицемерить, и хьайна заводаш, давай скажем по правде, кто эти заводы построил? Вай нохчийнах хьайна и заводаш. Вай ахча йина ю, 70-х годах 25 миллионов тонн нефти выкачивалось у нас и перерабатывалось. И посмотри цены в те времена, отношение к доллару, там посмотри, посчитай. На какие? Нам должны были построить, нам же золотые дороги должны были сделать. Цо хьадаьлла ду ахча дац, весь Советский Союз кормили. Советская власть кончилась, всё кончилось. Иштта вай Нохчийчохь хилла. Мы жили фактически за счёт советской власти. Кончилось, кончилось, я, ну, вай пачхьалкх, в 90-х годах вай пачхьалкх, я дуладелча, хьа арабовлар догӀу, артисташ бац, повыскакивали артисты, хьалаца уьш догӀу, мила ву меттехь. Но Знаменка Ӏийнарш муьлш бара цига? Оппозицин, гӀазкхаша шайтан яра иза. Хьо метте Макрон хуьйцу метте хьалоьхуш вай. Яра вай. Мартан тӀера наги чу йохуш волу кхузахь, Америке веддагӀа лелаш волу. И сам берш бара арабовла лелаш тера спецслужбы беллой бац, которые были завербованы ещё давно там. Там по этим бумагам 40 тысяч их было, получается. Государственные. Были КГБ, чё? Хакарин. Государственная деятельность, да, Государственная деятельность, вы не путайте её со способностями народа. Таханлерчу дийнахь любой технологи хӀокху меттан чу еача освоить йина дац, любой хӀума производить йийр йолуш къам ду-кх вай къам. Оццул интеллектуально развитый ду-кх вай. Вот ду, ду, Ӏаддитча боху аса, бохург ма ду аса, вай Ӏаддитинехьара, тӀом чу а ца бахьаш вайна. Вайна хӀокху метте шолгӀа тӀом. Лёха, массаьрга хаттар дара. А кто создавал вот эти транзисторы вот для этих радиоприёмников, вот для завода вот в Грозненском радиотехническом? Какая тебе разница, кто их создал? Массо хӀума ма яц. Производил массу. Какая тебе это разница, скажи мне? Какая разница? Вот. Это достояние СССР, понимаешь? Это не Цхьана къомо цхьаъ придумать, вукху къомо важа придумать, уьш технологиями обмениваться деш, иштта развиваться деш ма яра, ерриг дац социум. Все народы, которые населяют планету Земля, они участвуют в том богатстве, которое накопило человечество. Это? Какая тебе разница, кто первый придумал? Цхьаммо чӀуг придумать йина одно время. ЧӀуг хилли, там были другие, там, таскали на себе. Таскали на себе там. Пирамиды строили не на колёсах, пирамиды волоком таскать кешина он. А кто-то придумал колесо, и облегчилась работа во всём мире, как появилось колесо. Иштта дӀадуьйцуш ма ду иза. Хьан телефон, хьан кара йолу, хьан придумать йина? Вот просто, к примеру, вот колесо придумали одни, деревянное колесо, а сверху, чтобы мягко было, и тӀехула мягкие оболочки, придумали совершенно другие, совершенствовать йина и кхечара. Иштта цхьа вовше дополнять деш, вовше гӀорта волуш хила дӀадоьлхуш ма ду шадолу къаьмнаш. И ахь, и гӀазкхаша придумать йина, а дика хӀума ахь хьа ца йоьдуш, Ӏадитур долуш ву хьо, я тӀаьхьакхуьуш ма вац со. Хьан придумать йина, гӀазкхичо, немцочо дина, придумать йина долу хӀума цхьана хенахь. Я, и хьаъ оьцуш, цу тӀе Это нет, даже в то время это всё делало, вот, другие люди делали, не в Грозном это всё делалось, понимаешь? Да нету беды, нету беды в том, что это производилось не в Грозном. Но давай посмотрим старше. Вай просто дитина ма дац, и тӀемаш буй, экспансия вот эта многовековая, да, постоянный геноцид, который нашего народа, вай дуьтуш дац развиваться, да. Вай более-менее паргӀат Ӏийначу хенахь, хьажа, посмотри на наши башни. Люди, когда в землянках жили, чохь дац отопление йолуш, шайн автономный дац хи а долуш, акведук шен дуй, чтобы при осаде от жажды не умереть. Оццул грамотный хилла-кх вай предкаш. Нету стыда, если ты учишься у кого-то. Стыдно, когда ты не хочешь обучаться. И ду стыдно дерг. ХӀокху Громега ладогӀа цхьа жимма, Делан, иштта аьлча, Ӏацал, кучка колхозников. Максим, ты не обижайся на меня. Вовшех жимма ладогӀаш хила, эй, братаны. ЛадогӀаш ву, ва. Ва ладогӀаш ду, колхозники, он бо, бампа санна ву, ма велла. Да вы тут формулу воды не знаете, я чую, первый раз чую, что-то. Вы, колхозники, формулу воды не знаете. ЛадогӀаш ду, метте, ох, кхин ма боху. Я чую, вай хӀуман пайда дац бохуш. Цуьнга лайнца. Лёха, ты не колхозник, а совхозник, ва. Успокойся, ва. Хватит. Берсет, Берсет, тхо-м, со-м ладугӀуш вара, хӀара Вафель вац-кх ладугӀуш, да? ЛадугӀуш вузу, давай, веза, да. ХӀара оцу Зорги гергара ма ас деш, аса, ма чӀогӀа тера вогӀуш ву. Дела, терем ду. Ца хӀума долчу, да. Зорг чӀогӀа вуй, ГӀазкхаша придумать йина транзистор. ГӀазкхаша придумать йина транзистор я ца еш, Ӏалма дац вай гӀуллакх бала лелаш. Гром, и Зорги, он это, тха вархал, давай не будешь ты дискредитировать его имя. Не понял. Это, али чекъдаьлла, Берсет. Зорг вайн, и просто хьаллечаш хаза хетар цунна, жим хьаллато гӀертар со вац чохь. Делла да, Гром, делла да, со хӀокху агӀор Ӏаш ву, стечение обстоятельств Ӏаш ву со кхузахь. Ну, так получилось. Ну, вы же чувствуете, что я защищаю вот этот район. Кхуза хӀума аьлча суна. Ну, цхьа проблема яц, хьан волчу меттехь дахала веза, цхьа проблема яц. Вон саг ву берсер. Хаза природа ю боху, цига муьлххачу агӀор дӀавахча море бу боху, дац, мичахь ву, ца дуьйцу кхаьш, тхьошалгӀа, туда-сюда. Остров тӀехь, цхьа остров тӀехь волчу тера ду берсер, да? Остров Русский бохуш ю. Но дагадогӀу, на Дальнем Востоке организовать цхьа встреча яра, семёрка яра, восьмёрка яра, восьмёрка яра цу хенахь. Цига мост деш, цхьа оккхул, цхьа чӀогӀа мост деш. Вот на этом острове ву-кх. Лёха, вот смотри, если iPhone, да, даже сам компонент, она всё делается в производстве в разных странах. Китай, стеклянный панель, шела, камера, шела, Япония, линзы, памяти, чипы, процессор. Ну, почему мы не можем тогда всё это организовать, а завод, не знаю, собирать всё это? Почему мы не можем, босс? А сам даже нефтеперерабатывать завод восстановить, у тебя есть отличная нефть, даже не дают тебе завод построить там, не то что там, газ не дают тебе. И мы муьлш бу те, мы? Мы можем это сделать, но это должна быть государственная программа, там, он если по карманам, да. Шел душу. Гром. Советский Союз йина бохуш, завод шу итальянцаш, цац болгарш цига баьхкина цара йина по итальянским технологиям, по немецким технологиям, да, свой цара йина завод. ГӀазкхаша шаьш придумать йина. Дера ю-кх, Германия после войны дукха станки йина-кх цара вывести, особенно вот эти токарные станки для обработки металлов различной плотности. И шайга Германера вывести йина ю-кх. Частный бизнес. Только частный бизнес. Государство должно создать условия. ТӀом хила ца беза, паргӀат рынок развивать яйта еза. ТӀаккха вукхар ду. Вуьшта государство ца йо, государство йинарг цкъа пайден яц. Только частный бизнес йинарг бан яц. Цигара хьаеана завод шайна ца шуьйцуш йолу, иза Мерседес, БМВ, это частный завод шера, уж государственный ма яцара. Во всём мире основном частный бизнес есть. Телефонаш еш, компьютераш еш, это частный бизнес. Надо людям создавать условия. Прямо да, всегда. После Второй мировой войны они не только заводы, они специалистов оттуда всех вывезли, немцев, они работали здесь на этих заводах, Амбеш, Киргизский Амбеш. Согласен, Санчо. Если есть условия, выгодная налоговая политика, доступ к ресурсам, шайга хилча, тӀаккха частники раскрутятся. Но вот в тех условиях, что сейчас вот наша республика находится, да, государственная программа хилча далур дари. Гром, да, дешул, да, иштта. Частная улица, а он что? Вот Китай частно хӀун ду церан? Почему они так развиваются? Дело в частности или государственной политике? Там, знаешь что, там сошлись два выгодных вот, ну, как явления, да, и государство заинтересовано, чтобы пришло вот всё вот новое, все новые технологии. Поэтому они создали благоприятные условия. И иностранные инвесторы, они пришли не только с деньгами, но и с технологиями. Заводы прям целиком туда переместили, в Китай. Это из-за того, что вот государство само ведёт выгодную политику для того, чтобы бизнес развивался. И вот люди пришли со своими деньгами и технологиями. Гром, да, А вай цӀахь академики сидят, которые оперировали, стояли рядом, бо. Да, даже академики, три класса образования. Цундела яц хӀума, яц, чуьйч яц. Цунна лиъча йойтуш яц, даже и дала нефтеперерабатывающий завод, оцу Гудермесе хьа ца йоьллича, Ӏаш вуй цигахь. Ну, ты путаешь политику и геополитику. Вай, нас там сколько, миллион, два, может быть. Это вообще несравнимо с Китаем. Вот смотри, Берсер, пример тебе. Илон Маск пришёл в Китай со своим заводом Тесла. Благодаря тому, что он пришёл, они переняли вот эту технологию строительства электрокаров. И поэтому, посмотри, после того, как появился в Китае завод Тесла, появились другие китайские заводы, которые выпускают тоже автомобили на электрической тяге. Это они технологию уже скопировали. Гром, хӀинца хьажа, хӀинца со Франция, в течение последних 10 лет, хӀинца Китайо программа йина шайн нахана, хӀинца Франция Ӏаш болу китайча шайн бизнес-проект кечйой, да, чу лохар дан гӀерташ ву ша олий, да, царна 0% кредит дуй, 1% кредит ло сразу. ХӀинца хӀокху тӀаьхьара 10 шарахь, хӀокху Францияхь именно табачный сигареташ йохуш йолу отдельный ю шайга. Почти 90% табачныш яц, ша бен китайцаш хьаэцна кхуза. И йоцург кхин заводаш, кхин ерг кхузахь юхкуш мел йолу выгодно, мел йолу метте вахе дӀахӀоьттуш, китайцаш бен кхин адам дац кхузахь, къа де дукха цара деш дерг. Церан государственный программа массо а агӀор, массо а метте уьш боцуш меттиг яц. Государствоно царна и меттиг елчахьана, любое продвижение государства, цо нахана ши бакъо елчахьана, кхидӀа далуш ду и хӀума. И проблема шайга. Хьоьгара хӀума хьа ца йо. Да, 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 да. Шу вайне боху, шу хьоьгара хӀу хьайоккхуш. Сагга хьайоккхуш вац хьоьгара. Хьайна гуьйру, что это частное, и тебя не забил. Плати налоги, всё нормально, дукха. И закон, суды отдельно, это отдельно. В Китае также они там не трогают, а баьхкани баьхкан. Шаьш дош делли, и дош держать до. Дош держать. Вайна и дӀа вола ма велина хьа бу, и цхьа накъост тӀе ваха, хӀокху вадулур ду, кхота ма ваъ дечи, ши ваъ дечи, цхьа ваъ дӀадала дезаш долуш, хӀокху, и цунах хӀокху ца хуьлу. Лоьра, дукха хан ю Европе дӀавахана. Ца бала муха бац, цӀахь хӀун ду дерриге хууш ву хьуна. Оцу цӀахь нах бай тхан, хьан веза, Ӏийса? Оцу цӀахь Ӏаш нах болуш Ӏаш ма ду тхо, хӀун ду хууш. ХӀун ма ца хаьа моьтту, 21 шо ду-кх со волу примерно. ХӀинца 22 шо кхочуш лаьтта. Ӏийса, делла, ты людей не мучай, а успокоиться, да, хьо мичахь ву, я щас задам тебе вопрос, дала жоп долуш ву хьо? Вац. Хьо мичахь? ХӀун ду со мичахь, ши бецер, ас ма ца баьхьа мичахь. ХӀун ду, Ӏийса, хӀинца Леха, Европе дӀавахана дукха хан юй бац, мичахь ву ца бац. Дала ма дац хӀума бецер. Нахана хӀун? Хьо цаьргахь ву. Цхьа информаци йоцуш, цхьа хӀума доцуш, меттехь ду моьтту хьуна, я вала да а воцуш, ахь хӀун дуьйцу дийца? Со мичахь ву хууш дара, это не столь важно, ас и дечкъа ца дина, делла. Хьо мичахь ву ца бахахь, ты задаёшь вот такой вопрос, хьо мичахь ву боху. Берсер, ас аьлла дац хьо мичахь ву, ма ца, ма ца аьлла ас. Хьуна ас хӀун аьлла, хьо тӀехь туьйш вац. Со мичахь ву, ас цкъа лечкъа ца дина баха ас, хьо мичахь ву, ас хетта ца дина. Ас хьайна лечкъади, хьайна ас хӀума ма ца ба, ас хьо дӀавахана дукха хан юй баха, цӀахь ваций ма. Хьо нах мичахь бу баха, хьан ву, зачем тебе это? Не, Ӏийса, цхьа хӀума. Ӏийса, Ӏийса, ас вай Далла дац, ахь ма хьийзо со. Ӏийса, Ӏийса. Вала, Ӏийса, кхетаме, и тӀаьхьа со. Ӏийса. Ас боху, хӀун ду, вай цӀахь хӀума дац, хӀума дац, цхьа завод яц. Собар де, цӀахь хӀун ду ца хаьа моьтту хьуна, цӀера араваьлла хилар хӀинца. Хьалхарниг ма дац, кехат яздеш гӀуллакх ма дац и вай, кехат яздеш. В первых строках своего письма, хан дӀа ма яьллий вайна, Ӏийса? Хезаш вуй хьо? Ладно, Ӏийса. И цхьаъ вара вай чохь цӀа вала лууш вара, и новкъахь милицеш сацавина ша, гӀо чехаварна кхоьруш ца хуьлу. Иштта цхьа генахь дуьйцу и хӀумаш. Генахь кхечу тайпа дуьйцу. Милиция. Собар де, чех ца во милиция. Нарушение. Собар де, собар де, хӀинца Мартан тӀехь, собар де, Мартан тӀехь цхьа движение хилча хана, ега эскар чу теттина, ша борш вега аравала Мартан чохь бохуш. Цхьа хӀума дагадогӀий хьуна? Хилла. Ца догӀу, ца догӀу. Ца догӀу, ца догӀий? YouTube чу лаха. Со дӀасалийла. Ца догӀу, ца догӀу. Ца догӀу, Мартан тӀехь борш вега аравала. Нахал долуш сразу. Собар де, Ӏийса, хьуна даг ца догӀу, ца догӀу, ша борш вега аравала Мартан тӀехь бохуш. Ва, Францехь хилла движенеш. Аша любой мелкий, любой. Дера ца хилла-кх, ша борш вега аравала бохуш, президенто дӀа а хӀоьттина, Макроно, ша борш вега хӀокху Париже аравала бохуш, хӀума цӀаллиг цӀа хезий хьуна? Аса чуьра ма вала, кхузахь дац. Хезий хьуна, ала? Хезий хьуна, цкъа хьайн жизнехь. Ша борш вега хӀокху Париже аравала бохуш, Макрон дӀа а хӀоьттина, къамел деш. СМ, вайца Европе вообще халкъ боюсь, телевизор. Дика ду тӀаккха, всё. Ма дийца тӀаккха, цигахь хӀума ду, ма дийца. Раб Иисус. Цхьа а долчун Ӏадда тӀе нехаш хуьлу, шу цундела бара. Дела, тхан дан дац, кхин ши дан нах Ӏалуьйцу, шишан тӀе хийцалаш болу меттехь, кхин хӀун дийр ду, да? СМ. Хезий хьуна со? Меня слышно? СМ, ваххабиташа нийса ховшош бара цара бутылки де. Ладно. СМ, делла да, нагахь санна цхьа жимма цу кху чохь дош лелаш ву, а? Ӏийса, дӀавай, а? Саг, валлахӀи, сайн кнопка лара, ас тохху дӀавайна вари. Пусть он помолчит. Сигнал лелаш. Ас хӀун дина берсар? Оцаьрга ло. Ты ведёшь себя неправильно. Тахана нийсаниг чоьхьадала дац сан жимма. Ас Делла, сайкара Делла, хьо дӀавойур ма вара. Потом я лично с тобой поговорил бы. Ну. Да, и да деза сан берсар. Личный беседа еш ю цунна. Это моя рекомендация, да. Я так чувствую. Со дика так ца хила тарло, но я так чувствую. Пусть он некоторое время помолчит. Ну, лучше, а дика так хила тарло, я с ним даже не спорю. Так? Очередь бела берсар, хьоьца ларам бу лоьхург яжалла. Гром, конечно, лоьхург ларам хила деза, он я взял берёзы и не заплатил, как ему. Да, да, я тебе целый чемодан погон дал и звание генерала тебе дал. Но ты работу не делаешь. И ахча хӀинца Ӏадалаза ду цо, берсар. И ахча лаьцна суна хӀума ма ца гӀай, хӀун ахча ду, дуьйцу. Зарплата хьан ца доуьйту ма ца. Что, ца вайнера, ца ляпнул берсер, что-то там выключить или наказать, нет, хер. Халатверг, халатверг, арматан 100 долларов перевести, да 200, да, долларов перевести. И ца деш, а со мел вар вай, но Степан Бандерас лелинарг дацар. На уьстагӀ попал, мах хӀун бу аьлча, нер мах бу кхузахь аьлча, хӀан-хӀа, и цо крутить еш, хьан ца бала уьстагӀ дац. Кругеш лелийра цо, со метте хьалур бу ца волуш уьстагӀ. Иш берсер не захотел деньги перевести. Юьстах хьал ца болуш, дӀавохуьйтина ши Степанов чуьра. ДӀавахара кхин хьалур метте, он ещё раз попадаться начал так. Видит, куда не можно стадо целое проиграть, залететь можно, соскочил. Жа гӀовш кхетта цигахь. Степанс малар дитина. Семья дитина. Ламаз дитина. Ца дала вахар а дуккха хьоьга, наоборот, бахьанаш лоьхуш, лоьхуш. Массо а агӀор скидкашна. Дуьххьара дӀаволлуш, бакъдерг дийцича, цхьа хаза боьрша даккха къамелаш дан волавелира, цхьа а проблема яц аьлла. Юха, юха дӀаволавелла иза. Охьаваьлла, ваьлла, котам мах тӀе охьаваьллера, иза хьан ца луш дӀавахара. Делахь шен котам воаш духкуш дац, я Ӏата волавелла ду цунна, шен ламаз деш дац. Я клубника йоьрка а юьркинчу, видать, он разбогател, цунца къечу нахаца кхийлаш, гергарло дезачух тера дац цунна. Морозов Халифе даже и петух дӀаелла езаш йолу халифан кечйира баьхна, и петух елла цунна. Сообщение яйтара цо Ӏийсага, елла шен петух аьлла. Елла ца елла хьо баьхкинчарна дӀаяйина. Хьан ял иза яйтал аьлла дуй, цара дукха хестош яра иза. ХӀинца юха елла аьлла, списать де ма езий. И боху аса. Абак, я как-то не шайга списать. Хьакъ урс хьаькхаш, дӀаяйина, может, успокоиться, Абак. Он ничего вообще. Ты не ближе к нему? Подожди, кота. Берсе, падёж скота, я, Произошёл падёж скота, всё списано. Ну, и до цмет Америка вег вац. Ша хӀун яра цунна, буйвол дӀалур ю ша аьлла, бух дӀалур ю ша аьлла. Макронин. Ца волу дӀалур ю аьлла, ваьллачул тӀаьхьа, всё, оставили его там. Юха потом, лур яц ша бохуш. Ца лачкъийна ша бохуш. Юха дуьхьал вулкх. Лёха, мел ву иза? Это новый член? Ну, я давно, там, года два назад ещё он там первый раз зашёл. ХӀун яра цо ник я? Валла, и со вицвелла, Американец вац. Макс. Не, Макс, не? Макс, Макс, Макс вац. Макс, Макс. Стихоплёт вац. Стихоплёт вац, Макс. Нам два человека должны. Макс и, ну, лобстер ну, договор, что ли? А, иза вагӀан развалил. ЧДП развалить, ну, вагӀар иза. Ищет огонь, дикару, пусть они заплатят там. Ма, иштта ЧДП развалить, ну, вагӀан боху. Нийса хӀума дац а дуьйцург. ЧДП развалить, вай, значит, хуза развалить бин, короче, царна. Иштта ма аьлла, развалить бин. Ну-ка, ну-ка, юкъера нах, иштта, иштта аьлла, цундела. Юкъера нах. Слабенькие, большие, разные, шпигуны ши гучбеха. Он некоторые развалить, ну, извиняюсь, я говорю просто тот момент, ой. Ибрахим. Костяк, я. Лёха, да, я скажу, Ибрахим, вот этот лобстер, который ел, он из ЧДП, но немногих, но некоторых людей он знал лично. Я с ним разговаривал. Ну, это вы лично там знаете друг друга, вы это, провели операцию хорошую. Не, да, у меня с ним никаких операций не было, но исходя из его разговоров, я понял, что у некоторых людей из ЧДП он знает. Или цхьана юьртара хилуш, я муха хилуш. Это вопрос второстепенный. Цецвала хӀума а ма дац, иза дӀадийца къамел дан волавелча. Хиг вай кху чохь дуккха а хиг бу вовшах бевзаш, тонкостеш дӀайийций, дагаяхий бийрбелча. Не, Абак, некоторые люди тут из ЧДП в одно время утухли. Без цехуш. То ли их исключили, или я не знаю. Ну, такая картина была. Дац аьлча, ИбрахӀим хилла, хи хилла, харц луьйр бу уьш. Ну, картина такова была. Берсер, и Жамбулат, Перегруппировка была. Жамбулат веши, ваша войза рекъа, дац, ла хаттар жоп до, ла ца делча ма дац хьуна. И Жамбулат Сулейманов гӀери, и Диниев Адам гӀери, и хӀун отношенеш яра, и цунах хӀума хаьий? Делла, Асан, Диниев Адам никаких отношений я не имею, вообще не знаю. Сулейманов, Жамбулат Сулейманов вуй, цуьнан ваша войза элира кхахьа, бойуш бу аьлла. Церан хӀун хаьий хьуна, церан? Я ещё раз повторяю, Диниев Адам вообще никаких представлений. Между ними бах цо, Берсер, между ними. Хьуна ца бац, Берсер. Сулейман вуй, Жамбулат Сулейманов вуй, Жамбулат Аргунер. Церан хӀун отношенеш ю хаьий хьуна бац, хьоьга хьан отношенеш ца юьйцу? Делла, Дела цхьаъ хилар санна, бакъ ду-кх суна, ца хаьа, аса. Всё, всё, всё. Ас хьан хьо ца вуьйцу, ас хьан. Единственное, Жамбулат жимахволу ваша вовзар суна, хьан велла волу, любое время я могу его зацепить за руку, хьалал суна зана волу. Со Жамбулател воккху даже. Ну, Тимуре зана сан личное отношенеш дика яра, Тимур хьан велла волу, сайн базар вуьгу, сайн эшург дон хьан оьций. Крыша держать, базарахь крыша держать беш вари. Вацар, это, ну, слухай, давай ты будешь говорить, что там крышу кто-то держал или не держал. Ну, и Тимур, ой, шварцига. Я пару раз там был, со мной как-то нехорошо отнеслись. Так, аса хьан велла волу, дӀавигар аса. Всё, всё. Ма дац, со просто и хаттар вара со, и церан отношенеш вуй хаьий, ма дац. Делла, цхьа дош суна дуьхьал бур-бур аьлла деана даг ма вац, и Жамбулат, жимахволу ваша Тимур. Ас хӀуъ аьлча а ван вогӀуш, любой хӀуъа чекхдоккхуш лелла стаг ву иза. И ца ба, Берсер, ас кхайкхийра ас аьлла, и ца дуьйцу. Ас лелла, ас цу цхьа даккха хӀумаш, за счёт того чекхдоккхуш лелла вогӀу дац. Просто хьан велла. Тимур хьан велла волу, верги, соьх вадар иза, когда он меня видел. Ну, я ловил его. Цу базарахь ош, наверное, наездчеш буьтуш хилла бац, ву отношение хилла. Базар яц юьйцург, сан хаттар кхийтирий, Берсер? Ца кхетта хьуна, Асан, повтори. Аса оцу Жамбулатери, оцу велла волу Тимур бохуш, а цуьнан веши, церан, оцу Диниев Адам вуй, халиф, цаьрца хӀун отношенеш яра хаьий хьуна, я ца хаьа, и хаттар дара. Валлахь, биллахь, ца хаьа суна. Были у них отношения, нет. Баркалла. Делла да, Адам ба, аса вообще бала ма ца хилла ба. Делла да, цхьа жимма церан ма невзаш хилла, Тимур, Жамбулат жимахволу ваша вац, вот он шу царна санна, я часами с ним говорил, ваху, иштта, мне он нравился, бакъдерг аьлча, суна дукха везара иза. Я с ним разговаривал. Берсер, хьо Камчатке гӀаш вахана ма? Он объяснял тем, что делал, да, когда мои вопросы становились слишком там тяжёлыми, он говорит, сайн ваша волччохь ву-кх со, олий, отмазка дора цо. Он не мог это объяснить, почему он в этой системе. ХӀунда вахана хьо цу юкъа, олий, когда я вопрос задавал, он не объяснял, сайн ваша волчу вана, то есть шен вешин тӀехӀоьттина ша бахара цо. А так, пацан был очень, да, яхь йолуш стаг ма вара Тимур. Тайпан, белхалой бара ма цунна. Ну, Тимур, у меня с ним личные отношения были очень хорошие. Аргунера кӀай куьйнаш долуш вуй? А, вуй. Да, есть такие люди. Да, да. Ойтрара бу-кх церан. Буй суна, аса, да, да, буй. Буй суна, да, бала. Церан тезет вогӀур ю, хьастагӀа тхо тезет дара хьуна цига. Айо, айо, айо. Поддержка. Аса, да, да, тхо цигара ду, да, я из каких-то разговоров понял, что ты тоже оттуда. Тхо Ойтрара ду. Со дукха бовзуш гергара нах бу цигахь, хьалха ма аьлла. Тхо цигахь основной ойдархой движение поддерживать еш, тхан юьртахой бу и цӀонтарой бу. Цхьа хьуна ца хаьа, иза ма дац, иза дац, кӀай куьйнаш берш хьуна бовзахь, и Жамбулат, цуьнан ваша хьуна вовзахь, и отношенеш ца йовзар, цунна чӀогӀа Ойтрара хилча, тем более, церан отношенеш хьуна ца йовзар, тамашийна хӀума ду-кх, и дац. Было, да, никаких отношений Жамбулат, что там связан с белошапочниками, я не знаю. Ага, ага. Диниев, Халиф Адам, цаьрца связанный ца хилар, и отношения, он ца хаьа, тамашийна бара. ХӀума дац, мила бара? Да, да. Мила бара, со вурден-та, мила яла? Есть, есть. Адам, Халиф Адам. Каким-то боком был связан с Жамбулатом, я об этом не знаю. И баха ас вай. Вообще, сон хууш дац, если бы я знал. Если бы я это знал, да, я лечкъор. И круговой йоцча, и Аргунехь, сехьа, и муха ца хаьа суна, и цӀай тӀе кхаччалц круговой яц, и йоцча, и юкъа справа вот, гӀала дӀавоьдучу хенахь, юкъа Ӏаш бу-кх кӀай куьйнаш берш цигахь. ХӀинца ца хаьа суна хьалха бара. Аса, хӀинца эца Аргунехь дукха участкаш дӀаекъа, они везде. Массанхьа бу уьш. Шад болу хир бу уьш, хӀинца дукха хир бу. Тхо, например, тхо Ӏовди Ӏели. Вели мурдаш ду шу, дуй? Да, тхо шляпочник ду. Да, со цхьанне хӀуманах цхьа хӀума лечкъош вац, ну. Не, ас хьоьга лечкъош просто хаттар дац, хӀун дила дерса, цхьа хӀума дагадогӀу дац суна. Цхьа оьцу, хаза нехан санна ларам бу хьуна, ас хьалха аьлла, хӀинца а бац. Тхо царах дара, пацан, всю жизнь мы такими были. Эсен, кӀай куьйнаш болчеран тезет дара, тхо сан связь дӀайийлира. ХьастагӀа. И тӀатӀа болчу, цуьнан йоӀ. ТӀатӀи, хӀа, тӀатӀи мурд, тӀатӀи мурд, хӀа. Хеза, хеза. Да, кӀай куьйнаш лелош берш ши парти ю цигахь. Хьуьлла Чамерза олуш вуьйра юрт. Майртуьпара Чамерза ву кӀай куьйнаш шайн воттухуш и движение йоккхуш берш. Алхан-Калара, Алхан-Юртара уьш бу, уьш тӀатӀиш бу. ТӀатӀи вообще там берш, тӀатӀи ма дукха бераш хилла. И тогда вообще он до 70-х годов жил в Казахстане, вообще нормально. Я не знаю, по какому, иштта дика болх беш хилла бах цара. Власть их, видимо, поддерживала. ТӀаккха иш бу хӀинца вай, Чамберзе, мэр тубарнаш бу, тӀаккха иш бу, вот. ТӀаккха иш. ТӀаккха, да, да скажу. ТӀаккха дуккха зударий бисна бах цунах. Много у него жён было. И велча, цунах йиснарг кхечанхьа маре яха мегаш ца хилла, оказывается. Да, да. Я не Мухаммад пайхамар, на уровне Мухаммад пайхамар хилла иза. Луьйхург дела, да, я говорю то, что знаю, что. Дерг ду-кх цо, дис бах. Я тут сказки не Луьйхург. Лестаг вуй хила. Цуьнан берсер, цуьнан берсер, цхьа бӀаьрга дӀакхоьссий бер хилла, бах, суна оццул дукха бераш хилла цуьнан. Да, да, я не знаю, сколько у него детей было, но я знаю, что его бывшие жены не могли выходить замуж заново. Им хаьа суна. Иза долуш ду-кх. И тӀаккха кхин цхьа хӀума а дара, первый тӀом болчу хенахь цхьа бригада йовзара суна, кӀайкхонаш болчеран тӀемехь. Дийна тӀемера цӀа вала лууш верг, цаьрца тӀеме гӀо олуш группа яра-кх, берсер. Шуна ца безара шун, и штаб тиллинчарна, коьртахь пеш беш ца беза, и хӀун дара, эр дара, я. Им бакъ дац, им бакъ дац. Ну, суна иштта хилла, суна иттанца лучше, ас примерно эр ду-кх, сайна хезиг. Иштта коьртахь пеш йолчо, иштта мотт тоьхна хиллера, Ӏовдин бохуш, иштта. Цундела ца туьллу коьрта пес бохуш, иштта хӀумаш хезира суна, хоьттуш ма вуй со. Макрон, да? Ой, хьалха дистхилира, там есть такое мнение, гуляет. Ца манилш ю цигахь. Там Ӏовда вац вуьйцург, Ӏовда Ӏела ву цигахь вуьйцург. Суна мотт тоьхна бохуш. Там есть такое, суна хеза хӀумаш ду, это мнение такое существует. Ну, цхьа хӀама тоьхна, цхьа мотт тоьхна бу цигахь, может, тоьхна хила мега, ца тоьхна хила мега. Ну, ша болу хьажам урча обвинять, это, на мой взгляд, несправедливо. Сайн гергара стаг ву, ненахь аса буьйцур бац, хьуьжарехь вара цуьнан кӀант. Цхьа шляпа туьллуш, цара вирдехь чӀогӀа оцу лелош ду цара, иза хьуна бакъдерг хаалахь. Шайн вирдош санна цара чохь вешан йиш ца бац, церан оццул ларам иштта дан ца вочу лелош ду цара, лелош ду. Оцу кӀантига оцу хьуьжарехь коьрта пес тилла аьлла, пес тилла беза аьлла, и кӀант кхидӀа хьуьжаре ца лелийтарх цо. Сайн гергара стаг ву кхуза аса вуьйцу. Макрон. Да, на этих вещах даже разделить, и давай, не то, что вайн тӀаьхьара тӀедаийтина бусалба дин настоящий наг должен. На этих вирдах даже разделить, и давай. Это всё то КГБ хьайиллинчун, там выявилось, это, эти папки, когда попали в руки. Лёха, и кхетам болуш деш къамел ду хьуна аса, аса деш Да, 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 да. Да. Макрон, Делла да, иштта, цхьа движение аьлча, суьрта дохий. Тхан да, Дала гечдойла, дина волу стиган. Цхьа юьртахь цхьа движение, сига долу тхо. ТӀаккха хӀинца, вот сейчас ты упомянул шляпы туда-сюда, аьлла. Тхо даккха шляпочникаш ма дара. Я был младший, цхьа ваша сол где-то лет на 6 старше, второй на лет 15 старше. А суна и тхайн дай манилаш дика йовзар. Я знал, что туда нельзя ехать без шляпы. Я аккуратно шляпа туда. Хаза. Ну, тхан ден дам беш ву со, на самом деле. Аса ши ваша сол воккха вара, и ши пястили водар. И мы втроём едем. Делла да ма паника яьккхира сега Макрона. Дага, хьажа, хӀокху шинга хьажа олий, хӀара ши пястилина муха вена хьо волчу олий, я эту панику создавал. И вообще, чӀогӀа тяжело дара хьуна Макрон, дера, да, дара. Вот этим я своего отца покупал. Ну, не в чистом смысле покупал. И вообще серьёзно, он, да, он и пястилари, шляптилари, это очень тяжёлый случай был. Сайл, ялх шой, 15 шой воккха вешин коча. Хайда тасара аса. ХӀокху шинга хьажа пястилина вена. Движенеш хилла, Макрон. Тяжёлые случаи были. Чуваллитни, хьаваллитни бохуш. Везачу къа дукха хӀумаш хилла цигахь. Бусулба дин отдельно дуьйцур дац вай. Ма да, хьажа, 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 Дала кхетам чу даккха дойла вай. Онда бохам бу шуна вайн тӀехь беш. Да, мила ца вогӀур, мила гӀур ца. Хьажа, вайн тӀехь биниг. ДӀадоьллур ду. Я дерг дӀадоьллур ду. Ма да. Онда бохам бу вайн тӀехь биниг. Беш берг. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Маршалла. Берса, суна жима волчу нах хезира до тӀе вац, и цӀа вогӀур ву бохуш. Ну, эцу хенахь дуккха хан яьллера цуьнан. А иштта и муха хуьлу, оццул дукха хан яра цуьнга аьлларг. ЦӀа вогӀур ву шуна. Къамел дац оцу тӀехь. 150 шо даьллера. Тешаш бу бара, баккъал, баккъал тешаш дара адам. ТӀетӀийна хӀума волуш, сан мостагӀа ву шуна, яккха чохь дац, тӀетӀийна хӀума ду шуна. Не, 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 цуьнан хӀума волуш дац, цхьаммо хӀума ца боху цуьнан. ЦӀа веаний? Соьга хьаьжжа, хаттар. ТӀе вогӀур ву шуна 100%. ХӀинца цӀа веана вац? Хан ма ялий цо. Аса, я так понимаю, цӀа вогӀур ву, Ӏовде Ӏайла. Почему и цӀа ву хӀунда ца боху цхьаммо? Маршалла ду, маршалла ду. Хотя, точно так же можно сказать, иза цӀа вогӀур ву. Ну, никто не говорит, что он цӀа вогӀур ву. Да. Берсер, кхин цхьа хаттар дара сан шуьга. Сан хаьа шен дукха. Со хилла вац, эца гӀали тӀехь дац. Димиев Адамс и кӀант вуьйчу хенахь, Делан луш ала бакъдерг суна дийцина бен ца хаьа со, цигахь хилла а вац. И публично дина бохуш хезира суна. Гелгнах хилла ду, гелгнах. Окей, тӀаккха, а публично хилла ду и? Цо кӀант аьлла ша вецуьнга. Шот нах болуш ду. Я шен денвийр ву аьлла дац, вукхо ша харакири йина, юха ша ден ву аьлла, хӀара чу а вахана, юха ара а ваьлла, ша ялсаманехь ву бах, юха вай ца лаьа аьлла дац цо. Короче, видите. Маршалла ду массаьрга, сан цхьа хаттар дара иццехь. Шуьга нийса кхеталуш ас хӀинца, и суна цуьнан цӀе яккха ца хаьа шуна. Брат, со вала ма валан, кхидӀа хоттадо. ТӀаккха и нах тийшира цунах, бакъал цо лелош долу и хӀуманех. Тийшира дера, дера тийшира. Халиф ма вара. Лео, хатта хьайнинца кхидӀа, хатта. Лол, лол. Цуьнга до цӀе яккха ца хаьа цуьнга, хӀинца обращаться дан цуьнга. ТӀетӀийна хӀума аьлларг сан мостагӀа ву бохуш верг, и мила вара, ас цуьнга дала цхьа хаттар дара сан. Сан хӀинца хьоьга хаттар ду. Хьажал хьуна, суна тӀе оза а ца озале, кхин верг ца войза. Ну, сан хӀинца хьоьга хатта цхьа хаттар ду. Пичбучун мостагӀа вуй хьо? Хьо, тӀе хьайна вовзахьара, хьайн дуьйцур дац. ХӀан, со цуьнан хӀума ала гӀерташ вац, сан цуьнца бала бац, сан вообще бала бац цуьнца. Суна и мила ву хаа даже вообще бала бац. Сан хьоьга дала хаттар ду, Пичбучун мостагӀа вуй хьо, алан цкъа соьга. Ву дера. Дика ду делахь, тӀаккха талла делахь, велларг юха ван йиш йолуш вац хьуна. Ахь айхьа хьой ле ма велахьане хьой. Хьо ас аьлча хьуна нийса ца кхета, хьайнца бехк ма билла, ас хьоьга хӀумма а ца боху. Дера ву-кх юха ван йиш йолуш, хӀунда вац? Делла, Асем, собар де. ЦӀа мичахь ду те, цӀа баханий те шу стохара? Иза хаттар дина юха дийр дара те, я просто прослушал. Сарказмом бохуш ду цо. Маршалла ду массаьрга, пхьуьйчу буьйсанна мостагӀа вуй хьо бахара цунна? Ву бахара ву. Ву, ву. Суна уггар тӀедогӀуш дерг дай, адам ледар, адаман пуьчаш боттар, и со чӀогӀа дезаш вац, и хӀума. ТӀаккха велларг юха вогӀур ву бохуш долу хӀума дай, и долург со, и хӀумаш суна тӀе ца дитало. И ас хьуна явна суна адамигахь суна и ла ца ло суна, и тайпа хӀума. И ша-шен левар ду и хӀума. Цундела боху ас, пуьчаш буттуш волу вай, и муха лов? Лол, имам Шамила, Мухьаммад пайхамаре каш тӀе хӀоьттинчу хенахь, оцу чуьра салам шуьга хьалакховдийча, имам Шамиле, ва Ӏалайкум салам, я муджахидин, хӀунда аьлла аьлла, шуьга хьалакховдийна хезаш дац каш чуьра, велларг денна юха хӀунда ца вогӀу? Дара вайн мультикаш чохь гина, до Баба Яга, нуй хаьхкина воьдуш кхин дерг, уьш и хӀумаш, уьш дуккха хӀума дай, уьш дийца даьккхича. Нуй хаьхкина ма ца хилла иза. Нуй хаьхкина ма ца хилла, хӀун цунах и квадрокоптер ю, хӀун ю иза, цхьа коптер ю иза. И хаьхкина воьдуш хилла мегаш ма ю иза. Ас бохуш дерг ду, до тӀем бойла ели, тӀаккха, хӀун олу цунах, иштта хӀун цхьана динарг дӀакховдийна хиллера, уьш дуккха ду уьш доккхуш, цӀе ца яьккхича. Индехь ма ву. Хьо ца теша, хьо Делах ваьлла стаг, Аллахах ваьлла стаг хиларх нах теша ма тешийла валла, да? Цхьана логика дӀаллица хаьа суна. Адамо ша-шен ледар, и суна чӀогӀа сонталла хета суна адамигахь. Просто вай цхьа жима самадолуш, ша-шен мукъе ле ма вехьа стаг мила валахь. Цо забар йо шен иштта. Забар йо шен дуьйцу ду цо, лол, аса дика ца вевза моьтту суна. ТӀаккха хӀинца и хаттар. Де, забар йо, хӀума дац иза, забар-м ца йичи хаза ма ца хуьлий. Аса-м хӀинца аьлла бац аса-м, вайн цӀеллиг цкъа ша-шен стага леван мегар дац. И бакъ далахь дацахь цхьа жима ойла йичхьана, жима коьртца гергарло далахь, вайна и гуш ду. Валла, хьажа, пайхамар седьмой небо тӀехь Албуракъ тӀе вахана, куьг ас имам Шамиле хьакховдийна бахара, тӀатӀа я хьажий цӀа вогӀур ву аьлча, ва хьуна ца кхета, дац оцунна кхета. Со хьажий тӀатӀа со лан эшна вац. Ой, ой, ча дукха дийцина ца валац. Мухьаммад пайхамарс бутт бекъана аьлча ца теша шу. Иза цунах ца теша шу. Как так можно это? Шаьш тешар болуш бац оцу лоьхург. Делла, аса, цхьа хӀума аьлча, вы человека берёте и начинаете его разбирать по косточкам. ХӀинца и вистхилла главный вуй. Пример яьккхош бу бессар, хӀума ма ца бах цунна, кху ду. Не, лол, нормальный человек, ничего страшного. Просто цунна цхьацца кхин пример яьккхош. Мы не против, мы не против, оццул хӀума ца боху. Ох, просто как можно не верить? Мухаммад пайхамарс бутт бекъана аьлча, как можно не верить? Ца теша. Ас элира аса. Я верю в это, хӀу хилла. Цхьа хӀума ала тунш цуьнга. Ас и цхьа кхин хьалха элира ас. ХӀора адама шен мнение хила йиш йолуш ву, вай цуьнга хӀума ца Со сайн луъчунах тешийш волуш ма ву, лол, дац со до пачхьалкхан хӀуманна тӀехь хьуна цхьанне навязывать аса ца дичахьана, дац? Сайн луъчунах тешийш волуш ма ву со. Кхета со, аса хӀума ца боху. Аса хӀума ца боху, нохчий маьрша хила веш ву. Лол, кхетий, ас со цхьанне хӀума навязывать деш вац, со сайн луъчунах тешийш волуш ву. Кхетий? Пуьчаш ботта цо хӀуъа да. Хьуна кхечунна хӀара ахь ца дахь, хьо вуьйр ву баха йиш йолуш вац со. Но со хьанах тешахь, хьан это ничего тебе не значит. Кхетий? Хьуна навязывать ца дичахьана. ХӀа, кхета. Къамел дац, эс тӀехь нис бо, Владивостокехь нун чӀер меттах баьлла, нун чӀер меттах баьлла, цигахь хилла землетрясение гира шуна? ЧӀеран тӀе лаьтташ бу, муха ца теша? Айтол, Айтол, пха озийна хилла, гуцан буй, пха озийна. Цхьа хӀума дӀакхаллера, позици, да, шен агӀор дац, позици дац. Я лично эту рыбу поймал, которая вылезла. Нормально всё. Всё успешно. Хотя бы им он И леска муьлха размер яра, и чӀара хьалуш? Шин куьг хьалаьцна леска яцара. Уже нисъяйтина хилийта. Некъаш тӀера лаьцна хьалабаьккхина баьккхина декар. Ӏийса вадийта, Ӏийса вадийта дохуш, Ӏийса водар ву, и хӀумаш аша дийца доладелча вода иза. Хорошо, цхьа хӀума алийша. ХӀинца, ладно, и стаг я нахана бале ваьлла, ваха а ваьхна велла. Или нахана дика а хилла, ваха а ваьхна велла. ДӀаволла латтах ваха. ТӀаккха хӀинца хӀоккхул хӀара 1500, 4000, хӀун аьлла, хенаш дӀаяха. Таханлерчу дийнахь гечдала далой шуьга иштта нахана? Дала гечдойла цунна ца олу. И алалой цунна, и догӀий цунна. Дика чекхваьллачунна догӀуш ду и. Иштта цхьа и пуьчаш йича, и нах Ӏехош лелла волу стагана Дала гечдойла алалой шуьга? Гечдалой шуьга цунна? Алла, догӀуш далахь, Дала гечдойла хьуна аьлла, алалой шуьга, аса иштта олу цунна. Дала гечдойла хьуна, догӀуш далахь, олу. Макрон. Да, я ему отвечу, стагана, вот, шу санна лелаш Ӏаш ву со, гӀуллакх доцург дуьйцу ас, иногда бывает такое. Им бакъ ду. Может, частенько даже. ХӀинца со тховса велира, я умер. ХӀинца чохь мел, которые люди со мной разговаривали, у вас будет разное мнение обо мне. Цхьаволчо делла дика стаг вара, Дала гечдойла эр ду. Цхьаволчо гӀиллакх лаьцна, Дала гечдойла цунна эр ду, хотя он был таким подлецом, аьлла, иштта олург хир ву. Это вопрос не в том. Велларг туда ушёл, там разберутся. Делла. А кто там? Хер его знает. Ма бац, хӀинца тахана вай человечность. ХӀума дац, хӀинца боху вуьшта, просто шега гӀиллакх ду боху дуьйцуш дерг, кхин цхьа хӀума дац. Черри разберутся, не переживайте. ТӀаккха вай человечность сохранить ца йи? Вон саг хилчи а цунна дуй, Дала гечдойла цу тезет дӀаваханехь, аса ала дезаш ду-кх дуй, даг чохь хӀун делахь, вон хилахь. Хьайн адамалла юй, хьайн человечность и гал ца йоккху. Короче, тӀаккха гечдар ду-кх хьала. Всё, он прожил, он всё сделал, то, что сделал. Но тахана сайн адамалла юй, сайн кийрахь йолу нохчалла, яхь, гӀиллакх. Главное, я сайн цуьнгара вон хӀума гинехь, всё равно соьгахь дац-кх. Я себя лучше знаю. Поэтому я сохраняю человечность, Дала гечдойла эр дара ас, например. И мел велла дӀаваьлла-кх, всё, нету его. А и дийна валаре, а верзал, ас хьуна геч ца дина, а хӀокху нахана бала балийна, хьо пуьчаш юьтуш лелаш, къемат де ду ала, спрос я меттиг бара. А спрос я меттиг боцуш хилча, ты должен сохранять своё чисто энергию, ауру, тӀаккха, ну, человечность ду-кх вай. И сохранять яр бахьана долуш, веллачунна и боьха чекхваьллехь, нах бойуш хиллехь, хӀуъ деш хиллехь, дика чекхваьллехь, муххале дика ду цунна. В общем, он своё найдёт, да. А вайна дийна волчунна тӀаьхьадерг шен сохранение человечности. Делахь ма къиза стаг ву и стаг аьлла, со стороны. Ас цунна геч ца до, и цо къехь де дира, ва хӀара хилира, Дала геч ма дойла цунна, бохуш, нах а хезна суна, гина суна. Цундела я со стороны посмотрел, ванах тоьшалла деш вара, и таг велла ву, и дийна волуш хӀунда ца аьлла цо цуьнга олий, иштта цхьа уже цунах чам балара сан. Цундела хьайх чам ца баккха адаме. ХӀума. Да, пару слов вставлю, валлахӀи биллахӀи. Тахана хӀинца нечаянно оступлюсь, умру, хӀокху чохь мел волчо сех лаьцна хӀун эр ду ма хаьа суна. Делан дуьхьа, я это прекрасно. Хьан хӀун эр ду ма хаьа суна сех лаьцна. Хьалаца шиъ-кхоъ цӀе эккхи цара хӀун олу ду, хьовсадо а, соответствовать де ца. Не переживай, ты нормально выступишь. Он нормальный адам ду. Не, просто я знаю. Ву олу долуш цхьаъ вац-кх. Он а цхьаъ дала, цхьа жима кӀовг вера иза, но кхин нахана бала ца бина дела, кхин хьуна хӀун олу ду, да хьуна вон ала кхин ахь. Ахь цхьаьна вийна саг вац. Суна кху чохь массара а олу ду кхунна, Дала гечдойла хьуна аьлла. Персор, ас вер ду хьан, Персор. Дика саг ма варий, цхьа чам боцуш парти кхолларчу къахьоьгуш варий. Цундела цунна ша-шен дика ма вевза. Цо сразу хьабаха. ХӀокху чохь болчара шена аьнна дерг ма хаьа шена. Не, со вечером шутнича, чё я буду сейчас возражать этому? Я же уже умер. Тахана дош шуна обычно оццул саг шена везаш волчу, цунна Дала гечдойла ца ала, тезета а ца воьдуш, Ӏад Ӏаш нах хаьа суна, Ӏийна. Кхетий? Аба, суна ма хаьа, и главное, хьуна цхьанна ма ца хаьа, и хӀокху чохь мел волчун даже знают таких людей. Те, иштта нах бан ма бу, Абак. Суна цхьа ма гина кхин иштта. Цундела хьайн ца алийта иза дика болх беш лела веза. Надо стараться. Звание оправдывать деш. Да, да. Шун цхьа а таг цкъа цхьанне метта тезета хӀара боьха хӀума яра аьлла, докъа тӀехь тешал деш дӀавуллуш стаг гиний. Санам ца гина, аса. Аса, да, я скажу, ца гина, ну, за кадром. Собаренаш кӀанти, дӀа муха валлахь цо стаго шен бухуьйтучо цӀе ма хезна суна, инца вайн лелаш ю кху цӀераш. Стаго шен бухуьйту, цӀе ю-кх цо бухуьйту. ДӀаваллар цунна муха хила. И боху ас, хьайн дика цӀе яккхийта, дика болх леба беза, цхьанна а хӀума, вон хӀума ца деш, стараться надо. Быть полезным для общества, для родственников, для общества. Къоман дика болх беш хила веза хьо, дӀакхаьчча меттехь араваьлли, хьо цӀера араваьлли, двое хила веза хьо, нохчо хила веза хьо. Дика а ву де, хӀума, вон хӀума а ву ца гойтуш дац. Чтоб меттехь тӀевинарг вац, делахь, цхьа нохчо, о меттехь нохчо вара яра делахь, и можно доверять аш, цӀе йоккхийта йолуш дац, иштта хила веза, стараться надо. И хала хӀума ду иза. Тут надо к этому стремиться. Леху бу. Один человек. Полно поддерживать вокъа со. Хьо цӀахь волчула, ола, хьо цӀахь волчула, шозза, кхузза, уьттаза дика хила веза хьо. Это не значит, что хьо цхьанна кӀело хила еза аьлла дац иза. ГӀиллакх хьуна тахана хьо кхечу махкахь валахь, церан духарца дерг, церан леларца долу хӀума, хьан бала хила безаш бац иза, цара лелош дерг, шайн син лелош ду цара иза. Вай бала ма бац иза. Ну, вай цӀахь лелош дерг, вай цӀена ду, вай хаза ду, вайна хаьа. Ну, нахана вай дерг цхьана навязывать деш хила дезаш дац вай. Ну, кхетамца лаьтташи, адамалца лаьтташи, Делахь, со бакъдерг аьлча, халкъана, со чӀогӀа цецвуьйлуш ву шуна Европа, хӀинца адамал юкъаделча дуй, оцу адамалца долу хӀума эр ду-кх ас. А вуьшта кхетамца долу хӀума юкъаделчи, всё равно вай нохчийн кхетама, Ӏадат вай, всё равно хаза ду вай, цӀена ду вай, всё равно вай. ТӀаккха и хӀума а хара тӀеоьцуш ю и хӀума. ХӀинца суна хӀора накъост гӀазкхийн мотт Ӏама лууш вара, ша верг со кхуза хьавеанчарна. ХӀинца ша верг нохчийн мотт Ӏама лууш ву шуна. Делан дӀа ву. ХӀинца 10 дагардан Ӏамадеш, кхидерг хӀинца хӀокхара суна Ӏамош, со хӀокхарна Ӏамош. ХӀинца аса хӀокхара нохчийн мотт буьйцу, хӀокхара суна французский мотт буьйцу. Примерно иштта Ӏаш ву со. Хьажа, Макрон. Хьо воцчу а веана, хьо воцчу а яа а юуш, мала а молуш, юха хьуна лий а луьйш, Ӏаш, цхьаннахь догӀуш ма дац и. Тимур Муцараев келча тезет вогӀур. Кхуза дуккха а бу-кх охьа а хевшина, кхуза дуккха а бу-кх охьа а хевшина, иштта, хьан чу а баьхкина, церан яа а юуш, цара луш ерг мала а молуш, дӀавижа меттиг меллиг луш а. Ачу жимма шайн кехат хӀума хьан кера ма енний, царна неӀалт кхайкхош Ӏаш дукха нах бу-кх кхузахь. Иштта ю олуш дуй цхьа мичара хьаевлла хӀун сомненеш еш. Гром, да, Тимур Муцараев. На самом деле, или как? Цуьнан нана елла тезет ю бахарх, цига вахний теша Ӏийса? А, не он, а его мама, да? Гром, бакъал буй те, маца ца вахана, хезам дац. Цхьа ши де долуш хезарх суна. Вай цхьа волуш я, цхьа ма маца. Хьавеча, Халиф, хьавеча, доӀа даг дукха вайтун тӀера. Дела, цхьа ма дуьйцуш ца хеза. Ду да, геш доцу, милла яла, сон йойш даг яц иза. И вообще не... Ӏийса, марша вогӀу, муха дохьу гӀуллакхаш, хӀун деш ву? Вай войо. Могуш дуьйжа ца дийла. Аса, цо и кӀант вуьйчина, цо цхьа хӀума яцар цуьнгахь, бежан цхьа меже яцар эцу адамигахь, Диниев Адам вац, цо и кӀант вуьйчина цуьнгахь хӀума яцар эцу кӀантана тӀехь. Да, да, хьажал, хьо метта, цхьа аят ду, Ӏийса, кху цхьа аят ду, Бакъара ду хӀара, 72-й аят ду хӀара. Вот вы убили человека и стали препираться по этому поводу, бах. Но Аллах выявляет то, что вы скрываете. Вы сказали: ударьте его, убитого, велларг вуй, частью коровы. И так воскрешает мёртвых. И показывает вам свои знамения. Быть может, вы разумеете. Цо денвина велларг вуй и бежни цо денвеш вар. И денвеш вар цо, де. Но вукхунна ца лаар кху шайн ялсаманехь ву, шен ца лаьа вукхо отказаться дира. ХӀара денло, хӀунда аьлча и бежни ког тӀе а хӀоьттича уже денло, вот гайл, мы сказали: ударьте его, убитого, частью её коровы. Так Аллах воскрешивает, боху кхузахь, не просто воскресил, воскрешивает мёртвых и показывает вам свои знамения. Быть может, вы разумеете. И ша-ша вийна гуш. Ибо воскрешает, воскрешивает бохуш, и хӀунда Ӏатта хьара, Дела да, цхьа жимма нохчийн мотт бийци вай хӀинца. Всех мы воскресли, воскресить бина, баха ховш накъош, хӀун дийр вай царна? Берсер, необоснованный наезд дона еше, кхетий, са с ума ца бо, ас просто цхьадолу адам оццул наивный муха хуьлу те, хӀинца цо и тӀе цӀа вовр бохуш шен хьажийна вара. Ша-шен урс тоьхна, ша-ша вийна, воскресить вийна, мел акхарой хилла вайн юкъахь. Извини, хӀара хӀумаш дийца а дуьйцуш, кху чу хиъна Ӏаш волу, я считаю тебя наивным. Ас хӀума дуьйцуш ма дац, аса ма, и адам до, эсте дӀа ма волавелла со, и кӀант денвийр ву, вийнера аьлла, адам тешшера аьлла, тешшера аьлла. Муха? Со кху чохь дуккха нах просто вистхила, и всё нормально будет. О, кто-то чё-то написал в каком-то году или ма дийца, передний бутий, задний бутий. ЭцтегӀул дукха нах ма бан вайн хӀинций дӀа а бахана, бала а белла, цхьа нехан карахь болуш, эцу хӀумашах теша а теша. Иштта боху ас, кхин ма ца боху. Хьайн довольно вац, хьайгахь дитан хьайнаг, кхетий ас, хьоьга хӀума ма ца боху. Наезд ма гӀертан телефон чухула, делахь тӀе. Хьо аравалур ма вац и телефон чухула. А тӀе ма ца бохуш, просто. Хаза вистхила? Совхоз ДДС, ДДС бохуш дерг, ДДС бохушаг представить деш, мел акхарой хилла вайн юкъахь, даже вот и Советский Союз йогӀан дукха хан яц, мел до акхарой хилла вайн юкъахь, да, ша-шен хӀумма тоьхна вийна, вукхо ша денвир ву аьлча. Представить деш и картина яц, мел корта Ӏе дӀабаьхьна нах хилла вайн юкъахь. Цхьа лартӀа волчо дий ма дац и могуш волчо. Цхьа теша хӀокхо ден во бохуш. Представить деш. Дешаре шена ховш хилча, массарна а хаам метта ас. Повторять дан дезаш ма ду, бессар, момент ма яьлли, массо а хӀума юкъе кхосса. Дин царна вайн чу еттачунна диларш яц. Вай армиши, северши, цхьа а понт ма яц. Пару слов. И формат. И формат. На всю человечество хватит. И так тёшу. Зачем нам это всё надо? Тоьаш вац, тоьаш вац, вай къам ма цукъара ара ма даьхна, не хватит. Кху чу боху, кху чохь нах ла а дугӀу, цуьнга ладугӀуш бу, кхузахь ладугӀуш бу. Диларш дӀаяла еза ца яьккхича, вай цкъа адамаш хила дӀагӀур дац. И аса оццу ца бахий, бах ца боьхуш бу дукха берсар, цуьнан цӀе йолччи. Юха хьовзи кхуза чу вечи, кху чохь иштта дийца дезаш вай, кхин кера хӀума а ма дац вай, хьуна кӀордича, цхьа жимма 2 минутана ара а валий. Цхьа чайна стака а ма вий. Иштта хӀума дан деза-кх вай, кӀорда ма. Ва суна уже наизусть Ӏамна а хӀуманаш почти. Всё равно дийца дезаш ду-кх аса дуй. Дийца деза, дӀакхето ма вези. Вай кхеташ вуьш а кхето ма беза, берсер. Хьо кхетера бохуш, хьо чу веана, хьо чохь волу дукха хан ю, хьо кхетта дерг хӀуманна, может, и раньше знал ты это даже. Но это не значит, что мы, если такие люди были, значит, среди нас, которые ша-шена тоьхна велла, там, хӀокхо денъяр ву аьлла, кхунах теша-тешан. Я хирург вац, я хӀума вац, врач вац. Как можно там вот так вот шена хӀума тоьхна вала? Там, значит, среди нас такие люди есть, вот дин тӀехь вай Ӏеха деш ду. Там раскрывать дан ма деза иза. Дийца дезаш ду иза. Цигахь хилла цхьа вуй. Цигахь хилла цхьа вуй. Ибрахим, и ву ду тхо дистхуьлуш, ца вашарам дац? Дац, мо шор ладугӀа деза. Хьо вообще галвелла, он как дом. Представь, междиг чуьра молла, микрофон чу. Цхьа вистхуьлуш вай, цхьа молла кхойкхур вара ас боху. Иштта хӀума дезаш дуй? Цхьа моллин дац ден вайн тӀехь испытывать деш. Дика догӀу шуна, оцу кольцевой чу нах чу лелхаш вайн цхьа машинаш тӀехь оцу дехьа яккха бохкуш еш бохуш, цхьа юкъ йолаелар-кх вайн шуна дагадогӀу, 96-й год дара те, 97-й год дара те, тӀом дӀабаьллачу хенахь. Цхьа хан дагайогӀу шуна, тоннель чухула машинаш разгоняться деш, оцу кольцевой тӀехула кхиссало бохуш. Оцу чу машинаш Да, да, масийтта дагадогӀу суна. Суна дин дац ши накъост вовшах тӀе а тоьхна, цхьаьна тахана зуда яьллина меттиг болуш, ши накъост вовшах противоположно вогӀуш чу а тоьхна дӀаваьлла момент яра цигахь хӀетта дуьйцуш. Макар, хезна суна. Туннель чохь, туннель чохь. Вай иштта дӀа ойла йича, оцу хӀуманна дац. Оцу туннель чохь, оцу ши машен вовшах кхеча, оцу машен чохь авари юкъахь хилла ву-кх со, и накъостий царна дӀабевллачаьрца цу палати чохь, первый горбольнице Ӏилина со. Девятки, ван шолгӀа машен вена ца йохуш. Баьхкина бела Макрон. Кхин муха хиллера, подробно хьалха дагайогӀура. Встречный, на просто дӀа самукъадаьллачуьра, на риск дӀа чу гӀаьркина, лоб-лоб туннель чохь вовшах чу тоьхна. Овш хилийта ши, ши накъост вуй. Зуда яьллина хӀума дац цигахь, просто друзья были, дехьа чохь берш, сехьа чохь берш, бевзаш друзья были. Ну, аша иштта вовшах шайша вуйла а ховш дина дуй цара? Случайно это оказалось, случайность. Макрон дехьа эккхари тӀаккха эца? Круговой машен дехьа эккхари? Вешан дӀаваха цига хьал Ӏедал дӀахӀуьтту, Ӏедало, ну, сайн нах сецош, да, как бы, хуьлура сецош адам долуш, цу метта. ХӀинца примерно ши кхетам Эккхар дера, де, мо эккха, хӀу дийца? Де, эккха лур, ну, ши кхетам чохь долуш адамо и хӀума лелор ду аьлла, примерно, суна бакъ ца хета хӀунда аьлча, оццул йолу оцу тӀехула эккхар воций, муха ца хаьа цунна, анча хӀиттадой, перепрыгнуть дой бохуш, оцу тӀехула разгоняться деш, оцу кольцевой подъём елха цунна. Метте как бы трап хӀоттайой. ХӀума лелош, чу лелхаш в основном, позвоночник шег, ну, леш, в основном леш вара-кх чу ехаш волу стаг, леш вара-кх. Цул тӀаьхьа доладелла ду-кх вайна лелхаш болу нах, кхидерг и адам ду, Деневис, и случай хилар юха хӀинца, оцу тӀера хӀара ду. И адамо и хӀума лелош ю, и самоподрываш хуьлу, и хӀумаш, и хӀума доладелира. Иштта догӀу, шу хӀума тӀехь деа. Кхетам вай кхета, ну, иза хьийвитий цу хӀуманна юкъахь кхетамца аьлла бохург ду аса. Молха дуй те вайн тӀехь, цхьа хӀума иштта вайн тӀехь, вайн мал деш, вайн иштта кхетам адам, сан адамна тӀехь еш цхьа эксперимент, хӀума шуьйта те царна тӀехь лелош дерг. Оццул адам кхетам чу долийра ма дац. Шен са дӀадаллал. Макрон, цхьа случай, Макрон, цхьа случай йийций хьуна ас? Ӏийса, цхьа случай йийца там баккъал хилла йолу. Макрон, ас цхьа случай йийций хьуна, Ӏовдал-м ду, ас признать до, Ӏовдал-м ду. Короче, ас боху сайн накъостега. Ас хьо дӀахӀоттахьа боху ас цуьнга, ас иштта урс дӀалатто, ас со уьццул меттиге урс латтош накъост вац хьуна, ну, по молодости и Ӏовдал-м даьлла соьгара. И дӀахӀотта, ас цуьнан юххе дӀалатто, и дац, цуьнан иштта кортана, лагана юххе дӀалатто ас. Цо боху соьга, хьо дӀахӀоттахьа боху дуй, суна а хаьа, иза тхо вовшах дойуш ду, воций. Со армехь вахале догӀу. Цо тӀаккха хьаласто я, сан белшан коч лоцуш дац, цхьа а царапина яц, ну, коч яц, йоккха цо сан, цхьа жима хьалай белхалла, данккой дӀалатто цо. Иштта Ӏовдал хӀума даьлла соьгара сан жизнехь дуй. Ибрахим, аса личный цхьа рэп, я цхьа эшаре кино, хьажуро. Марша вогӀу, Ибрахим. Да, марша вогӀу, хьо. Зама кафе чохь рулетка еш, цхьа рулетка ло еш хан юкъе яьлла дагадогӀу шуна. Зама кафе чохь дӀавели, рулеткин сан нийсархо, сан цӀархо, сан кӀантхо. Цхьаъ бен волу, ненан шен волчу, цхьаъ бен волу волчу. Эззера суна и гамца. Жамбулатов, крестоносец хилла. Ай, да, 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 да. Грузинский это, да, да. Да, и хаза ма ду цун, и, наверное, дохку цӀий. ХӀара хӀинца бусулба И мегаш дерг ду ма цун, по сути. ЦӀий хилча мегаш долчу тера ду, Ибрахим. Бусулба вуй хилчий бен, дац, вист хуьлуш воцуш вара хӀинццалц, дац, хетий, бусулба вуй аьлла, хатта а хоттий, дац. ЦӀий жӀар тӀе яьлла, мегаш долчу тера ду-кх. Макс, и машенаш, и тӀехула лаьлла хетар, и хӀун дара хаьий шуна? Ставкаш яра цара цигахь ахчанна дахь. Они делали ставки, тӀехула оьккхуьйтур ю бохуш, туннель яра кхин круговой вай. Вот. Представь, данш оццул дурость, муха мичара яьлла, действительно. Интересно, ма дарий боху. Да, хьовсийша ма хаза, жесть. Грузинский флаг ю цига дӀавелла. Гамарджоба. Иштта мегаш ду-кх дуй, жӀар, иштта хьалуьйла. Суна ца гира хӀума, хезаш яра. Массан гирий? Ассаламу алейкум ва баракату, салавату, бу цигахь гам ца гира суна иза. ЦӀен базар жӀар, цӀерниг мегаш дуй те, может? ЦӀена грузинский флаг ю цига дӀавеллан. Грузинский флаг ю цига хьалавеллан, цунна хьалха трибуни тӀе. Нийса, Къабарде, муха ваьллина гуш яц шуна? Муха агӀор ма ю, дац, по идее. ЧӀакхо те, Ибрахим. Шу интернет ма чӀогӀа ю. Чур аьрру ваьлла чу. И вукху агӀор ма ю, аьрру нис дӀахӀоттийна дац специально, да. И байракх нисйича вуьшта дӀахӀоттийна еза. Неважно, церан шайн байракх, шайн ма луъу хӀотто цара иза. Ну, в любом случае, вукху байракхах жӀар ма яй. Ну, вообще, Ӏеса бевлла суна цхьана церковь чу ван доӀа деш, короче, Закаев ву и цӀе байракх, цӀе жӀараш ву-кх. Вай дийцина ду-кх, Ибрахим, жӀараш тӀе дӀахӀиттина догӀанаш бар боху, хӀитта тӀе хьайна. Хьажа, хӀинца гуш ю? Го, го, го. Гамарджоба. К сожалению, я не говорю по-грузински, и, надеюсь, скоро придёт время, когда кавказцы будут взаимодействовать. Вайска Иисуса хӀорш, хӀорш, да, те, жӀараш хьалха еттар, хӀун ду акхар? Ибра, Ибра, вистхуьлу те шу? Ага, хӀинцалц, короче, нам тут предлагают комбайн, или мы в 20 веке первые на кафиров нападём, бохуш, и нохчий паччахьалкх проститутка долуш санна, цхьа как бы, цхьа мразь йолуш санна, иштта чӀогӀа цабезам бара церан, цхьа хӀун яьдна, хӀун ю, туда-сюда бохуш, да, полный тӀебехлуш. А хӀинца ша ваг жӀар тӀе дӀа а лечу лаьтташ ву хӀорш, и хӀун ду те, да? И британский яц и жӀар, британский жӀар ма ю. Иза тӀе до, хӀун ю иза, Жовхаран цхьа музей яц цига йина йолу. Цига чу бахана шаьш юьйцург йина, хезна хьуна цара дӀахӀиттина. Баша а ца беш, дац. Украинехь цхьа йина йолу Жовхаран цхьа музей ю цигахь. Баша а ца беш, лаьтташ ю кхершна, киргизий. Дела деза шайн цӀа дахка, цигахь все равно адам галдолу Европехь. Ай, да, да. ХӀо цӀахь галваьлла, хӀинца меца вохуш, я уже кхо бутт боху, чу Ӏийша волу, а хӀинца меца веана волу. Ӏийса, хингал или мангал? Хингал или мангал? Хингал. Иштта, Алла, гал аьлча, дац, кхета ма ца кхета. Делла ца суна къахеташ бацам шу. Хьо муьлха къомах ву, муха хаьа, муха хиъна хьуна, хьо муьлха къомах ву вообще, муха хаьа хьуна? Кхетам муха. Къомах ву, кхетам муха бу хьан ба вообще? Ӏийса, и Алаудинов, и жӀар хӀоттийна, байракх тӀе дац, буц я дац, хӀокхо и жӀар тӀехь лечкъина, иштта жӀараш и ла дуй, тен дуй хӀума и. Иисус Христос охьавуссуш вац? И хан тӀекхаьчча йолуш юй те моьтту суна хӀинца. Тера ду. И жӀараш тӀаккха, я, Ахь хийцам ца хиларх шу долчохь адам галдаьлла. Собар де тӀаккха, Алаудинов хӀун хилла? Собар де, Алаудинов хӀун хилла? Цхьа ма вуй. Собар де, жӀар тӀаккха цо хӀун цо, жӀар? Цо цхьа жӀар ца тоьхна. Муха ца тоьхна? Ибрахим, гайтиши, асит, собар дел, собар дел, собар дел, асит гойтал, собар дел. Ибрахим, секунда, да. Аш монтаж ю. Ван бе ба, Жуьгташна йолу монтаж, да? Жуьгташна монтаж. И дуьне шайн цӀа лахийша, шайн цӀа ма ду и дуьне даллалц. Шуна яздина рицкъ цигахь хилча, кхузахь хилча, дӀакхочур ду шуна. Ӏийса, цхьана хӀуманна ойла йиний ахь? Тхо хӀокхахь ца хиллехьара, цӀахь долу шуна мел кхин а чӀогӀа ницкъ хир бара, хаьа, издеваться деш. Ӏийса, Ӏийса, хьуна ца яийтало соьга, YouTube чохь ссылка йо хьуна. Ибрахим, хьайн аьтту балахь цхьана секунда. Собар де, ас-м хьалаца. Шу атӀахьарина, хьайла, Ӏийса, тахана чу кхоьссина йо хьуна. Дика хьайла, цӀе яйла байракхе. Де дика ду шу массеран. Ӏийса! Хала дела баьлла лоьхург ван, дакъеш дӀадохка магийнера, иштта Ӏад ца магур вац хьо, Ӏа тӀе, Ӏа тӀе. Дика ду, дика ду. Гуш хӀума дац, Ибрахим. Хьалха ма зуда ялош йолу тагиг кхочуш хилла, дӀавижа каш дуй хьан, дӀаволла каш дуй хьан, чувоха хӀусам юй хьан олий. ТӀаккха вай дарменаш хилла, вай иштта цига дӀа а доьлхий, далар хуьлуш хилла-кх вай. ХӀинца уьш муьлха состояниехь бу те, хӀинца хьан кхетам царна? ХӀинца и даьӀахкаш хьоьжуш нах боху-бохуш, хӀинца йолуш ю-кх и даьӀахкаш вай, цхьа мертвый город чу олу цара. ТӀаккха цаьрца болу кхетам муха бу хьан бан? Уьш Далла дуьхьал дӀабахана бу хӀинца, дӀадаьлла и шаьш лелийнарг карор ду хӀоранна. Дика нах хилла, дика хир ду, вон хилла, вон хир ду. Главное, шайн къоман юкъахь дӀабевлла, шайн гӀоле ду-кх дӀабохка. И веллачу дӀаволла ца веза. Европе вахана хӀун ирс доху, хӀинца тӀе едда воьдуш ю хан, вала ца веллачу схьа а ца волу. Эцун ойла еш. Лела, Ӏийса, Ӏийса, хӀокху дуьнен чохь болу шайн цӀа валлуш, цӀа валлур ву, цунна сагатто ца оьшу. Шаьш цӀа валлур проблема яц, цӀа валлур ву. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. Мы это ни от кого не скрываем. Мы заявили об этом всему миру, пусть весь мир знает, что мы и есть войско Иисуса, которое будет побеждать войско Даджаля, Антихриста. Поэтому каждый из нас должен и внутри себя готовить, и внешне себя готовить. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. Тахана хӀинца яйтар хилла, тӀехьа Ӏийса, хьан арми маьцара иза? Хьан арми маьцара цо юьйцург, Ӏийса? Собар де, собар де. Бусалба дин арми юьйцур ю суна, аз хезаш вара просто, гуш хӀума дацара. Суна а дацара, гуш хӀума дацара, цигахь хезаш дара. Да, ца оьшу, гуш ма ца валий. Ца вор ву аьлла бац цо, цхьа галваьлла вац, нийса бац цо. Шелаг во Христе, ХӀинццалц, Ибрахим, хӀинццалц хила долуш долу шу гуш ло, уже цхьа тайпа ца хета шу. Хьажа, хьажа, хьажа. И тӀаккха и жаӀар яц, бац, цуьнан байракх тӀехь. Собар де, и жаӀар яц, бац, къоман юкъахь шу гуш дер ду, хьан дагахь дара? ЖаӀар муха яц, Христос волчу байракх тӀехь, шу дийца? Ойла, шийса зама. Хочется сказать, что я думаю по поводу того, что происходит. Действительно, я тебя гуш ма дац. Телефон, да, перезагрузите, перезагрузите, перезагрузите. Телефон, да, Ӏийса, ойла, аш дийцина долу хӀуманах тешаш вуй хьо? Уху. ТӀаккха мажош тӀера дин се делкъа, оцуна лампа а летош, иштта мажош тӀера, иштта изор бу бохуш, хан йогӀур бохуш йолу зама, оцунна кхетам бу боху. Мажош яхлуш ялуш санна, мажош дебаш ялуш санна хетий хьуна тӀаккха, мажош, и хӀун мажош ю те цара йийцинарг, тӀаккха цара тешаш. Уьш дӀабойла бойли? ХӀинца мажош я ма яц. ДӀа хьаша, хӀинца мажош гина ма яц царна. Ӏийса, байракх гири хьуна, яц бара, жаӀар байракх тӀехь, собар де, жаӀар байракх тӀехь яц бара, гири хьуна. Цу шен ца гина боху. Гира аьлла, Алло, алло. Не, Апти Алаудинов али, хьан YouTube чу кхосса, сразу хьан вуттур йо. Дуй тахана чу кхоссина йо. Цо ша, шен канал да. Ну, цхьаьнга вистхуьлуш шайна, конечно, уллехь гӀазкхи бу. Кхин бу цхьа хилар ду суна. Уллехь яц и Ахьмад-Хьаьжа волуш. Ахьмад-Хьаьжа волуш, Ахьмад волуш, яхь. Буц седа болуш, хӀо агӀор, аьтту агӀор, жаӀар йолуш, дац иштта, байракх юй. ЖаӀар йолуш кхинаш бу. Бу. Бу Дела, магам де ду. Яхь я. ГӀазкхашна такие яц, юха гӀазкхи бу царах туьйр. Эхо. Эхо, да? Хьо бусулба ма ду. Да. Ӏийса, бусулба дине маца верзар ву? Уьш буьйсанаш ваххабисташ бу. Мажош дера. Ваххабисташ Саудехь бу, Саудехь бу ваххабисташ. Бусулба дине маца верзар ву? Хьалох ма бу шуна нах, да, цец куьйгаш тӀе обниш бохуш, да? Иза ваххабисташ юккъе вай зударий дӀаоьхуьйтуш бу. Цигахь бу уьш берг ваххабисташ, массарна а хаьа. Царна шайна а хаьа, дуьненна а хаьа. Иза Европе дӀабахалц санна ца бахана уьш цига. Иза Европе дӀабахаш бу уьш берш Сирихула. Арбой махкахула маре оьхуш, дӀаоьхуш, схьаоьхуш. Не, хьажий цӀа йохуш, хьажий цӀа йохуш ма бай берриге ваххабисташ юккъе. Цига боьду белха а боьлхуш хьа ма боху уьш. ХӀара къаьхьа ма ду. Хьаьж цӀа ван таг хьавар хӀума ду. А цига дӀаваханарг велла, хӀунда велла? Цунах ца кхета со. Шен Дала тӀедиллина. Дог кӀадделла, дог кӀадделла, да, шен велла. Дог кӀадделла, да, Шен саг йоцу дела. Цхьаверг ламаз деш велла. Иштта разный ду адамаш. И таг вуьйцу хенахь, нах боьлхучу хенахь, собар де. Ӏийса, и нехан нах боьлхучу хенахь, ма ца доьлху уьш. И хӀун ду? Нехан нах бойуш бац цхьа дийнахь, цхьа бен вуьйш вац. Собар де, муха бац? Нехан таг ши шарте хьан ваша доьлху бац. Плачущий убийца яц, и вац хьуна. И хӀикх. Шу иман чу ма ца алийша. Иман чу дац. Во, яхьар. Яр вай лечить-то вохуш, кхуза ша лечить ца деш. Яр боху лечить вай вешарг. Ӏийса, и яхьар тоьхна дӀа ма туьтту баха яц вай, и ду я дуьйцу тӀе. ЖӀар тоьхча дӀавац цхьаммо ца ба. Муха ца ба? Къоман юкъахь хилийша баш, къоман юкъахь цара лела. Хьан гергарна цӀа бига, Ӏийса, кхузахь мотт бецаш лелаш болу, хьан шича маьхчой цӀа бига Европера? Цхьа да вац, цхьа шича маьхча цигахь мотт бецаш. Цо цхьа ду дерриге мотт бецаш, ба я? Ца ба, СМ, тӀе ма дехка. Шен хиг ю, наверное, мотт ба, ца ба. Хьайн гӀийла миска хьайн хенера волуш ваха, хьайн къоман юкъахь хир ву. Всё, кхетта, и дийр ду-кх, жӀарш тоьхна, хьадогӀур ду-кх тхо, дац хьала, крестный ход деш, мегар ду хьуна? Цара тоха бан жӀаре да тоха, хьайн цӀа а. Вот, вот, да. Хьан даг чохь ца хилча, хӀумма дац. ТӀаккха Европе цхьана маьӀӀера дӀадуьйладелла, ма гӀо бина, крестный ход жӀарш тоьхна, хьадогӀур ду-кх тхо, дац. Шаьш цӀа дахкича, и тухий цӀа дуьйлийша. Шу даг чохь ца хилча, ницкъала шу даг чу юьллур яц шун жӀар. Вот. Нисба. ХьаьжцӀа ма боьлхур бац тхан гулдер. Шишниш да, шишниш да веши ода. Овш вайца дӀадахьа дезаг ду, вайца дӀадахьа дезаг ду. Цхьа къинтӀера ваккха вези, цхьаьнгге хатта дези. Да, да. Аша мел къинтӀера ваккха веза шен вар ду шу? Иса граница дуьхьал вогӀу. Ца хаьа, ас мел къинтӀера ваккха веза. Ахь ала тӀаккха, ца ваккха веза, шуна тера ду-кх цигахь. Аша хьанна халахетар дина шен хӀора ду суна ван? Мехкан да къинтӀера ваккха веза. Ваьккхича ца ваьккхича, ваьккхина ца ваьккхина хӀора дац, ара вукхунна хӀинца-м дац дукий. Кхетий, шега хӀун бах, ша хӀун бах ца хууш, дӀадаьлла хӀинца. Шуна лаьа хир дарий? Ниъ дайн, хезаш ма дац цунах кхин цхьа а хӀума, хӀун ду те? Шуна хаза оьшуш дац накъосташна юкъахь ву ши. Хьажал, вайн мехкан да Путин вуй или цхьа кхин ву, оцунах ца кхета со де. Вайн мехкан да. Вац, мила ву? Москва юха чекхдовла ма деза вай цӀа, хьалха Путин къинтӀера ваккха веза вай цул тӀаьхьа цӀа кхаьчча. ТӀаьхьа мехкан да къинтӀера ваккха веза. Не, мехкан да цхьаьна бен хуьлуш вуй, например, цхьаьна фамилия хьалха яьлла, кхидӀа еш вуй, хуьлуш вай ма яц. Россия, вай мохк ма бу, Россия ша. ГӀазот кхайкхинарг Путин ву, гӀазот кхайкхинарг Путин ву, аз ву мехкан да. Вай мохк ваккхийчун девдина ма дуй аш, мохк ларба бухсайчун бу. Нохчийчуьра веги нохчий реза а вуш Ӏаш ву цунна. Шу именно дӀадаханарш дукха реза долуш, и хӀун ду те? Шу хӀунда дац реза? Дела, и тамашийна хӀума ду, боккъала дика хаттар ду а деш, и муха хуьлу, цигахь буха берш реза болуш, даже кхузара цига дӀабаханарш цигахь реза хуьлу, и кхуза хьабаьхкича реза ца хуьлу, и хӀун ду те? И дера ду Европехь шаьш подкупить. Иса за всех отвечать. Иса за всех отвечать ма дего, чо хьайх отвечать де. ХӀун иштта? Ша болу нохчий реза бу баха, цума. ЦӀа бешам реза бу, Рамзан. За всех жоп ма ло, боху, массара жоп ма ло, хьайх жоп ло. Ша реза вац аьлла, цхьа дагина вац суна цӀа. Иза интересно ду-кх цундела. ХӀа? И чӀогӀа интерес. ЦӀа даже, цӀа гичи шолгӀа гур вац ца кхужа цхьаьш. ХӀинца любой кхин мохк буй а хьаэцча, цигахьа реза беш боцуш бу-кх иштта, например, Ӏедалан, любой системан. Ткъа вай цӀахь шевваг реза волуш, короче, иштта хуьлу. Даже хӀинца хьуна реза воцург вай, цхьа уза реза воцуш, цӀа хьуна реза воцуш цхьа гинай, шо кхин шолгӀа гур вац ца хьуна. Нохчийчохь мацалла. Нохчийчоь йохана яьржина дагайогӀу хьуна? И цӀа болу нана. Со 2005 году хилла тӀаьххьара Нохчийчохь. Эцу хенахь йохана ю гӀала. ХӀинца гина нахана, эцу хенахь гина сравнить ян хаьа нахана. Кхетий хӀинца дерг? Ай, йо, хӀунда ешара иза, юхане, короче, сравнить, йо, хӀунда ешара и? Рамзан. И декъий, короче, хӀаллакбина болу нах, и полностью йохана, нехан судьба ши, нехан, короче, меженаш йоцуш, могушалла йоцуш битина нах, и. И ду, дебанера вай, дукха дебанера вай, дац, дукха хьалаьллера вай, честно. Баьккхинчаьрга ала ма дезаш. Рамзан, эцу хенахь жима вара, цо баьккхина бац. ТӀом баьккхинчаьрга ала. Церан да ву-кх и бохкуш, ничего себе. Церан дас ца баьккхина дера, Ӏад Ӏе баьхна церан дас. Шен дӀагойту, Ӏад. Первый тӀом болу хан ма йийца, эцу хенахь дуьхьало еш дара вай, гӀазкхий чу баьхкинера вай бехк. Второй тӀам тӀехь ву-кх иза нехаш, короче, даккхий къамелаш деш. Второй тӀам тӀехь цо цхьа оццу аьлла. И Дагестан баханарш чу ма бахкийта аьлла цо юха. А, хӀун дийца? Эскар хьагул а дина, цхьа хӀун а дина, короче, шу къоман кӀентий дуй, шун тӀехь ду хӀара шадолу дукха бохуш. И къамел дина, юха цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча уже догӀу эскар. Ичкери йолу хан ю, Дагестан бахана бац эцу хенахь. Дагестане бахана шу да. Ичкери йолу хан а цо баьккхина бу-кх, цо гӀазот де арадовла аьлла баьккхина цо бац а поддержать, зуда мел верг аравала аьлла. Те арадовла аьлча, ара муха бовлу аша эцу хенахь, бусулба базар ма бан нохчий. Цо хьолаш. Бусулба бу бохучара баьхча дуй, тӀаьхьа хӀиттина арабевлла-кх дуй. Ткъа аьшпа буьтуш хилла-кх, Ӏеха а бина, нах байитина-кх цо. Дудаевс баьккхина ша генерал вуй бохуш буьтуш баьккхина. Дудаевс ара а ваьлла, хаьттина, дер, ер вай ларваг дац, ер йоккха пачхьалкх ю. Вай тӀом бе ма бе аьлча, вукхо хьалакъаьстина трактор тележки тӀера аравала мел верг бохуш. Дина ду-кх аса кхин. Эцу хенахь дац и. Эцу хенахь ду-кх. Первый тӀом конец ю и ма дийца. Первый тӀом бо. Первый тӀом болуш хенахь кхин ву вай муфти. Суна гӀо ца хаьа шуна. Ӏийса, цӀахь интернет юй до, YouTube гойтий? Первый тӀом болчу хенахь цхьа кхин муфти вац. Первый тӀом болчу хенахь ву хӀара хьала а ваьлла, оцу каток тӀе къамел деш, фарз Ӏайн, фарз кифая, джихад ду бохуш. Цо дуьйцуш долу дешнаш цу хенахь вообще хӀун ду ца хаьа нахана. Джихад хӀун ду ца хаьа, я фарз Ӏайн, фарз кифая хӀун ду ца хаьа. ХӀинца тӀаьхьакхиъна хӀара разный цхьа кило будулайкаш яц, цо хӀун дуьйцу цу хенахь. Первый тӀом болуш хилла волу муфти гӀазот кхайкхина ведда. И ду-кх, вайчул тӀаьхьа хӀара сразу, хӀара хьавайта, юха хӀара вара, лаьцна каток тӀе хьалавайта. Свободный, дӀа ца гайташ, гӀуллакх хир дац хьуна, хьакъера ца ло. ХӀара хьавеъча, а вуьйцург вуй, Ахьмад-Хьаьжа хьавеъча, вай толам баьккхина ма дийцахьа, Ибрахьим. Первый тӀом вай выиграть бина, Ахьмад-Хьаьжа муфти волуш. Ӏийса, ша ца ваьхьа гӀазот кхайкхо аьлла, ца ведара иза? Цо гӀазот кхайкхина ведда вара первыйниг, шен нуьцкъала кхайкхийтинера. Ӏийса, цхьа жимма хӀума хьаделлар ду хьуна, хьо нагахь санна нохчи вац хьуна, или гӀазкхи вац хьуна, вся правда о Чеченской войне, что скрывают русские, аьлла. Хьажа, хӀара хӀун год ду? ХӀара хӀун год ду? Вот хӀара хӀун год ду? Доккха дукъ ду шуна дуьхьа дерг. Шуна массарна а, хӀоранна а хаа дезаш дерг цхьаъ. Къоман кӀентий ду шу. Шуна тӀехь ду тахана массо а хӀума. Доккха дукъ ду шуна дуьхьа дерг. Шуна массарна а, хӀоранна а хаа дезаш дерг цхьаъ ду. Муьлххачу хенахь, махкан халкъана тӀе кхерам беанчу хенахь, юхадовла шайн меттиг йоций шуна хаа деза. Юхавала мега бохуш ойла йолуш верг шуна юкъахь хила ца веза. Ну, когда-то мы начали там. Мы будем дальше воевать, мы будем захватывать. Удастся Владивосток захватим, удастся Хабаровск захватим, Москву захватим. Мы будем воевать до конца. И никто нас, кроме Аллаха, не остановит на этом пути. Правда ли, что вы раньше сказали, что каждый чеченец должен убить 150 русских, чтобы попасть в рай? Нет, я говорил в 95-6 году, призывал чеченцев убивать столько, сколько вы можете. Я не говорил 100, 150, 200, я говорю, сколько можете. Я тогда призывал к джихаду. Так что это тоже не секрет, но 150 я не говорил. Вот. Гуш ду, Ибрахьим? О, гуш ду, к джихаду призывал я, да? Мы удастся захватим Владивосток, удастся Хабаровск захватим. И хӀун ду? ХӀун первый, второй, третий, хӀун разница цу юкъахь, первый, второй, третий? Иза гӀазкхи вац. Алло, 29-й, иза гӀазкхи вац, иза гӀазкхи вуй, иза мила ву? ГӀазкхи эцарна чу баьхкина вай мостагӀий бан, шолгӀа тӀом беш, вайна чу балийна, тӀаккха бехк ма билла шинна. Вай Коран и Сунна бохуш, эца ву бухана дуьхьал тӀом бен дерг къам Кадыров, первый тӀом дӀабаьлча. Собар де, первый тӀом дӀабаьлча, хьалатеш шуна, Кадыровс бохуш. Собар де, Ӏийса, шолгӀа чу баьхкинчу хенахь доттагӀий бара уьш вай, барий, доттагӀий бара уьш, барий вай, шолгӀа чу баьхкинчу хенахь, дуьххьара чу баьхкина мостагӀий бара, шолгӀа чу баьхкина доттагӀий бара, барий. И гӀазкхи бешан, и гӀазкхи бешан шайн варий дайнахь сехьа бара, цо хазий хьуна. Ас ца хаьа вай доттагӀий бара. ХӀа, юха цуьнан кӀанто кхидерг ма боху, я люблю Путина, я за него жизнь отдам. Иштта политика лелош, цундела вай Нохчийчу ехаш ю. ТӀемаш оьшуш бац вай. Не, и ехаш иштта ма яра ахь до, каток тӀе хьала а уьйзуш, мы удастся Хабаровск, Владивосток ца бохуша. Оццул ша бан кега а бина, резко раз ял русский агӀо дехьа а ихкина. ХӀинца тӀом дӀабаьлла вай, Украине дӀа а оьхуш, цигахь леш беш иза сецна ду дуй? Ибра, ахь ма гӀо бохуш, хьан накъост вахана цхьа нехан коча а иккхина, и нах шена тӀебезаш, хьо цунна хьалха а лелхаш вала везаш вуй? Ахь бохург дан дезаш варий, ну, ахь бохург ца дина вахана, и мостагӀий балош дӀа чу веана хьуна. Муфти вара, не, ма гӀо бохуш, Дагестане цунах кхета со, цунах кхета со, но и, цунах кхета со, но и цигахь цхьа хӀума упускать ма до, и ша йолу и буддизме, и хьан чу тухуш йолу литературе, и полностью бюджет, как никогда в жизни, короче, в 98-м году в русскую армию бюджет вкладывать деш, и хьан деш ду, ваххабисташ деш ду иза. Суна ца хаьа и хӀумаш. И хӀама деш делахь, и гӀазкхаш деш делахь, хьайн политика лело Ӏамаде ахь. Эца хало елахь, эца юкъахь выживать дан хаа дезаш ду. Цунах кхета со, цунах кхета со, политика нийса дӀаяхьа а еза, нийса дӀакхехьа а еза, иза шадерг лело деза. Но дело в том, что тот, кто тебя полностью склоняет к тому, чтобы ты был ваххабистом, чтобы ты в Дагестан шёл, чтобы потом взорвать собственные дома в Москве, в Рязани, в Волгодонске, там, ну, в Рязани не получилось, потому что бдительные жители этого дома, они сразу вызвали полицию и успели, короче, разминировать это. А так ещё ещё, короче, деятельности и ещё ма ву ахь юха хьавалин полностью, хьайн тӀе а хаавина, юха и хьавалинарг сразу на бочку с порохом хаавина, ирахь ма кхуьйсина цара. Оццул полностью вай цӀа мукъана да беза бохуш, гӀаьсташна хьеста а луш, короче, нахуй полностью стадионе. Нийса цунна кӀел хӀума а йоьллина, цу стадионе просто моз бала йиш йоцуш оццул ситуация ма. Нийса цунна кӀел и хӀума а йоьллина, и мичахь Ӏаш ву а хууш, я дерг хууш, я всё, ирахь ву. И цунна хӀун дан деза, оцу мел долу хӀума? ГӀазкхий боьхамаш ю, уьш яц цхьаммо а ца боху и бред. Эцу халчу хьолехь цхьана агӀо, цхьа агӀо, цхьа выход, цхьа лело еза, еза. И ю цигахь юьйцу. Вай лоб, гӀазкхаша луъар даьккхина цара. Лобур де, Ӏийса, дуьхьал а даш, хьадис, я за Путина жизнь отдам боху. Рамзана байракх дӀа а тоьхна, за Россию, Украина тӀом беш ву, Апти, уьш Ӏехош ву, ала яьлча хир ву хьо, вуй? И гӀазкхий Ӏехош бу уьш, буй? Ца Ӏехош ца бац, шайн нийса политика ю цара, ловушек. Не, Ӏехош бу уьш, ахьа хьадийцарехь, да? Цара даг чохь дерг. Хьо цхьа политик вац, хьо хьоьга цигахь хӀума ма дац. Ахь политик лелош яц. Хьо просто тоьхна хьа а лаьцна, шишана тӀе а хаавина, хьоьга и политик лелош ю. Так как бы от тебя там ничего не зависит. Единственное, когда тебе фас скажут, у тебя есть выбор укусить один раз или 10 раз. И 10 раз не кусай просто, один раз хотя бы укусить, деш иштта слегка, да? И хӀума даже ца дало, и ма ду. Да, пятница, пятница, еш йолу дуй, и шайн имамо хьехам буй пятница. Ма иза язбеш, моллин охьабоуьйтуш бу кхетар. ТӀаккха и нийса ду-кх и. Шай-шайга хьехамаш беш хӀума лахи. Вот. Вот, да. Ну, молланаш дукха баьржинера вай, контроль еза. ХӀора маьждиг чохь, вукху маьждиг чохь болчарна луьйш, эцчунна вукхарна луьйш хан гина вай. ТӀаккха уьш цхьа Дагестане баьхкина. Лубянке, Лубянке, вай Ӏуьллу Аллаху, Аллаху дальше тӀаккха Лубянка тӀаккха распространять еш ю, маьждиг дуй, дуй? Цхьа Лубянке, цхьа хӀума яц, муфти яц. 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 Иштта даккхий. Ӏийса. Хабардаеш, дерриге къам Европе дӀадахча хӀора ду вай. Мохк Ӏадда а битий дӀагӀой вай, аша бохург аьлла. Хьабаха дӀа. Ма гӀо, ма гӀо, ма гӀо. Дерриге къам Европе дӀадоьдуш ца хуьлу. Просто есть такое понимание, ага, есть такое понимание, вот, акт неповиновения. Акт неповиновения, когда народ не повинует, короче, не повинуется полностью вот этому агрессору, который приходит. Вот в первую войну русско-чеченскую был акт неповиновения, когда народ не подчинился вот этой системе, которая пришла. И она не чувствовала себя спокойно на этой территории, и шайн техника чохь цу чуьра арабовла а ца боьхуш, буьйсанна гильзнаш чу бехлуш, и гильзнаш ара а кхуьйсуш цу чуьра дац. Иштта ма бу уьш. Вот это называется акт неповиновения, когда народ не идёт на сотрудничество с вот этой системой. И просто хьо ца ваха, вот, иза дан дезаш ду цигахь. Конечно, хьайн цӀог а спасти дан, хьо вада а ведда, короче, царна кӀелгӀур ву, чтобы хьайн иштта именно лично хьайн безопасности, хьайн обогащение, там, благаш, иштта цунна хьайн хьатеттит. И тем самым ты других тоже начинаешь затягивать туда, давайте, короче, иштта нормально, уж даийта беш, Ӏийр бу вай туда-сюда, бохуш. Юха хьо вахьа, хьо бочка с порохом тӀе а вай ира гӀогӀит, юха вуьш бу биссина долу даьхни, короче, хӀун дийр ду ца хууш. Буба. Короче, эццайна вариант муха ю хаьий, вот я ца хуьлу. Ага, Ӏийса, Дагестане бана собар де, со виса летен, со волу ница. Фу еш хьуна? Ӏийса, собар де. ХӀума улитеш. Со а валита да ола. Дагестане бахана, допустим, цигара арабаьхна, Нохчийчу хьабаьхкина, вай дерриге къам царна тӀаьхьахӀоьттина тӀом бича, и Росси вай эшийча, эца ваххабисташна кара гӀур долуш ду вай. И ваххабисташ эша а бина, Россица хилча, более даже шанс йолуш ю вай нохчалла дийца дуй, аша юьйцуш йолу нохчалла. Ваххабисташна вай кара даханехьара, тахана вообще хӀума ара дац шуна. Йохана яьржина ша йолуш, урам юкъахь нах расстреливать. Ӏийса, хьажал, цхьа пример яздира-кх. ХӀинца хьажал тахана вай мел дика Ӏаш ду аьлла, дац? Бехаш ду аьлла. Цхьа пример яздо аса хьуна. ХӀинца примерно и гай дуьзчарний, гонда гӀаламаш хилчарний хьо мегаш валахь, хьо цхьаъ хьа а лаьцна, хьа а ваьллина цхьа ЛДПР-аш бу Ӏаш цхьа йоккха гӀаланахь. Яа а ду царна, мала а ду, тӀедоха а ду, хьайн доьзал цӀийне оцу юкъа а хиъна, дац, цхьана яам хилчарна царна юкъахь Ӏийр вара хьо? Яам хилчарна миччанхьа Ӏе ца бац, шен махкахь Ӏе бац. Ӏийр Ӏийр вацар дера со сайн махкахь, со волавелла. Суна хьала дуьйна, важа. Россия карахь хилчий, ваххабисташна карахь хилчий, один чёрт ду, и шиъ бен вуй гӀа де яц. Ваххабисташна карахь хилчий, ваххабисташна карахь хила деза хьабаха. Хьажа, ваххабисташна кара бахана бевлла вай хьаькамаш. Собар де, собар де, собар де. И Россия, ваххабисташ вообще разделять хӀунда деш ду, вот это объясни. Иштта цхьа а ритан ца хьесна разделять хӀунда деш ду, ваххабисташ болун дера. Царна ала, царна дуьхьал тӀом беш берш ваххабисташ бацара. Хьанна дуьхьал тӀом беш? Нохчийн къоман карара дӀадаьллера, Ибрахим, ма дийцийша, вай уже всё, первый тӀом бина толам. Хьанна дуьхьал тӀом беш, шу хӀун ваххабисташ? Независимостах, суверенитетах, массо а хӀуманах вай дог даьккхинера эцу наха, уже нахана цхьадда тӀе а ца хӀоьттина, уже всё, уже. Вай пачхьалкх ялур яций, вайга йойтур яций. Вай гӀазкхашна дуьхьал, дерриг къам дуьхьал даьлча, вай дерш дайна, иштта юхабевр болуш бацара шолгӀачу тӀе. Не, цунах со кхета, там создана такая ситуация, хьан микрофон дӀае, хьан вистхилла. Там создана такая ситуация, чтобы ты как бы делал выбор, да, между руснёй и ваххабизмом, который русня создала. Это тоже понятно, но вожа вукхунах кхета ма веза, что за этим полностью русня юьйцу тӀехь лаьцна. И как тот, кто за этим всем стоит, как ты, короче, пытаешься найти в нём что-то человечное, какое-то будущее в этой системе. Ас иштта адамаш ду ца бан, вай хьал дуьйцу, вай житта хьовса дезаш ду вай бан. Эцарна тӀаьхьахӀоьттина, и ваха Цунах кхета со, цунах кхета со, и вай же. Вайга совцалой, и вай же. ХӀа, и вай же, да, агӀо лело еза. Цу кӀелахь Ӏаш берш бац, но цу кӀелахь боцуш цара и выжить, да, для чего-то деш ма дуй, а выжить не для того, чтобы тебя полностью потом использовала русня в своих интересах, хӀинца ахь кхуьуш болу доьзал шадерг царах в конечном итоге полностью обслуживающий персонал, джихадистчи для укрепления путинского унитаза. Или полностью ассимилировать бина царах русскиш беш, хӀу цхьа смысл ма яц, хьан выжить на тебя. То есть, если ты цхьа хӀума переждать хьо дан гӀерташ, это понятно, то есть, цигахь, значит, цу концлагере Ӏаш болу нах цара переждать дан деза, аренца болчара и переждать еш, и барьер ю, и цуьнан выход лаха езаш ю, то есть, цхьа выход лохуш цунна и дӀаерза и ситуация, чтобы и выжить деш берш, цара выжить дина юха царах юха а цхьа къам хила, цхьа нах хила дӀахӀиттийта дац. ТӀаккха и как бы оцунах а кхета ма веза ша ву. Ас таба хьоьга цхьа а хӀума дийца, оцу концлагерь чу Ӏаш ву. Аса иштта цхьаьллан бахара. ЦӀахь долу ситуацих кхета веза, хӀокху аренца берш тоже, короче, цхьа жима коьрта чу цхьа жима шайн и порядок яло еза, что просто так, само собой это не проходит. То есть одна часть должна эту ситуацию попытаться изменить, другая часть должна просто выживать. Иза цхьа синхронно дан дезаш ду цхьана агӀор, да? Хотя бы иштта мысленно цхьана волна тӀехь хилла. Маршалла ду массаьрга, дика дойла. Айса хаттар дара сан, до, и Афганистан хӀинца граница йолуш, Таджикистан, Узбекистан, шо пачхьалкхаш яц. ХӀинца цигахь хӀунда яц и угроза ваххабизма? Цаьрга хӀунда дало шайн пачхьалкхан дола, короче, ваххабизм ца яржийта? Именно вайна дуьхьал хӀунда яьлла ваххабизм? Мила ву цу ваххабизман тӀехьа лаьтташ вайн? Цхьана агӀор ваххабизм ю шуна, я гӀазкхий ю шуна бохуш берш. Муьлш бу хетар хӀунда, вайн ма чӀогӀа дуьхьал яьлла ваххабизм? Кхечарна чекхйолуш ма яц шайн махкахь дола деш нах болчохь. Дола деш нах болчохь дац иза, цу пачхьалкхан мел а йоккха ю адам алсам ду, царна тийса хало долу дела. Вайн дехьа, сехьа, гӀазкхаш. Ваххабизм царна яра. И боху ас, понтовик, и Ӏийса хаьий, и ваххабизм хьаеана вай. Им хаьа цу шаьрдерг ду, цхьа шайн уже цхьа налаженный дийца дезаш долу хабар дац, иштта дара бохуш, с самого начала, ду, вайна сценарий. Юха хьавоьдуш, юха юьйш, иштта Ӏаш ду. Цхьа а вайла сценарий яц, дерг ду ас дуьйцуш сайн даггара. Ма дийца шайн придумать деш хӀумаш. Нохчий чохь хилла гина вайн дерг. Хьайга устаз, иза Ну, ма моьтту кӀезиг ницкъ бацара тӀететтинарг. Ӏийса, дерг дала, Ӏийса, дерг дала бен ду бахьа, и ваххабизм вайн чу хьаеана эр дарий ахь, и масала годехь еана, хьуна примерно, муха хета хьуна, йо, хьаеана, в каком году еана вайн чу? И вайн массара а уьш ма ду гӀазкхийн мотт буьйцуш бараш. И чу баьхкина Ӏарбой. И хӀинца дийцича иза вай ХӀа, Ӏарбой бале, Ӏарбой бахке ба. 88, 89-й годехь чу я йолийна, да? КГБ белхалой буй, нохчийн мотт буьйцуш. Хир бу, хир бу, бац а ба. Вай ву хӀун ду цаьрга Ӏен ца дуьйш, вай дин дисар, и ду вай дийцар. ГӀазкхаший, церан валид дай велахь вайн и питана дош вай гуй. Церан провокацешна поддаваться ца деш, Эццахь, и питана деана, вайн чу юха хӀинца, вайн дика болх беш бу-кх уьш, хетарехь, да, дийца. За, уьш дика бу, хьо цхьамма ца бах. Уьш бита. Вай нохчий чохь тӀом ца хилчарна хӀуъу дийца мегар ду-кх ас. Хьуна БТР-ш тӀехь а туьйсуш нах дӀасабохуш гиний. ТӀом бу-кх вай нохчий чохь. ТӀом бу-кх вай нохчий чохь. И хӀума ца хилча. Собар де, собар де. Хьалли, хьалли, чу бу-кх вай нохчий чохь. Дукха хӀумаш хилла, наха ца вуьйш. Нохчий дӀа а буьгуш, каждый кӀирнах дӀа а хьелош, Украина охьабохкуш нохчий бац. ТӀаккха ахь цига гӀой совцабе. ТӀаккха ахь бу, ахь тӀом дӀабаьлла ма бац. Афганистане бига нохчий, Сибрех бига дара. ТӀом дӀабаьлла ма бац. Нохчий чуьра дӀабаьлла кхин тӀом. Ца баьлла. 150 тысяч эскар хӀун деш лаьтташ ду хьан Нохчийчохь? Ханкала, Борзой, Калиновск хӀун деш лаьтташ бу? Ас багара ца бина, уьш бан бу уьш. Ханкала, цу бийр бац ахь багара? ХӀунда ца дуьйцу, вай чохь сел латтош, вай сел латтош. Нохчий кхоьруш, нохчий кхоьруш латта бу. Нохчий дӀа а оьхуш, царех царна хьалха синош дӀалуш буй. Цхьана ялхийтина, кӀезиг ялхийтий вай ас? Маша Алла, блядь. Пантерик, суна ло цхьа ца хетий, оццул за Россию леш болуш, я вай чохь эскар латтош, цхьана хӀуманна латтош ду цара. ТӀаккха хӀун дан дезаш ду вай, Европе дӀагӀой вай дерриш? Кхин цхьа выход дуй вай? Ма гӀо, ма гӀо, ма гӀо. ХӀун де баш? ХӀун де баш? Выход доцург ма дийца бах, Ӏийса, доцург ма дийца бах, Ӏад тӀе бах. ХӀун де вай? Доцург ца дуьйцуш, Ӏад тӀе бах. Дерг ду, ас доцург дуьйцу бах, дерг дийцича. Оцу церан маьждиг чохь нах эгӀа беш, моллагӀчи ма хийша бе баха, нах эгӀа ма бе боху, кхидерг боху, дукха хӀумаш ду цигахь баха ду, уггар хьалха дина ду аша нахана чу деш, кегий нах эгӀа беш, дӀахьийзош дерг. И ду уггар коьрта Ӏалашо, и ю цкъа. Кхидерг дуьтур вай цкъачунна. ХӀара Ӏедал далий, важа Ӏедал далий, башал дина долуш Ӏаш бу нохчий. И дӀадаккха аьлча даккха бу уьш. Ма иза, Ӏийса, Ӏийса, вы все врёте, бохуш дерг дац аса, вы все врёте. Ӏийса, Ӏийса. 270 человек на него напали. Не, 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 со Ӏийса защищать еш ма ву. Ас вукхарг боху, вы все врёте. Ӏийса, Ӏийса ма ве. ХӀинца хӀокхуза хьовсийша, раз уже такая тема пошла. В 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант, зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это была фальсификация, Кадыров кремлевский. Да если я кремлевский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское правление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского правления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Тахана цхьана меттехь ца боху, керст латвиъна ву хьуна тӀе. Оцу керстан кӀел саца ма ца боху цхьаммо. Нуьцкъах герзаций хьоьгара хьайн мохк, хьайн дин, хьайн мел долу хӀума охьадилла аьлла, чу веана ву и стаг. Хьайна ма хетта ма ваха, суна ма хетта ваха аьлла. ТӀаккха оцу стагана кӀел сецна, со ахь бохучунна реза ву-кх аьлла, керстан стаг кӀел сацар, и цхьана меттехь догӀуш дац. Ну, когда-то мы начали там воевать за свободу, то есть завоевать свободу, независимость. Ну, не получилось, мы проиграли. Нам долбили, да? Ну, Рамзан долбил нам. Рамзан раньше понял, да. И он потом понял, он потом понял, я потом понял. Ну ладно, не получается. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Со тахана велчи, царна юьхьа вай йиш йолуш вац, цундела царна дай мохк боьхна. ТӀаккха Байсангур цӀахь рота ю тхан, хӀара рота, рятеллина яц Байсангур. Байсангур муха велла вайна хууш ду, цо тӀом муха бина, и санна чекхдовла дезаш кӀентий ду тхо. Хорошо, нагахь санна, хӀокху къомаца хиларна, хӀокху къоман юкъахь со висарна, со Кадыровна тӀеварна, со предатель велахь, ас и предательство тӀелоцу. Всё, чекхдели иза. Их вшивые души будут погашены, лицемерные сволочи будут наказаны. Да. Годами нахана цхьа кӀура а дуьйцу, я цхьаммо цхьа пал бича, маса маликаш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, а? Эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу ен тӀехь е. Ассаламу. Арман волчарна гана ваттор, да, то есть, пять хьалаьлла лизар, со, ша арман волчарна вротный варша валар, со, да. Иштта рот юкъ, врот юкъ, Ахматов Чингиз ва везан Дела, ма чӀогӀа стаг яц иза. Ма чӀогӀа стаг йоцу, и наха оцу цхьа къаьстина. Бусулба нах ца безаш леш вал хьозар. Астагфируллах, астагфируллах. Так, пробросил вал со. СМ завод хӀун деш ву шине? Экскурси чӀогӀа йира оцу дийна. Вайн си чохь ю полный дӀайоьдуш, рекрутировка. Кегина Украина джихады. Украина джихады дӀабо. Со Тумсо волчуьнга хьошалла вахча, ас хатта ма хаьттара цуьнга, хӀинца кхо-диъ де хьалха дара моьтту суна иза. ХӀинца иштта, вай шариӀат хир дуй, шариатский правление хир юра вай, Нохчийчоь паргӀатъяьккхича. На основе нашей конституции хир ю боху. Ас боху, ай, конституция, основание Коран и Сунна дуй боху ас. Хьаэца еш хуур ду боху. И хьаала ца ваьхьа иза даже, хьалха и дийца а дийцина. И мелкъо санна, и цӀог хьийзош. Нах оццул Ӏовдал хеташ царна. ХӀокху со сеш гуш ю. Гуш ю иза? Ю, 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 ю. Цу юкъе цхьана Макс хила мега, шуна дика дӀа тюльпан яц хьовш хилла. Очередная группа молодых бойцов БШМ из Европы проходит тренировки. Эренца болу къаьстина кегийрхой хьабогӀу шайн тӀеман Ӏилман Ӏамадой. ДӀабоьлла хӀора шарахь керла тоба хуьлу. АллахӀо иманехь, тӀеман Ӏилмангахь совдогӀийла шу, АллахӀо бусулба умматан, вай къоман пайдехь дойла шу, хи суьрташ, видеош хир ю кеста. Царна баттахь мел ло теша, уьш контрактникаш ма бу хӀокхара, мел чӀогӀа хуу пайда АллахӀ вийцахь. Суна ца, короче, хӀорш ша джихадист ваха гӀерташ иштта. Массо на все фронты джихадисты для уммы, для установления халифата. Где-то 3000 долларов ахча ду-кх царна луш хӀора баттахь. Ну, Европехь кӀуртиг бо нах бу вовшах тухуш, юха дац. Валла, хьо реклама еш ву, ца хаьа суна 3000 долларов луш. Цига просто суть хӀун ю хӀинца? Как будто бы мы там пехотинцаш долуш санна. ИбрахӀим, реклама тухуш вац ас, тоха а ца еш, цигахь ю реклама. Сайн хезарг боху цигахь болчу нахера, украинчигара хеза суна иза. ХӀокхарна мел хуьлу суна ца хаьа, нохчашна вообще ло ца ло. Я хоьттуш вац, цундела. 50 тысяч лахьа, и ма яц вай просто посыл, то есть вай иштта. Кхетта вай посыл, кегина, цигахь джихад де, войска АллахӀ бохуш, шайн копеек, да, и украинцаш кхузахь, украинцаш кхузахь ша йолу международный институт чу гӀерташ бу цигара хьа а оьхуш, шайн гӀуллакх, короче, на повестку дня гӀертарта гӀерташ, шайн гӀуллакхах хьовсийта гӀерташ. А вай кхузахь Ӏаш болу уже кхузахь интегрироваться дина меттанаш дага хууш долу, вай кхузара дӀа а оьхуш, украинский окопаш чу дӀа а оьхуш бу вай баш. Цхьа иштта, цхьа тамашийна цхьа коьрта чохь бича бу-кх вай къоман чубиллина полностью, непонятно. Согласен, солидарен. Значит, Зорка, не дорабатываешь. Цундела сан Гелендваген яц. Кхуза на месте ручкица, листокица да белхаш ду, просто цхьа жима доьналла хилла, цхьа жима оцунна сагатдина, цунах кхета а кхета, хӀара шен къам ду, хӀара цуьнан цхьа кхиам а ю шен. Иштта бан безаш болу болх хӀорш тана, гайца газазат. Иштта типа другое, короче, у нас нету ни ума, ничего, только пойти куда-то там. Торт буйна а лаьцна, короче, тем более Европе хьалкхиъна парниковый, короче, цаьрга хӀун тоьпаш, цаьрга хӀун лелор. Оцу и хӀора эцна Адам Осмаев, иза волуш вуй те хӀинца, и чӀогӀа цхьа гӀараваьлла, цхьа айвина вуьйцуш вара цхьана юкъана. ХӀинца и хезаш вац, хӀинца и Муслим ву Чеберлоевский. Оцу батальон юкъера цхьаьнца а связь яц, цхьаьна а яц йоккхучохь. Батальон, милох батальон юкъера? Имени Шейха Мансура. Но хатта валар просто цигахь обучение муха йо, на передок кхуьссу ца кхуьссу, копеек ло ца ло, герз дика ло ца ло, как там это вообще происходит? Хаийта нохчашца цигахь хӀун ду, хӀун дац. Иза как раз церан каналаш чохь хьадуьйцуш цара. Нет, церан каналаш чохь ма дара цара, дуьйцур ма дац, наверное. Вайн просто хӀара нарратив шуьйра кхера, цхьа хӀун а динарг. АллахӀо иманехь, тӀеман, Ӏилмангахь совдохийла, АллахӀо бусулба умматан, вай къоман заодно пайда дойла шу. Просто и коьртачуьра и бича буй, вот, и дӀабахка ма беза. Аллахо умматан, уммат, хӀун уммат вуьйцу шийца? Кифираш болчуьнга хьа а бехкина, церан чета ваха а хевшина Ӏаш бу. Мичахь ду шу умматий, цхьа умматаний? Уже тысячу раз проехали тема ма ю иза. Маршалла ду шуьга. ХӀинца и зорга, аьлча, олеш вара со, и хӀинца и цара на передок кхусса ца кхусса лаьа, ахча мел ло ца ло, дӀаса хиъча, хӀинца в каких целях использовать далур долуш хӀума ду и? Ну, хотя бы, масала, хӀинца просто в расход цара бераш догӀуш делахь, иза а хотя бы цхьа дийца йиш хир ю, хой цхьа бух болуш, сан кхетамца. Иза хьажал, ялсаманехь 72 гури хир яц шуна цигахь, 70 бай хир яц шуна, или вообще цхьаъ шиъ бай хир яц шуна боху. Иштта хабар дийцича, цхьа нислур долуш хӀума дуй вай, ала? ХӀа, иштта дийцича нислур дац, бакъдерг дийцича. И санна хӀума ду хьуна иза. Бакъдерг дийцича. Вай бала болуш тема яц, вообще не должны лезть в это дело. Ну, я не настаиваю, потому что ИбрахӀимас ма аллара, и нарратив шуьйра цара пробивать еш, гуш ма дуй иза. Цига лезть деш вега, цига даже залезть динарг вуй, уже цига полезть дина, цу чу залезть динарг абсолютно нохчийн къоман цхьа пайда беш ма вац цигахь. Хьо нохчийн къоман цӀарах, нохчийн къоман пайда муха хьо нохчийн къоман цӀарах, хӀа, цу бухахь волу цхьа шиъ, и цхьа суьйле вуй, цхьа суьйле, ша долу Дагестанера 37 къам, Ахмед Ахмедов. 37 суьйле къам тянуть деш ву-кх цигахь, просто спортсмен вуй. Цкъа шозза и каска тӀе а юьйхьна, форма тӀе а юьйхьна, цхьана близко к этим боевым действиям тӀе вахана ву иза, юха цигара хьан юхаваьлла а ву иза. Вот чохь соьца друзьях ву и Facebook чохь наблюдать деш. Вот цхьана Ахмед Ахмедов ву, и ша йолу Дагестан полностью ву. ХӀа, оцу цхьаммо и ша йолу Дагестан тянуть еш ю-кх шена тӀехь. Шамилах герой вайтина цо цигахь. Ша дагадина цо цигахь. ХӀорш цига дӀа а бахана, гай цига газаза чеченский вопрос лелош ма бац, кхеран шайн цхьа уммай, кхеран шарикатий, кхеран шайн иштта. И тема ю тӀаккха. К нам это никакого отношения не имеет вообще, как к чеченскому народу. Кроме негатива, да, что нас представляют как безбашенных дебилов, у которых нету ни стержня, у которых нету вообще ни целей, никаких национальных интересов, ничего. Абсолютно хьахош бац цара, суьйли а бац, кхин къам а дац цига долуш долу. Вай ву-кх цара массо а хенахь бовзийта беш дац. Иза бовзийча цхьа пайда хила ма беза, хӀинца хьажа, 14 тысяч нохчи Сири дӀавахана. Оцу сирийский къоман полностью идол хила везаш ву-кх чеченец, идеал. Ва 14 тысяч полностью шишан тӀехь хиъна Ӏаш болу тхуна хьа а бехкина, тхо спасать деш. Тхо полностью кӀелхьардаха гӀерташ, хьовсийша зударий а, бераш а тӀехь шайн хьа а баьхкина. Ма чӀогӀа вай пожертвовать дина, и къам, иштта ма чӀогӀа благодарный ду тхо хьуна. Те вай памятникаш еш цигахь, мегаш ма дуй цара. Разные, массо а метте да шу буквашца дӀаязбеш. Просто сийна цӀе хила езаш йолу, и нохчи цӀе хезча, Делан неӀалт хуьлий, Дела хӀаллакйойла, дӀайойла хӀуманаш шуй алар доцу. Как это так можно умудриться 14 тысяч туда поехать, больше половины положить там и сделать так, что ты вообще ненавистен вот этой среде, которая там обитает? У них универсальный. И иттина хьавеана церан махках тӀом беш хилча. ХӀунда тахана вайна а ца безара Хаттаби, хӀунехь динарг. Точно так же царна а ма ца беза хьан тӀевеана тӀом беш, церан латта тӀом беш. Вай-м бу дулач, цхьа Хаттаб дуй, и цхьа Хаттаб полностью нохчийн тӀом. Цо бан а бина, цо выиграть а бина, цо хӀун а динарг, еш мер да, ша цхьаммо колонна дӀасакхуьйсий цо, короче. Камера тӀе а хьаьжжина, видеокамера. Шадерг цо дина бохуш, лелаш ма ю вай будулакаш. А цига буха хотя бы. А цига буха хотя бы, и будулакаш хотя бы со цӀа чекхвалитлаш. А цу буха со прерваться деш ма ца мел деш. Со цу буха беша хотя бы хӀу аьлла. Хотя бы церан цига бухара будулакаш цхьа позитивный отзыв яц цига. Иштта нохчий 14 тысяч бехкарий тхуна хӀун аьлла. Вообще нету, все негативно настроены. Как это можно, чтобы вот так сделать, чтобы ты 14 тысяч женщин, дети, всех туда закинул, по рукам тахана лелаш бу цига. Сделать так, что ты дерьмо выглядишь в их глазах. Как это, что нужно сделать, чтобы вот так вот до того? Я не знаю. Сийна цӀе ма ю. Дистхила, дистхила, прерваться деш. Церан универсальный цкъа аьлла долу хӀума дуй, универсально отводящий ма ю церан, тхо нехан дикане сатесна лелаш дац. Тхо Аллахье, ялсамане, гураш девственно плевать сатесна лелаш ду. Мы вот ради этого хӀара дуьне тхуна хӀума а ца хета олий, иштта заученный мантра ма ю церан. То есть им плевать, нохчо неӀалт кхайкхадой, ца кхайкхадой. Что со Европе хьавеанчу хенахь, со Европе хьавеанчу хенахь, там не плевать. Арбочу барх шега. Там им наплевать было, цига дӀабаханчу, и бусалба дин ду бохуш, и метте нах буйш цигара, багеш, уршнаш хьоькхуш лелла буйш. Дела некъахь ду шаьш бохуша, шайн эца меттехь, шаьш боху геш волу саг ву, вай цӀахь хилларг ду, и жамаӀат шина, гӀовшах тӀехь тӀом беш. Кхетий? Цаьрца метте дӀабаханчу нах бина ца Ӏаш. Шаьш гӀовшах тӀом беш лелла ма бу уьш. Это когда затягивали туда на теме спасения, как бы затягивали. Хьагойтуш зударий беш, доьлхуш, помогите нам, хӀун дина, гов, лов, тибз герш деш, разные, хьалийцина там пленный нах хьийза беш, и съёмкаш дуй. Это когда туда затягивали. А потом, когда туда затянули, там эти установили такие же джамааты, которые ещё следовали этих гражданских, потому что они не подчинялись их шарикатам. Иштта ситуация ма ю цигахь йинарг. То есть, если ты не ИГИЛ байӀат сделал, или не Джабхат Нусри байӀат сделал, или не другой байӀат сделал, то тебя, хьо, хьан имущество, хьан зударий полностью хьанал бен бу-кх. Берсар, хезаш дуй хьуна, мича тӀе деа хабар вай? Хезаш дуй хьуна? Ахьа бах, цхьа пармат тоьуш ву. И цхьаъ болх беш Ӏийр бу бицнаш, просто болтать деш Ӏийр бу. Цуьнан, хьуна и дика хетахь, цуьнан накъостий хила ца деза вай, гӀо дан, цхьацца агӀор дац. Суна иштта лоӀуна бехк ма бела. Берсер ма йизо, Берсери там праздник ду. Берсериг салам делари. Берсери настроение дика ду. Дела гечдойла хӀара Темирханов. ХӀара вийна де ду тхан. 3 августа 18-го года. Темирханов законно, короче. Вот цӀогун кӀел хӀума а тоьхна, валларх цо и нохчи йоӀ хьийзина ву. Дика болх би цо, эцци и разный цхьа подрусткаш бу эцци лаьтташ, цхьа хӀун а дина, ги ша къонах валахь, ша дина аьлла тӀелаца дезарий, цхьа хӀун а дина дезарий. Цо и тӀелаьццехь, цо и ца лаьццехь, короче. Ша и акт юй цо йина. И законно я йина цу тӀехь чекхваьлла ву иза. И какой бы, даже какой бы сам он персонаж не был, этот Темирханов, его народ хочет видеть героем, потому что он как бы ответил их интересам, потому что все были полностью как бы на взводе, да, из-за вот этого акта насилия, который вышел в массы, хотя их там ещё десятки, сотни таких есть, которые, ну, как бы остались за кадром где-то. Но вот этот, который громкий, вот этот акт был насилия над девочкой, да, там, если мы, потому что не достигшая совершеннолетнего возраста. Весь народ вот так вот жаждал, чтобы вот это вот правосудие состоялось. И в Темирханове все видят того, кто осуществил акт правосудия. Как бы там что ни было, то есть это вот такой вот в народе, так как бы героически считает этот народ и хочет в этом видеть героя. Это как бы не один Темирханов, не то, что он совершил, а все чеченцы и ингуши, которые тоже, короче, вайнахи, они хотели видеть в этом как бы акт правосудия, чтобы состоялся, и он состоялся. Ну, вообще, такие действия не должны были совершаться при других обстоятельствах. Просто наше государство должно было выбить через там определённые инстанции, должно было выбить этого буддиста Буданова и его засунуть за решётку там на пожизненно. Ну, у нас, либо если у нас смертная казнь в государстве, то его там казнить, усыпить там и так далее. Вот это дерьмо собачье будановское. Но в связи с тем, что русские захватили наше государство, мы не имеем возможности как бы по закону, по международным законам вот это вот всё довести там до какой-то логической развязки, да, преступления и правильно провести наказание, то вот в таких условиях вот так вот сделанное, оно тоже как бы зачёт, как бы тоже вариант. Главное, чтобы акт правосудия состоялся. Вот это там главное. Без разницы как, что. Не без разницы, конечно, лучше, когда это всё в рамках там законов и государства, но и в такой ситуации, когда всё государство продолжают держать вот это в захватнической среде и ещё продолжают уничтожать его полностью, вот эту деградацию в народе продолжают как бы осуществлять на нём, потом закидывают куда-то на путинские русские фронты, путинский унитаз, чтобы защищать. Вот в такой вот продолжающейся ситуации единственное какое-то решение, которое было сделано. Хотя это должны были такие десятки быть решений, но, к сожалению, вот из-за того, что мы как народ, как нация разобщены, забаламучены идеологиями, вот это как бы всё тормознуто. Все сконцентрированы на установлении каких-то халифатов, каких-то империй и установления идеологии во всём мире. Вместо того, чтобы стать 14 тысяч такими Темирхановыми, они поехали в Сирию становиться Будановыми. Да, да, иза ду вайн тӀехь, и это, к сожалению, продолжается всё. То есть шен хилларг хӀун ду ца хууш, из-за подмены ценностей, из-за того, что вот это правильно применили религиозные говнюковые там приёмы, получилось так, что народ, который подвергнут вот этому агрессии, там, полностью колонизации и так далее, вместо того, чтобы сконцентрироваться на этом, сам становится вот в этот образ, короче, агрессора и вообще перестраивается на какой-то непонятный дебилизм, который ему предписывает быть таким же русским, только в другой руке. Точно так же, где можно там насиловать, где можно халифаты всякие эти империи устанавливать с вождями во главе. Полный дебилизм, юкъ. Маршалла ду шуьга, цхьа мин секундан бехк ма биллиш. Со хезаш вуй нормально, да, ас дӀадуьйцург хезий хӀокху чохь? Хезаш ву хьуна. Хезаш ву хьуна, Дуки. Всё, баркалла, дерриг. Цхьа мелла дика-м ца хезар хьуна, если что. Хьалха санна дика ца хезар. Машен чохь вара со, цунах хоьттура со. Хезаш ву хьуна. Маршалла ду шуьга, кӀентий. Ибрахим, и 14 тысяч, и къемат де термин, он адам ма дац, вовшахтоьхна Сири бинаш, уьш ша беша кегий нах хир бу. Зударшца а хир бу цигахь нах, скорее всего. Так и ответственность, и цхьа наказание еш, уьш гулбинчарна, царна тӀехь, цхьа преследовать беш буй и нах. И гулбинарш бац уьш, хьалха бевлла лелларш. Эс нахера цхьанне а ву жоп доьхуш, я Европе ла, болх беш, хирг хир ма ю, царна тӀехь и нах хьалоьцуш, выявлять беш. И процесс юьтуш, дӀаюьтуш. Мичахь хир ю? Ниццерниг мила вара вай? Басханар бац, и сан болуш берш бу-кх. Иза процесс. Мила ву иза? Процесс муха ю, наоборот, ша вай, короче, оцу мел рекрутеры, вербовкина тӀаьхьа а хуьйцуш, митингаш бохуш, по ислама бохуш, мохь беш. Вот столица, короче, европейское государство. Россия, айдал, цецдел хьожу, вай, ша болу главный, короче, ша болу хер главный вербовать беш нах, догӀу иза. Сири цига дӀахьедеш, хӀокхеран хӀара диггил шу да? Дыхание цецдел. Вайн дуьххьара, вай Нохчийчохь тӀом боккхучу хенахь цара и исламизация яц, цу тӀехула вариант яцара церан, абсолютно ноль. ТӀаккха цара хӀун дира? Вай дехдархьама, мелла зарплаташ саца а дина, шаьш наводка йина вайн эцу Польша тӀе. Эцу тӀехула даже дац, хӀинца дехьа-сехьа пачхьалкхаш хьалха да, дикариш ю вашам алийта, вай беха вайн тӀом баккха причинаш нахана, вайн, не вайн хьалха, не вайн нохчашна хьалха, а дехьа-сехьа пачхьалкхаш хьалха причинаш лоьхуша, и хӀума деша, и дира цара. Юха тӀаккха и тӀом баьллачул тӀаьхьа исламизаци чохь гуш ду-кх шуна, чу еара цара. ТӀаккха хӀокхо дика болх ма бу аьлла, вай эцу тӀехь догӀун болх бийр бу хӀара, дика рабочий система ю хӀара. Хотя сами они не верят, но вайна чу доккху цара, дуй и хӀума. Эцу тӀехула тахана хӀинца соцуш доцуш дӀахьоьцу-кх и, масала, Украинехь велча цхьа шеко йоцу джихад, цхьа шеко йоцу шахӀид ву бохуша, и наха ца хууш верг Ӏеха а веш дӀавоьдуш. Адо Сири баханчара суна цхьа хабарш хазара цигара цхьа, церан наха олура боху, и чу бохуш болу нах ӀатӀахьара аьлла дац, цу юкъахь нохчий ма бай тӀаккха. ӀатӀахьара уьш, шаьш къассо дара шаьш, цара дӀадерза дац шен цӀахь дерг бохуш. ТӀаккха иза мировой, опять же, нахана хьалха вайна тӀе а лелла, йоккха клеймо ма яй, цхьа шеко яц цу тӀехь догӀун. Абсолютно. ХӀинца цхьа вопрос даимна хуьлу сан коьртачохь, уна гӀазкхаша эцу Нохчийчуьра нах дӀа хӀунда ца боху те, массо а ма мирна хилча, важа хилча, хӀара хилча. Царна шаьш хӀун лелош ду хаьа, цара хӀун дӀадиллина хӀун ду ца хаьа вайна. Цара юха хьала а даьккхина, юха меркӀал деттар ду дац ца хаьа вайна. Вопрос времени ду, хено гойтур ду цара. Шаьш вайга и хӀума дайта а дойтий, шаьш юха вайна дуьхьал доккху цара и хӀума дуй, иштта хьайогӀуш ю-кх церан политика вайна тӀехь лелош йолу. Ас мелла цхьа доцца ала гӀоьртина, эли шуна, эли со. Вахархо, ма шо, Дадай чӀогӀа дика элира иза ма дийцича. Доцца эла. Дадай, одним словом, дӀадирзина а дац, иза шайна цхьа момент ма яьллинехь, всё равно вайна нохчашна хьалха тухур долуш ду и хӀума. Цкъа маца тоьхна шайн цхьа агӀо ма-нисса еллинехь дуй, тӀех тухур долуш хӀума ду-кх вай. ДӀадирзина дац-кх. Теша мегар дац, расслабиться даа ца деза, действительно вай нах кхето беза, ца хууш верг вац, тешам бац царах абсолютно, теша а теш Ӏан мегар дац царах. Дуй, цара хӀун хьалха дуьллур ду вайна ца хаьа, хӀокху дуьненна хьалха гуш дуй шуна аьлла. Захаров йицъян ца еза со дуьйцу хабар. Путин вицван ца веза, шаьш и дерриге чу а деана, хӀун ду ца хууш долу хӀума вайна тӀе а яздина, вай бехке а дина. ХӀоккхул жима карти тӀехь ца карош йолу Нохчийчоь. Иштта хьалаьа ду-кх вай дуй. Мегар дац расслабиться дан дуй. Постоянно ду, начеку хила дезаш ду-кх вай дуй. Хотя бы информационно мукъана а дуй, кхин ца далахь. Цхьа а бахьана доцуш, Сибрех дика хилча цара вай говрахь а гӀайна. ХӀоккхул бахьана даьлча, хӀун дуьйцу? ХӀинца заметить йиний аша, буряташна мелла а цхьа иштта утихнуть йина-кх церан тема. Уьш бан бац, Ӏадда нохчий бу-кх оцу журналисташа хьабуьйцуш берг. Ӏадда нохчий дац, мародёр и гойту хьуна, декъе ловзош и гойту хьуна. Массо а агӀор дац, вуккхул арми, вуккхул чубохуш бу, къехь де ду, оха Крым хьайоккхур ю, тхо хӀара ю, ца дуьйцуш хӀума дац-кх дуй. Иштта бехдеш ду-кх вай дуй. Может быть, нашими ртами ала мегар ду-кх вай багашкахула нохчийн мотт буьйцуш болу. Иштта хьадогӀуш гуш ду кхара сурт дуй. ХӀун хир ду суна ца хаьа, хено гойтур ду. Да. Ӏийса, вуй хӀу чохь? Ӏийса, хьо вуй хӀу чохь хӀинца? Хьо со хезчалахь, со сиха волу шуна. ХьастагӀа вай шен къамел деш хенахь, иштта ахь соьга хеттарш деш, айса а бехкина, со кхуза муха кхачара, сайн хьал дийцира хьоьга. Цхьа а хӀума еча а ца деш, хӀунда аьлча сан вага хӀума дац. Хьан сайн мел хан ю элира хьоьга. Хьайга мел хан ю хаьттича, ахь хьайн 31 лет ду элира. Тахана кхийтира со ахь суна аьшпаш буьттина хилла и. Хаза дац чӀогӀа айса. Сан даг хӀума дац шуна, хьан 31 хилчи. Ахь суна аьшпаш буьттичи, сан вогуш вац я кхоьруш вац. Просто ахь хьайн юьхь гойту. Я, аьлла шуна со. Сурхо, хезаш ву хьо со? Хеза, суна дика хеза шуна чӀогӀа ша дерриге. Сурхо бара, Сурхо, хьуна со хезий? Хезаш ву, хезаш ву. Сурхо, личку валахь соьца. Дуке, хьалаелина элира, 31 шо ду шен аьлла. Ца кхийтира со. Ӏийса, Ӏийса. Ва Ӏийса, Ӏийса, ему верить, себя не уважать. А я действительно ему поверил. Лоьхар тӀаьхьа цец ма ваьлла, баьккхира со, собаре вист ма хилара, и ма тамашийна дара. Вист хилар бохург ду со, собаре, и ма тамашийна дара. Хьаьнга бара, ца кхийтира со, бара. Хьо массара а собаре вац бохуш вуьйцуш вара. Хьо тахана Ӏийсага ма чӀогӀа собаре вист хилара, и ма тамашийна дара. Стёб берий, стёб берий называется. Стебался я. Ӏийса, сан хилла къамел, иштта Ӏийсаца Ӏе волу Ӏовдалла-м со а ма ваций. Ну, нохчи хилар тера, цхьа, всё равно цхьа жимма тешам бара-кх сан цунца. ТӀаккха цо деш долу хеттарш шена, ас цунна жоп даларх, сан вага хӀума дацара, я со, ас цунна даа, чанга яьлча беда. Просто оставалась у тебя небольшая надежда, Бога, что он не Да, да, да. И вот, и потом он меня спрашивает, иштта хьан мел хан ю, я ему даже про свой, сколько у меня там детей, он даже меня даже подкураживает, типа, Дала ма дика чекхваьлла хьо бохуш, да, вот, хӀу ца, иштта а вон, хьажа цу хенахь оккхул бен хан ца хилла, бухахь саг ца хилла хьо бохуш, да, он меня ещё поддерживает морально. ТӀаккха там семейные обстоятельства, там я раз говорю, сайн пхи кӀант ву, эзар ду, важар ду, дийш ву, доьшуш ву, дешийта гӀерташ ву, иштта сайн махкан пайда хилийта. Ну, такой откровенный разговор, но не настолько я глупый, чтобы ему рассказывать. А он-то задаёт вопросы, через 10 вопросов, там, я же вижу, он закидает какие-то маленькие крючки. Ну, я ему отвечаю, только то он тоже подумал, что на лоха попался. Ну, я далеко не лох, давно ещё. Ещё с пелёнок. Вы, Ас дӀа ма аьлла шуьга. Ас шуьга дӀа ма аьлла вначале, Ладионцин, я же сказал, специализация хуьлу сан, ток тӀетухуш, добавлять еш, убавлять еш, Ӏийна ву иза. Я сегодня с утра соединять еш ца ваьлла, и конце яц. Вот с утра я слушаю, слушаю всё это дело. Я вот настолько даже разочаровался, иза шу мила ца хаьа, и цунах цхьа личность, как его взять, ну, настолько подлость, вот. Он шайн, вот, когда последний со чуьра аравала, дали къамел, и тӀом, и Ибрахьимс, и видео хьалийтуш, и Кадыров, и положение в Дагестане. Он всё в курсе, понимаешь? Я вижу, что ему не 31 лет, вот, далеко не 31, вот. Он знает от А до Я всё, с первого дня. И такой, я шахсу, хьажама, подлец, вот, хила до самом деле, со ца глупый саг хила. Даже ас цхьа жима са тас мартас цунна меттиг битина. Воспользоваться дийр дара цо бохуш, сайн ойла еш, как оделся, сайн цхьа малх зӀенех ша баркад выйду, прогуляюсь я. Ара ву со цу жима сайн куяне юьстах машен чу хиъна, юьстах машен дӀа а ваьлла, волу лоху со. Иштта цунах, и цунна дӀахазар хеш хир ву в любом случае. Иштта ма ду, дистхила шайн. ЛоьгӀерг. Хезий хьуна со, лоьгӀерг? ЛоьгӀерг, хезий хьуна со? Айман, хез, хез, говори, что хотел сказать. ЛоьгӀерг, ЛоьгӀерг, масийтта звани ма елира, последний звани мила вагар са, и бада, и чӀогӀа интерес дара суна, цунах дерг ала. Хьан елларг? Кхуза я дуьа звани елла, последний елла, мила звани ери, бада ала. Хьан елла бо, хьан елла бо? Суна елла къа кхуза или дуьа звани, винца милчун тӀе сецар вашине. Са мила звани тӀе усо. Хьуна мила еза ала, Лоён? Суна ца хаьа, вай хьо бу, из звани лучше ки хьала, са мила еза хьала. Хьайн мила еза ала, ури хьуна ца проблема не со. Ладно, генерал, ну, генерал, Дудаевс мел деши вай, генерал жду алхет, генеральский я врезую. Не, не, не тянешь ты на генерала. Не тянешь ты. Даже название Иси не тянешь ты. ЛоьгӀерг, гӀалгӀаш ма ала, гӀотаг вон. Генерал до Берсерин лаонас генерал яц. Берсер, чем да, чем да цуьнга, йо, Берсер. Хеш ву йо, дӀалон Ӏилмане звание ло. Берсер ца веза, я ле, диг ло за, ло со. Берсер ца звание, ло. ГӀалгӀаш не де, гӀотаг вон. Подтверждать, ту ки гезин ца мексоне, я лези. Берсер вита. ГӀалгӀайхила мегаш ма ву со там, какая разница тебе? Берсериг чам дар дӀаелла. Не, не. А ки гезин ца, гӀуллакх дац цунна. Чемодан, чемодан, у него погоны в этом чемодане, ё. Цуьнга до передатель мою, он даёт звание. Шайчан ай лоса, обижаться до цара, дац ай да лоса. В первое время до по-дружески вуй, подберёзок, вуй, аьлча, оьгӀаз оьхуш, чуть ли не лаччо кхийсалуш хӀуз. Плеваться деш хилар. Цуьнга дӀаелли, ай шайчан ай ло звание шел, дац. Ас ир хьайна гон дӀалола ир дон аьлла. Ӏилман, и лоьхург заинтересоваться ваха дац, иштта, иштта, интерес. Ца, давай, лоьхуш вац. Может, хьекъалш дац. Варо, дуьйцург чӀогӀа генара хьекъал долуш хӀумаш ма ду иза, ца коротко дӀаалийта. Лела хууш вац, Ӏилман, лела хууш вац. Заявка хьаяйта еза, приложение хӀинца дац. В России иштта ма ду, иштта звание. Лоьхарг, всё, я чую, оларе, джентльмен удачи. Очень, он всё чует. Он на полуслова понимает всё. Ладулшар могут подтвердить, я не ошибался пока. Ну, ошибиться, да, извиниться, да, и вас. Савуш, Алла сами. Аьлла. Ну, в основном, ошибаться деш вар ца вецу. Я в этом даже не сомневался, но на этот раз вообще на миллион процентов уже убедился даже, что ты не ошибаешься. Что ты просто так звание налево, направо не раскидываешь, вот. Должности не отдаёшь, вот. Надо заслужить. Не исполнилось. Армия служить деш, чу дохка кечйина дара тхо. Нохчий дац. Цхьа палбина цига. И чу дохка кечйина там хӀун дийр ду ца хууш. Уже там, уже следствие йоьдуш ю, особый отдел, и начальник особого отдела уже куьйгаш потирать деш ву уже. Массарна хенаш тухур ю шуьга тхуна. И хӀун дийр ду те бохуш, Ӏаш долу там. И я развернул это дело так, что этому особисту пришлось свою папку без соли съесть. Цхьа чу ца вужу, да, дӀадерзийта. Цул тӀаьхьа старшина вара цо. Оха саг. Ну, младший, какой из прапорщик. Цо суна иштта чу ваьлча, ты, говорит, ты не чечен, говорит, ты еврей, олура суна. Уже чу доьхкина даьлла, может, ворхӀ-бархӀ саг ма ву, чу вуллур ву бохуш. Хьийзеш. Уже дела завели, уже всё уже бохуш. А что, дело развернул так, там сайн дӀакхайкхинчу. И там юха уьш дӀа тӀаьхьа чубуьгуш берш бац кхин, уже там, уже дело, уже всё тут бохуш. А что, положение, выход из положения нашёл я там. И показания шаьш цигахь. ХӀун дийца деза? До суда дойти ца дира дело, да, папку сам съел этот, особист съел сам эту папку без соли. Лёг, интересно, ток хьийзош берш бац, церан хуьлий те звание? Или без звания хуьлу уьш? Без звания берш, без звания берш, до, чи етташ берш, уьш коьртан чхьа а мозгеш йоцуш бу. У них только вот в голове одна иштта нитка натянута дац, и шилег ду и держать деш. Церан цхьа а мозгеш яц, шаьш хӀун лело хууш яц, царна дешна бац уьш. Цхьацца болу академикаш санна дац. Они там академики выбились, они хотят. Да, да, и муха хӀун дан деза, просто бабаны, клеммы подсоединять они умеют, я чи, и клеммы подсоединять, я чуть повыше был. Клеммы куда подсоединять, они знают, хӀокху еза дика ток кхетий дац. Солью там, водой смоченной солью, дац. Они знают это так. А эра ручка царна хьийзеш ю, мел тоха еза, убавить еза, добавить еза бохуш. Цара ву. Хьавийнарг вац вайн кхуза, Ӏийса. Хаза хабар дуьйцуш дац. Цундела бара сан, цхьа звание йоцуш до, ца хуьлу кхин, американций цхьа хьажа хӀумаш ю. Яра особист санна иштта хир ву, скорее всего. И хьайца бийцина особист бацара. Суна хьагӀетара, Мартан тӀера ву бачух со, суна хьагӀета хьалха Мартан тӀера ву иза. По его поведению видно, что он оттуда. Цхьана кхечу меттера вац, и цигара ву иза, скорее всего. Хьалха дерг урус юй? Да, хьалха Мартан, считай, урус ю, тӀехьа Мартан ачхой ю. Нохчийн название яц. Цундела, урус Мартани, ачхой Мартани, это гӀазкхичеран название ю уьш, хьалха Мартан аьлла деза. Вай нохчийн цӀераш яха еза, массо юьртахь а доцу метте переделкина. И лелаш ду вай, надо настоящие имена называть. ТӀех шарахь цкъа вагӀар, иштта вагӀар тхуна иза, я особист вац иза, цхьа ши, цхьа гӀуллакх хӀоттаделча иштта. Лейтенант бен ван а вацара хьуна, и мел верг тхан полковник, ну, комбат, ша верг дац, цунна смирно латтара, кхин накъостий дац. И цхьа вид а яра цуьнан цхьа омерзительный вара иза. Ну, как ФСБ санна ма вуй, в части, как ФСБ дерг докладывать деш, дерг деш, палки гешек, и ма вуй. И делаш открывать деш, и там, массо хӀуманна тӀехь, массо меттехь, и легаш чу кхийсан, на него работать деш хиларх догӀу. И салтеш юкъернаш, даже среди офицеров ему стучать деш беш бара. Лейтенант, старший лейтенант, капитан, в крайнем случае, ну, редко там, в больших частях, там, полках, там, ну, майор, полковник, особист. Шен штат подчинённых луш ма ю, там, у него там полку дала, у него там в каждом батальоне там, получается, свои работники сидят там. Как в армии, особисто это, как правило, да, ну, как ФСБшник шам бохуш. И хьан веана сразу дац, нохчий бара дӀахӀиттош. Дац, чу дигаш да, то сразу цхьацца вигаш дац. Цо и къамелаш деш, хӀара дуй, важа дуй, и хӀу дуй, цӀахь беш, кхин беш. Дика цо ца Сдалека подход хуьлура церан, сдалека подход, хьан цӀернаш, ери, важи, там, узнавать деш, хьан уже дело деша-дешан, дело хьан деша-дешан, хьан веана ма вуй, цунна прекрасно знает. Дай-наной дуй, хьан там, кхидерг там, я язин ма дуй, там, еша, можешь запросить, ему пришлют там. И шен ха хууш, ещё начинает тебе там на жалость там давить, там, или чё-то хӀунда дац, хьан раз цара вопрос задавать деш, проброс еш, я там, хӀун болба, вулури, я, вулуриш. Тхо эцу метте цхьа Ӏудал хӀума дина тхо, эцу волчу цхьа нохчичо. Цхьа палбина. Вот ящик патронов, цинк яц, ши цинк ю, ящик патронов лачкъийна, и ши охране вахана шен ац. Шишнаш дӀа а хӀиттеш, уьш расстреливать деш хиларх, ну, шеца дӀабахана, и дӀабигнаш бац, кто в охране там есть, разводящий волуш, шайна чу патронаш цаьрга чу дохкича, я в ствол цӀеру цӀий яллалц, и дӀа шишнаша деш, да пег пен бон ваьллери сан. Склад яц цу чохь, цхьа йоккха склад яра цу чохь. Цу чӀогӀа тӀаккха гучудевллера патронаш, гучудевлча хенахь, акхар ван а ваьхна, массанна тхуна раздать дина, и сан патронаш дац пачкаш. Еза хӀума бохуш. ТӀаккха раздать дича цхьаьна хӀора ма дуй, там кто-то всё равно мотт хӀора ма бу. Шаьш мотт йоьхнера. Шаьш цуьнца хилла волу цхьа накъост мотт йоьхнера. Ша цу юкъахь участвовать дина, ю мотт бахийтинера. Ну, короче говоря, массо дӀатекхо долийна тхо. Цуьнан боху тоже хьан тӀе баьхкина патрон шу дуй, ду боху, дац мо боху, да уже мотт хьуна беллачу. Миша, ду чамдан чохь ду боху. Пачка ша ма еллара, хьан ястаза йолуш, Ӏуьллуш ма ю, чуйилан. Иштта, я цунна юха потом начали тягать. ДӀатекхо долийнера цига. ТӀаккха ас думаю, делла хӀинца цу хенаш тухур ма ю, украли целый ящик патронов. Так, и, считай, там полцинка раздали, получается. Хьуна деза, хьуна деза бохуш. Так, полтора цинка расстрелять на патронаш. Тут я там выявилось, что там ещё какие-то ракетницы они там своровали, там ещё чего-то. Там сам ребячество, часть, там, короче говоря, тут и худые идут, там, думаю, один раз, да, думаю. А как он эти патронаш делли гуац. Кеш къоман вализ. Я говорю, хьажал, ахуал дези, говорю. Иштта, да, вукхаьрга хьакхайкхина, аса язъян деш ма дуй уже, да, хууш ду, да опросить дина, язйина, дӀаязйина, да, цуьнца. Дуьйцу шайна, язъян шайна, иштта, шо вай пачхьалкх защищать вуьгу аьлла, арми дӀавигнера, хьавеана кхузахь цхьа патрон ца кхоссийтина, цӀа дигнера, цу кхоккха патрон кхоссийтина, хьадалийнера на стрельбище. Я говорю, что цхьа хӀума подготовка еш яц, цхьа хӀума вот еш бац, цхьа меш дац, хӀума аьлла дац, и яздан деза аьлла. Со чӀогӀа вай до пачхьалкх защищать Ӏамбе ам вара со, кхузахь хӀума деш дац яра. Цундела хӀунда эцнера и патронаш, хьан эцна дара и до? Ӏама топ, кхосса автомат, кхосса Ӏама хьаэцна дара аьлла дац. И массаьрга иштта язъяйтинера. Объяснительнаш яц, хоьттуш ву. Дело раскрытие, ваьлла уже чу духкур ду бохуш ма ду тхо. Ну, короче, деша, деша, ну, вукхара командование читает и объяснительнаш яц, цигахь язйина, церан промах ю-кх, кхоккха патрон бен кхоссийтина бац, Ӏамеш хӀума дац, оцу метте бери больше, кидай дальше бен хӀума лелош дац. Тхо чӀогӀа защитникаш хила де гӀерташ дара пачхьалкхана аьлла дац, Ӏама гӀерташ дара тхо аьлла язйина. ТӀаккха хӀокхеран промах ма ю иза. Суде раз аьлла, хӀокхарна язйина ма ду, собар де, аша хӀунда ца кхоссина кхоккха патрон бен, аша Ӏама хӀунда ца бо аьлла. Нах кхуза метта яздинарг доьшуш ду, тӀаккха чу бохка йиш ма яц, тхо Ӏама гӀерташ дара аьлча. Мы проявили инициативу, получается, хӀокхара хӀума деш дац, тхо топ кхосса Ӏама гӀерташ дара аьлла. Яздина ма ду цигахь. Иштта, короче говоря, тут особист дӀакхайкхина, хьайн папка хьайн лаахь, хьайн луучу, куда докладывал, ничего не важно, без соли свою папку съедай аьлла дац. ДӀаяккхийтар цунна дело дац. Цул тӀаьхьа кхин хӀума ца дуьйцура цо. Соьца связываться ца дора цо. Короче, тхо диканаш хуьлуш дӀадирзар кхин гӀуллакх дац. Заграница хилла хьалли, Лёха? Да, машалла. Не, ца хилла сан, заграница ца хилла сан. Не, нет, заграница хилла ма ца хилла сан. Цу хенахь Германия заграница яц, Польша заграница яц. Заграница это была капиталистические страны, цига ца кхечира со. Обычно заграница больше, а? Вот так. Не, не, во всех частях, бон, особисты есть во всех частях. Там выделяться деш, кхин тӀе йогӀун ма бац, ты, наверное, просто не видел, не знал. Если вот довольно крупная часть, там обязательно особый отдел белого бонзига. Заграница, точно, в полке. Особист, короче, водитель уж. Капитан, майор звание, вот. Заграница. Да, да, да. Не, во всех и в таких частях МОН особый отдел работает. Это как контрразведка санна дац. Во всех частях МОН, не только за границей. Не только салчан тӀехь. Аша за офицерами следить еш бохуш. Ну, в основном за офицерами. Не, салчан тӀехь бохуш. Салчан тӀехь бохуш, за офицерами следить еш бохуш. Особое дело, это как контрразведка, и он. Допрос чу переводчик веза, он ца веза, вац, веза ша, короче. Вала вогӀу. Цхьа особист, цхьа хьан дерг лелош, цхьа гӀалгӀай ву ша, короче, хьавала вогӀу. Динар, спасибо, хьан. И сул вевзаш вара как раз. Вот цхьа патарм байна аьлла, я помню, вот тхо жолчахь. Караулный цхьа патарм байна, короче, Алла, Алла, Алла. Ну, дан баттахь, короче, дийца дийца. Хала дӀадигира вукху, короче, не помню, муха дӀадигира. Дикка лазар. Берсер сада. Даван мерсман цхьа волча. Вечер, 11 часов уже. Ас пурба дели. Иштта ала ма деза, деза. Деза. Вау, маршалла. Деза, деза. Маршалла ду, Басаги. Аса даделлон, пурба даделлон, аса даделлон, пурба, ну, берсерс, по-моему, уже дӀавижина моьтту уже. И волча цхьайца даьлла уже. Да. А, да, бехк дац, кадр худина сразу. Да, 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 это вечер, 11 часов там у него. Лоьхаг хьайна тӀера сахь даккха пурба белина. СагӀа даккха. Уй, там сагӀа доккхуш вара со, так, а дац. И царна тӀаьрмигаш чу а дохуш. Далло даккха дезаш ма дара, хьо деш леш ву хӀинца бен доккхуш. ХӀинца хьуна тӀера доккхуш ву со, пурба делина хьан тӀера сагӀа даккха. Во, ладелла, суна тӀера хӀунда доккхуш, кхин карийра вон сан тӀера дала деза цигахь. Поищи. Сайн тӀера дага ладелла хьуна. Сахьт мо я? А просто хӀаъ аьлча мегаш дац хьуна цигахь, дели аьлла дезаш ду хьуна. Ва суна тӀера дала ца веш ма боху вега. Хьайн тӀера дала вац. Карийра ду хьуна цига, вон цхьа дукха боху хьуна, за кого можно давать, нужно давать. Мархий сахь ду ахь хӀинца дӀадала зелош дерг? Ду, ду, мархий баттахь луш дерг ду. Просрочил он, ца боху, просрочил дина кхо сахь уже давно дӀаделла. Хьай чуьрчарна бац, цаьрга кхетта ма вой хьо там. Сахь луш шайна, хьай чуьрчаьрга дац. Ара а ваьлла, хьуна тӀера лой ас, по улице бала деш ма вац хьо. Сахь луш шайна, хьай чуьра дац. Дети, внуки, за него ты, за них ты можешь там. Просто хаа деза иза. Да, деза, ну, Маршалла, да. Маршалла, да. Маршалла. Да, дика хуьлда. Хьамда дика масера хел. Хьамда дийциг дани гӀалгӀашна дан. Цхьа керта хӀумаш дий вайн? А, керта хӀума дац. Да, да, уж думал, хьалцан. ЧӀогӀа хазахета. Дика да, дика да, дика да. Руслан вий и Наьсархо, Руслан? А, вот он зашёл. Муха ю цуьнан могушалла? Руслан, маша вогӀу. Ца хезна цунна Руслан. Могушалла муха ю те цуьнан? На процедурах ру. С утра музыка тешан вари. А, чу ел? С утра заходил он. Вайнех эшарш. Ностальжи, думаю, ностальжи. У кого-то, наверное, бохуш шайна со. ЙогӀу шу долча, ва визин Дела ма чӀогӀа йогӀу йо кхуза. Это прям невыносимо. Очень жарко, прямо дышать нечем даже. Градусов 38, да? 38 официально, сон цецерят все 45 хилча. ЧӀогӀа йогӀу ю. Официально в тени, под навесом 38 показывает. Буьйсанна даже кӀеззиг мукъане мох халахьара аьлла, курш хьад. Ой, де ца хаьа суна, хӀаран доккха хӀума ду. Гипертоники и инфекционные отделения прям забиты вот этими отравлениями всякими, повышением давления, чӀогӀа хала ду нахана и жарала. Цундела. Я стараюсь не выходить под кондиционером. Лёха, ты переносишь кондиционер. У меня три кондиционера в доме, я принципиально их не включаю. Потому что очень плохие последствия после этого кондиционера. А у меня же ещё это горло, вот сразу прям из досу. Вот. И, ну, у меня так летом бывает холодный дом, а зимой тёплый. Я так рассчитывала, что сегодня, ну, в смысле, в этом году тоже будет так же. Или я воспринимаю по-другому, или погода на самом деле другая. Ну, вот, дискомфорт. Кондиционераш лаьтташ дукха хан ю? Давно стоят кондиционеры? Всё равно. Их каждый год надо специалист, хьавалавина, промывать надо их. Чтоб промыли они кондиционер. Я цаича там бывают такие, заводятся грибки, грибки эти. И потом они отрицательно влияют. И радиатор, я чё. Специалист валишь, надо промывать их весной. Да, лет. Луьйхург, со шича ву и кондиционер, хоть теш лелеш, он уже давным-давно. Первым долгом весной я его каждый год привожу. Ши специальный раствор цани. Я это дело под контролем держу. Изначально уьш цӀена хилча, ну, цӀена йоцуш-м хир яцара уьш. Всё равно на меня он плохо действует, на меня. А иштта хьаша да виъча, когда уединяются, естественно, там, неӀ дӀа олийти ас, шен латти ол, я же не буду из-за своей, от того, что мне плохо, людям-то должно быть как-то комфортно. ЦӀена йо дера, иза-м цӀена дора ас, ас аьлча. Как расположен кондиционер, не надо, чтоб он дул напрямую на тебя дул. И опасно, ну, вредно, и надо, чтоб он как-то продувать дешен. Ну, так ставить надо, чтобы он напрямую не дул ни в каком месте. Многое ещё зависит от того, как поставят кондиционер, в каком направлении. Вайна худу, дӀахӀоттийча даьлла ма дуй, они не учитывают уклон, градус, в каком ракурсе, как поставить. И массо и нюанс учитывать еш ма ю. А в больнице, в кабинет зайдёшь, там кабинет, например, 3 на 2, да, вот кабинет. И она весь день напротив этого кондиционера прямо. Ой, мегар ма дац шу, иццал чӀогӀа, иццал жима йолу кабинет. Да ещё на такую мощность ставят. ХӀан-хӀа, тхуна цхьа а хӀума хир дац, всё нормально. Ой, де хир ду суна, ам со йолчу ам яц. Кондиционер. Вот. Тогда надо А дочка, знаешь, что сделала, Лёха? Они как-то Ореховую настойку пропить, и будет нормально, не будет действовать он так вредно так. Ну так, воздействовать не будет. Ца хезна, да. Мо йо, Горянка, шу долча мишта вухар яц, вай цӀа ма чӀогӀа йогӀу тахана, я? Ничего, да, бухасам рум, да, ишам до кхуза, дача помидорш хьалйохкуш, и цец, да, да. ТӀом латтош ю. Яц тхо долчу догӀнаш ду. На Дерибасовской, если хорошая погода, то у нас дожди бохуш. И цхьа догӀу гӀаж дехьа на мою малую родину, давай шуруй аьлла. Цхьа коптер поднять, серебряный порошок яц. В небе распространить ещё надо, вордук из. Там ж бу кхинза порошок рассыпать, а, да, нам не облачко. Не, не. Уже научили же это делать долго. Там, ну, не очень полезно это дело. Ну, должны быть хоть какие-то облака, на небе ни одного облака нет. А облака шо, киги доршан, я помню, мы бегали там, играли, тикуси, дода, хан махильня, и ашкори дода этла бош. Бегали там, конфеты собирали там. И додош могу, нам обычно или в тот день, или на следующий день додорк. Юрт хьалаванча лела дора вай, уьш дац аьлча там бегал я там тоже так. Участвовал в этих делах. Но цхьа хӀума я заметил, цу дийнахь, когда вот эти пробежались, и гуладой там, и цхьа зелёный буц яра цига хьайоккхуш. Хьокхамаш санна цхьа хӀума йолуш, юкъа йолуш дац, её там костёр латийра, цу тӀе кхуссура, и обязательно или к вечеру дождь выпадал, или на следующий день. Машину мыть не пробовал, Гром? Попробуй, обычно помогает. Оцу мойкера. Чё, чё? Боят. ХӀун бара, Бергфрау? Машину мыть. Машину обычно, когда мужчину, ну, хьалхадаркас. Машину помоют, либо йитта-йитта, ну, хӀумаш хьалтес. Тоже. Вот как закон подлости. ХӀуьттарен санна боху, да? Сейчас уже сушилки там, стиралки, сушилки. ДӀадаьлла уже. Со дац, со машен юха воьду аьлча, цо хьан Дела ма гӀолахь, со тхан хӀума шуна йитта. Хьалха тхо долчохь машен муха юьллура хаьий хьуна, Бергфрау? Хи чу йоккхий, хи доккхуза охьадогӀуш, горная речка, оцу чу йоккхий, цу чухула дӀасахьоьхкуш, тӀе хиш детташ иштта юьллура машен. Я тоже эти времена помню. Мы с отцом так ездили машину мыть. В итоге машина чистая, а мы с папой грязные. Так, Зорг веана шуна. Цо цхьа тема подбросить йийр шуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Давай, давай без прелюдий. Ӏийса кху чохь вац, без прелюдий начинай уже тут. Ӏийса ламанан марзо чохь ву, он на два фронта отрабатывает, Гелендваген. Зорг, марша вогӀийла. Тахана хьайн шича вара хьуна выступать деш? Вара, вара, с утра пришёл тут. Мозги парил. Ӏийса? Не, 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 шича вац. Я гергара ву боху. Ну, шорт буса, бусул вежарий. Голос хьайнаг санниг вац. Сонда приписать ник хаьа суна, аш мила вуьйцу, я не помню его ник. Кхийти со. А ник менять вара цо, там, ас на задание вайтан вара иза, я его послал. А, понял, понял. Практиканта это, натаскиваю. Ну, пока не превзошёл он учителя, слабак пока ещё. Нет, там движение яьккхинера цо, там чу веанча движение яьккхинера цо куда-то. Чё? Хорошо учится он, нормально. Не, не, всё равно лоьхург. Зорг санна проброс ца хаьа цу де. Ну, кху сдалека иштта чу кхуску, а тот напрямую хьаюьртехь чу тула, и потом начинается движение. Дуьххьара Зорг чу ваьллачу хенахь, хӀун яра цу хенахь ник? Град вара, мила вара? Град вара, юха массара дера, юха. А, Град. Первый хьо чу ваьллачу хенахь Град вара. Когда на тебя все набросились, я сразу понял, свой чувак, нормальная тема, да. Гром, хьол цхьа гергара нахана юкъахь, у тебя вот есть, наверное, у всех, мне кажется, есть такие родственники, ты их как бы не любишь особо, у вас нет каких-то точек соприкосновения, но из-за того, что вы там в детстве там через что-то многое там вместе прошли, цхьа хан яьккхина, и ты как бы не можешь себя с гергара даха, и иштта кху чу оле, нагахь оьгӀаз вот, ара оле, а потом не захожу, не хожу, а потом всё равно я захожу сюда. Единомышленникаш дукха боцу дела. Бехк бац вай нахана, гинчул дукха цхьанний туьха ма диъна вай. Туькан чохь прилавок тӀехь туьха ца хуьлу духкуш. И нахана гинчул дукха вай цхьанна диъна ма дай кху чохь. ХӀун ю иза? ХӀинца почти ша болу гергара нах мел вообще далуш дац. Ӏарбаша цхьаъ аьллера бохуш, цара цхьаъ динера бохуш. Да, ва, Дала сар аьлли, Дала важ аьлли, хӀара куьг иштта дерзича суннат дуй, компьютер хьалатош, вот, собар делаш, цхьа леш воккха. Леш вуй, эзи важи бохуш, дог эцо гӀертар суна. ТӀаккха и сказкаш ца хьехош, цхьа хӀума кино йийца йиш яц, музыка йийца йиш яц, Нохчийчохь байам болу нах бийца йиш яц, цхьа хӀума хьахдан йиш яц, кхай арабский сказкаш а цара юкъа ца детташ, уьш хьеха ца деш. ТӀаккха ма-дарра аша буьйцург бидӀа бу аьлла цара дӀааьлча, хьо динан дуьхьал ваьлла, ва, хӀун яхьа динарг, муьн яхьа динарг, жоьжахати чу, вечно в аду, астагфирулла, в обморок начинают падать. Массаьрга дерг ду кхара дуьйцург. Цундела иштта отдушина юар группа, наверное, кхин хӀума а дац, хотя бы цхьа, со и цхьаъ вац иштта ойла йолуш аьлла. Оцунах цхьа мел поддержка хуьлу. Хьуна кхечара хьан дагахь дерг дуьйцуш хезча. Сюда иногда вот эти залетают, бусулба вежарий, йижарий, особенно вот эти молодые, которые помоложе, они думают, у них такое мнение, кху чохь болу нахана дин ца довза, цара ламаз ца дина, цара хадис ца Ӏамийна, цара Къуръан ца дешна, царна тафсир хӀун ю ца хаьа, цара тафсир ца дешна, Къуръан истори а ца йовза, аза а ца хаьа, важа а ца хаьа бохуш, иштта цхьа пещери чохь кхиъна волу саг вац, я цхьа божал чохь кхош кегадеш санна ярташкахь. Хьо цхьа а гина хӀума а доцуш, и кхой, и ши-кхо бежаний бен гина хӀума а доцуш кхиъна болу нах санна, иштта хета царна. ХӀокху чу а болий, они начинают потом цхьа что-то доказывать, говорить, лечить. А я вообще до 32, по-моему, инзаре чӀогӀа позиция отстаивать еш лелла ву со. Но когда до меня стало доходить, что меня все эти годы обманывали, и меня, и мой народ, что не только нас обманывали, и куда цхьа жима кего даьккхича, ас дитар иза, и не жалею, я чувствую себя гораздо свободнее. Просто вот эта отмазка всю жизнь леладина долу хӀума диц ца ло, иштта хала хуьлу иза бохуш. Ну, тоже такое себе оправдание. Ӏовдал ма ю иза. Если ты не можешь дать ответы на обычные вопросы, и ты веришь в чудеса, ну, Ӏовдал ву хьо, значит. А 1500 лет назад язйина йолу цхьа книжка, сан маттахь язйина яц, суна уллехь язйина яц иза даже. Хьуьлда дукъехь язйина ю иза. 15 веков назад. Оцу книжко ма боху, со Ӏа ваха а веза боху соьга. Ма чӀогӀа логично хӀума ду иза. Массарна мегаш дерг хьуна хӀунда ца мега теша? А, массарна мегарг хьуна а магахь. Твоя школа. Бусалба нах ца беза хьуна, Зорг. Бусалба нахана ма ца веза цхьа. Бусалба нахана вовшах ма ца беза. ХӀокхо мерчу пӀелг нийса ца хьовзабой, хӀокхо кӀег иштта ца буьлий, хӀокхо суджуд деш, иза ца эларий, хӀара вен везаш ву, хӀара мушрик ву бохуш, вовшах байа а бойуш, Ӏаш бу бусалба нах. Цхьа нелогично хӀума дац, Гром. Ахьа и хьахдича, хьоьга ву олу, хаьий хьуна, иштта хӀара ара, иштта хила йиш ма яц иза важа аьлча. ХӀан-хӀа, иза бусалба динера дац, чисто исламехь иштта хӀума дан а дац олу. А мичахь ду и чисто ислам, хьагайтийша аьлча, и хӀоранна и чисто ислам шен хуьлу, кхин дукха доккха хӀума. Дукха шииташ шайн цӀеннаг ду, сунниташ шайн цӀеннаг ду. Вовшийн бӀаьргахь бан безаш бац. Да нет, Асан, даже хорошо, конечно. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والصلاة والصلاة оливье, винегрет, цезарь, Ва алейкум. Соленье, кефир, шмачвелан копст, вот, бира, амма баъд. Шун тала? Марша вогӀийла. И салат шу марша вогӀийла. Шу далар хӀунда ца кхоьру? Хьо кхоьрий, валлахӀи, и салат чуьйчу аппетит хьалайоккхуш волу, хьо кхоьрий, валлахӀи. Шу ду доккхуш, хӀокху нах белха болуш лелаш бу. Очень хороший вопрос задал наш брат. Нах тысячами доллараш доьдуш, белха болуш лелаш бу. Шу хӀокху чохь АллахӀах а, пайхамарах приходаш еш, вовшахкхетта Ӏаш. Шу вообще цхьанна хӀуманах кхоьруш дац. وحده والليالي وأصاف من حبه وجود. وقف الطفل والحجارة أكوام. Каждый буьйсанна дӀавуьйшучу хенахь, буьйсанна сахьт 2 даьлча, по-любому со самаволуш ву, делахь, маца а воьллина, марчо юкъа а воьллина, дӀа а хьарчийна, гӀерташ карш чу вуллур ву. Ва баб моя, ва баб моя. Подумай об этом, буьйсанна. Ва баб моя. Ва баб моя. Ламани мар валли тхо. Ва, ва, мама, валли веш ву со. Цхьа жим Хьо по-любому рано или поздно валли веш ву. Хьо марчо Ва баб моя. Ва баб моя. ХӀун шийла каш дац. Шийла каш дац. Марчо юкъа оцу Ӏаьржачу кашан чу. Оцу Ӏаьржачу кашан чу охьадиллар долуш. Паймат, аса, Ӏаьржа цхьа вопрос. ЦӀе ответить ца до оцу вопросан. Цхьанна хӀуманах кхоьруш дац шу нохчий. Шийла каш чу юьллу ца кхоьру. АллахӀа шашлык йийр ю аьлча. Леррина маршалла хуьлда. Вай цхьана хӀуманах кхера ца дела, хьажа, Путинех ца кхоьру шу. Насиловать дичи, пытать дичи, цӀенош насиловать бичи. Суна-м ца, АллахӀа шашлык йийр ю аьлчи, вечно аду кочегар хӀоттина. АллахӀа ша вечно насиловать йийр ю аьлча. Вай цхьана хӀуманах кхера ца деза, шу ма тамашийна, массарна мега, юкъара шуна хӀунда ца мега? Вай массарна мегаш хилча, шуна а магийша? Ма тамашийна ду шу нохчий, да? И цхьа шайн дайшка буьйцу, и жахилш ду, цхьа язычникаш, безбожникаш, многобожникаш, солнцепоклонникаш, хӀунадинаш. И постоянно и цхьа шайн дай бийца лууш ма ду шу. Собар дайша вай, педофил юьйцур ю седьмой векера, хӀинца собар дайша, хӀара йийцитиш вайга. Шу дайшна иштта хуур дацара. Собар де. Вай педофил юьйцуш, дӀаӀайтиш вай, дӀабахиш, и цхьа къонахий, и шайн цхьа кодекс ярий. Ерунда это всё. О, кховсий, жар хилла шу, законный чувак. Пример для подражания. 109-я глава, продажа рабов, аьлла, хьадис ду. Сахих Муслим, Бухари сборник чу. 2229. ХӀокхеран юкъахь хилла оьздангал. Яхь, цай просто майра къамел хьажийша цара деш долу. Продажа рабов и цунна аша внимание обращать ма елаш иштта. Шу дайша ца леладарх мегаш хилла шуна, АллахӀа маш. Дайшна ца хиъна, АллахӀа да ца магада, цунда муртадаш, мушрикаш. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен Аллах, однажды сидел и сказал: Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. До 4-й сура, 24-й аят. Цуьнан царна тӀе эшкал бохурш буьйцуш. Как ты считаешь, Аллах пайхамаре, можно ли извергать детей в лоно? А? ХӀун дан деза оха, Аллах пайхамаре? Хаза буьйса чӀогӀа веана ма хилла, и чӀогӀа хеташ. АллахӀа бахтан бушнаш уггар лучший дуьнен тӀехь хилла. Посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, если станете делать этого. Ибо поистине всякая душа, которой суждено, появится непременно». Аллах способен на всякую вещь и на всякую хренотень, аьлла пайхамара. Ва хӀорш бийцитиш вайга, цхьа къонахий, Цхьа нохчийн цхьа кодекси, цхьа гӀиллакхаши ца дуьйцича. Вай хӀокхахь хаза законно педофил ю, иштта долу берца уьш, нехан зударий насиловать беш лелла, маньяк, насильник, убийца, вообще, цхьа миччанхьа хьала а ваьккхина ийца йиш йолуш. Деца, ненаца охьахиъна, чай молча хӀара йийцитийша вайга? Лулахошка, уьш кӀетахь, гӀант хьадуьйлуш вай педофил йийци цхьа жима. ХӀокхо Ӏайшатана хӀун дина хаьий шуна, хӀун дина? Шен накъост вац Абубакар Сида. Цунна чохь первый брачный от никахит майна хой бу. Иштта хьадийш вича вай. Полностью бун чу довлитийша вай, хӀума дац цунна. Вай шайн дӀабохуьйтийша вай, вари дай жоьжахати уьш, Аллахо вечный ад бохуьйтуш бу уьш, вайга юха а баккхий бац. Аллахо шен дешнаш юха ца оьцу, балабол ма яц. Вай я Ӏарбой бордель чу гӀур ду. Голубой дом Аллаха садаӀа гӀур ду вай чагӀарш болчу, жерой болчу.